Father, सर्गीच्या बापा from this morning, ह्या सकाळी तावन you have been telling us, talking to us about relationship. तरी एका वेळार तूं आमकां संबंदा विशयान एकवटा विशयान उलयलय. And it is relationship, हे कित्याक हो संबंद आसल्या वरवीं that fellowship तो सांगातपण आसल्या वरवीं that helps us to know you and not know you about you. तुज्या तुका तुज्या विशयांत न्ही तुकाच जाणा जावंक आमकां कोमक जालें. Thank you, Father, अर्गां बापा as you teach us this truth, हे सत आमकां शिकयल्या पासत our lives are going to be changed आमचे जिवीत बदलतलें and transformed. आनी बदलावान येतलें. And in the midst of the storm, हे वादळा मध्ये we will not be shaken up आमी वादळ येताना हालचे ना because it is that relationship, कित्याक तो संबंद आसल्या वरवीं knowing your character, तुजो स्वभाव जाणा जाल्ल्या वरवीं knowing your nature, तुजे नर्ते स्वभाव जाणा जाल्ल्या वरवीं helps us to withstand आमकां कुमो करतले त्या वादळ रावंक घट every रावंक pressure of life. तरी एक दबाव ओतडा वेळार. We thank you ह्या पासून अर्गां दिता हांव for making this preaching and teaching हे शिकोवण हरी एक प्रसंग करचे very, very easy to understand. सुलाबेन आमकां समजोवंक कुमो करचे We पासत. ask you this हे आमी मागता हांव in Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Amen. Amen. Just write down what we learned in the morning session आमी and कित- then we'll go ahead. कितें आमी सकाळी शिकल्या ते आमी बरया आनी म्हाका मागीर मुखार या. Christianity is not, just write down, please. देखून बरया क्रिश्चन is Christianity is not merely Okay, we'll start again. Okay. You can stop the streaming, Baba. We'll start again. Okay, bye. Let them work. We will talk. Praise God. Praise God. So the stream is going on, or is it? No, no. Let it go down. Let him do his work. We'll continue. Praise God. Praise God. In a life, आमच्या जिवितांत there are different situations going on. जायते डिफरंट विविध सिट्युएशन परिस्थिती असतात. In the morning, we learned that Jesus is the true vine कित्याक सकाळी आमी शिकले जेजू जावन आसा खरी दाखवाल and his father is the gardener. कित्याक बाप जावन आसा तोटामाली. The gardener wants to have relationship with the vine कित्याक बापाक जाय त्या दाखवाली सांगाता असो संबंध एकवट and he loves the branches and therefore he wants relationship with the branch as well. तर त्या आमचो कित्याक तो फांट्याचो मोग केल्ल्या वरवीं ताका फांट्या सांगाता ताका संबंध जाय अशें येता. The father is glorified when the branch begins to bear his fruit. कित्याक बापा केदळा महिमा जाता म्हळ्यार केदळा फांटे ते फळां दिता तेन्ना. And remember, the branch is not the one who produces the fruit, but only bears the fruit. कित्याक म्हळ्यार फांट्याक फळां उत्पाद करूंक जायना खाली फळां ते दाखयता मात्र. So it is only when the branch is connected to the vine, the sap or the life or the very, very power of Jesus or God the Father flows into the branch and produces the fruit of his nature. कित्याक दाखवली सांगता फांटो एक जावन आसल्यार मात्र ताचे जावन ताका रोस या कितें सत्व जावन वळटा त्याच रितीन आमी बापा जेजूच्या उतरां ते एकवट आसल्यार ताच्या मुखांत आमच्या जिवितांत ते रोस आमच्या जिवितांत वळोन येता. Before we took a break, we learned that whenever something negative happens to us, that is unjust. केदळा आमी शिकल्या विरामाच्या पयलीं आमच्या जिवितांत अन्याय जाता आमी कितेंच चूक करिनातल्या वेळार. Yes, when we have done something wrong, when we have made a mistake and we are punished for it, solve people's problems all the time. हर एका वेळार हर एका लोकांचे समस्ये ताणें परिहार केले. But his own person, who was a good friend, Judas, betrayed him. तसोच तो सांगाती जुदासान ताका विक्रीत केल्लो. Peter denied him. पेद्रोन ताका नेगार नेगारले. The people who were following him rejected him. कोण ताचे फाटलावदार असले ताका ताका रिजेक्शन The reject केले. Pharisees and the authorities who loved God accused him falsely and crucified him on the cross. फरिजेव आणि देवाचो लोक लोकांनी जेजूचेर बदलाम गेलो आणि ताका कुर्सा कुर्साचे फर्मान दिले आणि कुर्सायले. Now, with all these things happening to him, he should have been sad and bitter. हे संगती जाताना ताणें बेजारायन आनी कंतिनासाचे आसले. But you don't find Jesus doing that. पूण आमकां पळोवंक मेळटा जेजू त्या परी करिना. In fact, when you read the Bible says when Jesus was crucified, he accepted the cross with joy. कित्याक ताच्या बदलाक पवित्र पुस्तक सांगता ताणें कुरीस भोव आनंदान घेतलो म्हणटा. Why should a person be joyful when somebody is going to torture him to death? कित्याक मनीस ताचे विरोध अपमान या विरोध करतना कित्याक तो आनंद भरीत आसता? How can a person be joyful when he's going to be stripped naked in front of everybody? कशें सादी आसा सगळ्या मुखार विणगे करून त्या कुर्सार उमकाळटाना? How can a person be joyful when he's crucified and put to death like a criminal? एक क्रिमिनल बरी एक व्यक्तीक ते कुर्सार किळावन मारतना कशें ताणें त्या वेळार आनंदान रावंक साध्य? Jesus is teaching us कित्याक जेजू आमकां शिकयता that every situation that you go through, तरी एक आमच्या जिवितांत येवचे परिस्थिती, before the story comes to an end, केदळा ती परिस्थिती मुग्धांच्या आदी we come to understand the story in the middle of the story and we come with a wrong conclusion. कित्याक आमी त्या मदगात आयल्या उपरांत आमी आमकां सारकें कळीत नासल्या वरवीं आमचे निमाणे एंडींग की सूख जावन आसता. Let's take an example. आमी एक उदाहरण घेवया. Jesus' death on the cross. जेजूचे कुरी जेजू कुसार मेलो. On that Friday when he was crucified on the day on the cross, the disciples who were with him for 3.5 years, they also thought the story has come to an end. जेजूक कुसार मारतना ताचे सांगता साडे तीन वाजले असले शिसी चिंतले अरी एक मुग्ध जाले म्हूण. Because they could see with their eyes. कित्याक तांच्या दोळ्यांनी तांणी पळयलें. Our biggest problem is that we see things with our eyes and we come to a conclusion based on what we see and feel. कितें व्हडले समस्या कितें म्हळ्यार आमच्या दोळ्याक कितें अशें दिसता ताचे वयर आमी निर्णय घेता आनी ताचे वयर आमी निर्धार घेता. But the real future is not on things seen, the real future is on things that are not seen, which are declared in the Bible. When you follow those principles, only then you find the story did not end on Good Friday. The story began on Good Friday with a different direction, that he rose from the dead on Easter Sunday. खरें सत म्हळ्यार आमी दोळ्याक दिसता ते पातयेवचे न्ही, ताच्या बदलाक देवाच्या उतरान कितें दोळ्याक दिसना ते पातयेवचे जावन आसा. निमाणे सोरी म्हळ्यार निमाणे शुक्रारा मुग्धना ताच्या बदलाक ते जावन आराम जावन आसा ते जावन आसा खरी सत. On Good Friday, he died. त्या निमाणे शुक्रारा तो मेलो. But if you understand the cross of Kono- Jesus, जर तर आमी त्या कुर्सा विशयान जेजू विशयान समजत हांव, on Good Friday, you and I also died to our old nature that came from Adam's disobedience. हांव आनी तूंय आमच्या जिवितांत आदाव आदावन आयल्या त्या वादल्या सैमांत आमी त्या निमाण्या शुक्रार दिसा आमी मेल्या. And that is why Jesus embraced the cross with joy. त्या देखून तो कुरीस ताणें आनंदान स्विकार केलो. There are so many mothers who are here. हांगा जायती आवयो आसात. When she is pregnant, केन्ना ती गर्भेस जाता, the conception takes place. केदळा ती गर्भ समजता, She's very joyful तेदळा ती बारी आनंदान आसता that she's going to get a baby. कित्याक तिका भुरगें जाता म्हणल्या आशेन. Then comes the real journey. तेळा खरें पयण आराम जाता. As days gone by, दीस वेतात, weeks turns into months. आत्मे हप्ते वचून महिने महिने सरतात. She faces hardships. तिच्या जिवितान कठीणाची परिस्थिती येता. She cannot eat anything. She starts vomiting. कितें केल्यार ओंकार येता. She gets giddiness. तिका गिडिनेस जाता तकली. She is not comfortable. The pregnancy causes so much of uncomfort, तरी एक रितीन तिका बरें आसना, अनकम्फर्टेबल आसता तरी एका वेळार. And the pregnancy starts going towards maturity. कित्याक ती प्रेग्नेन्सी मेच्युरिटीच्या अंताक पावता. Then comes the labor pain. ताच्या उपरांत ती धूक येता गर्भ समावच्या आदी. The labor pain is unbearable. Just take the other mic. Just take the other mic. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Ah. Praise God. Now, when you see at the mic, the what happened in the mic, आता तुम्ही पळयलें मायका कितें जालें म्हणून what's the problem with the mic? मायकार समस्या गी See, everything is working under some principles. कित्याक हरी एक काम करता नियमा वयर There are certain principles. This is not a corded mic. There's no cord. It works on frequency. कित्याक एका वायर ना कॉर्ड ना हे वर्क जाता फ्रिक्वेन्सी वयर We are talking from here. आमी हांगा जावन उलयता. The receiver is there. Receive करचे रिसिवर थंय आसा. We cannot see with our eyes, आमच्या दोळ्यांनी दिसना. But the frequency is the same. पूण फ्रिक्वेन्सी एकच लेखान आसा. And that's why it goes from here. त्या देवन हांगा जावन येता. It goes on the top, ते वयर येता. Goes and gets amplified. ते एम्प्लिफायर येता. Then it comes through these wires. आणि त्या वायरांनी येता. It goes into that speaker आणि त्या स्पिकरांनी येता. And you can hear it. त्या देखून तुम्ही ऐकतात. These are certain principles. ही जावन आसा ताची थोडी तत्वां या नियम. When they all work according to the order, केदळा ते सारक्या रितीन काम करतात, the voice is amplified. तेदळा मात हो आमचो आवाज एम्प्लिफायड चड आवाज जावन येता. Are you understanding? आता समजता तुमकां? There are principles. त्या देखून थोडी तत्वां या नियम आसात. When the principles don't match, जर तर ती तत्वां नियम एका ताळ पडनात, even though the equipment is very, very expensive, जावंक पुरो ही इक्विपमेंट अधिक मोलादीक वस्तू जावंक पुरो, they won't work ती काम करिनात. Because they work through invisible principles. कित्याक त्या दोळ्याक दिसनातल्या त्या तत्वा वयर काम करतात. Now, coming back to the mother, आता आमी आवय थंय फाटी येवया. She gets labor pain. तिका गुरवारपणाचे दूख येतात ते. And some of the mothers will agree with me, they get it sometimes even for a whole 24 hours. थोडी ह्या, स्त्रियांनी म्हणजे सांगाता सांगला तांका 24 घंटाही तांणी ती दूख सोंसल्या. And the pain is unbearable. ते सोसूंक जायना ते कठीण दूख. At that time, त्या वेळार the mama might be saying, "I did not know it is so unbearable." हांव आवय आवय सांगता हे म्हाका कळीत नासलें इतलें दूख सोसूंक जायना म्हणून. So she might be even making a decision, "I don't want any more children." त्या देखून त्या वेळार ती निर्धार घेता आनी म्हाका भुरगीं नाकाच म्हणून. And the baby is delivered. पूण भुरगें जल्मता. The nurse comes and gives the baby to the mother. Nurse येवन भुरगे आवयच्या हातान दिता. The mother looks at the baby and says, आनी आवय भुरग्याक पळोवन म्हणटा, "Because of you, I suffered for 9 months." And she starts hammering the baby. कित्याक त्या भुरग्याक पळोवन सांगता तुजे वरवीं 9 म्हयने हांवें कस सोंसले त्या देखून ह्या भुरग्याक हॅमरींग मारूंक मारता नो. Does she do that? करता की तशें? She's so much filled with joy to see the new life that has come from her. ती इतले संतोष भरता की ते नवो जीव पळोवंक ती संतोषान आनी आशेन वसता. And after a few months, she forgets and she tells her husband, "I want one more baby." आनी इल्ले दिसांनी तिका कितें विरा दूख तिणें सोंसला विसराता आनी गोवा लागीं सांगता म्हाका आनी एक भुरगें जाय. Did that happen? अशें जालां? Hello, did that? Now look at their face. They are saying as if it did not happen. Didn't you go through labor pain? तुमच्या जिवितांत ते गर्भ सांबाळताना दूख तुम्ही अनुभव केला? So did you stop at labor pain प्रस्तुतपणाचे or sorry. The story continued? Did you stop at labor pain and said, "I don't want the baby"? Or did you continue after Ah. that and got some more babies? हा प्रस्तुतपणाचे दूख आयले म्हणून तो रावयले की ताच्या उपरांत तुम्ही चड भुरग्यांक आशेल्यात जाय म्हणून? Nowadays it is only one baby or two babies. In the olden days, how many? One dozen, one and a half dozen, or half a dozen, or 3, 4 dozen babies I'm talking about. आता आताच्या काळार एक या दोग भुरगीं, पयल्याच्या काळार 12 भुरगीं, 12च्या की चड असतात. Praise God. Praise Now, God. why am I sharing this? कित्याक हांव हें तुमचे लागीं मांडून घेता? That pain that comes, कित्याक ती दूख येता प्रस्तुतपणाची, that pain is saying, तो दूख सांगता, "Mom, mummy, you have been waiting for 9 months तुवें 9 म्हयने राखून रावली for your baby. तुज्या भुरग्या बसत. You could not see the baby." तुवें भुरग्याक पळोवं न्हय. But this pain is saying, पूण दूख म्हणटा, "Your waiting time has come to an end. कित्याक तुजी राखून रावलेली वेळ आता मुग्दोन आयली. The miracle that you are looking for कितें तूं अजाप अद्भुत पळोवंक is रावली very close at hand. तुज्या लागींच आसा, वेगीच आसा. So at this time, be very peaceful. त्या देखून ह्या वेळार तूं शांत आस रावचें गरजेचें. Because if you're stressed, जर तर तूं स्ट्रेस आसताय, the delivery becomes difficult कित्याक प्रस्तुतपण गर्भ समस्ये दीस And मस्त it affects- कठीण जातले and affects the baby. आनी भुरग्याकी समस्या येतले. Sometimes the baby might die because of the stress on the mother. आवयक तितले स्ट्रेस असल्या वरवीं थोड्या फावटी भुरगेय मरण पावता. Is that right? वय गे? Just like before the labor pain, there's a before the delivery of a baby, there's a labor pain. So in our life, there are different labor pain before you see a miracle. कित्याक भुरग्याक जल्म दिवच्या आदी कशें प्रस्तुतपणाची दूख येता, ते आमच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत बरेपण पळोवचे पयले जायती तेली दुखां आमी अनुभव करचे And पडटा. God is the one who's teaching us कित्याक देव आमकां शिकयता to grow in a relationship with Him. कित्याक ताच्या सांगाता ते संबंधान एकवटान आमी वाडोवंक. I'm a businessman. हांव एक बिझनेस करतलो व्यक्ती. I had 7 factories. म्हाका 7 फॅक्टरी आसली. Everything was good. अरी एक बरें आसलें. There's one thing wrong. पूण एक सारकें नासलें. There was no God in my life. म्हज्या जिवितांत देव नाटलो. And therefore, having no God in my life, I was the God. ते देखून म्हज्या जिवितांत देव नाटल्या बरी हांव सुद्दां देव जावन आसलो. I believed if I do hard work in a true work, it will surely bless me. कित्याक हांव चिंतलो खरेपणी कठीण वावर केल्यार म्हाका तांचो बेसांव मेळटा, And आशिर्वाद God जाता did मेळटा. bless me. देवान म्हाका बेसांवांनी भरले. But then, as the money began to come, the vices also began to come. केदाळा म्हज्या जिवितांत पैसे येवंक सुरू जाले, ताच्या सांगाता वायस आवाज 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 नाही रे, voice नाही. Vices, the Vices. Bad habits. संवय, वायट संवय येवंक आरंभ जाल्यो. Hallelujah. Hallelujah. And when the bad habits came, the bad habits showed me how to use the money that God had given me in the wrong way. केदाळा ती वायट संवयो म्हाका आयल्यो, तेदाळा त्या वायट संवयान म्हाका दाखयलें कशें देवान दिल्लो दुडूक वायट संवयाक कशें उपयोग करचो. Crisis after crisis came. समस्या वयर समस्या आयले. I got into depression to solve my problem. म्हजे समस्या परिहार करच्याक हांव डिप्रेशन पावलो. A time came when I had no house to stay, एक वेळ आयलो म्हाका रावंक घर नाटलें. No money to eat food, एक खावंक जेवण घेवंक पयशे नासले, दुडू नाटलो. And I came on the streets. हांव मार्गार येवंक पावलो. I was the last person to come to church. हांव एकलो निमाणो व्यक्ती जावन आसा इगर्जेक वेसो. I would not believe that there is a God हांव सतमानी नातलो देव आसा म्हूण. Because I believed my hard work will get me what I want. कित्याक हांव चिंतालो म्हजे परिश्रमा वरवीं म्हाका कितें जाय हांव करूंक जाता म्हूण. So you came to church on your own. कित्याक तुमी इगर्जेक तुमच्या स्वंत शक्तेन आयल्यात. I did not come on my own. I was brought. Arre, the battery went off, man. Come, come on, move fast. Come, the battery went off. Praise God. Praise God. Again, we learn something else over here. आमी ह्या वेळार आनी सगळें कितें आमी शिकोवन आसा. The battery was charged. कित्याक बॅटरी चार्ज आसा. But I don't know whether it was full charge. म्हाका कळीत ना ते फुल्ल संपूर्ण चार्ज आसा घेवन. Now the mic is good, mic बरें everything आसा is good, but the charge is weak. पूण हरी एक सारकें आसा पूण चार्ज उणें आसा. So did it last for a long time? ताच्या वरी ते अखेर पर्यंत उपयोग करूंक जाता. So what you're doing here now is getting charging from God. कित्याक आतां कितें करना आसा म्हणल्यार तुमी देवा तावन चार्ज करना आसात जावन आसा. Everybody has got a mobile. अरे एका सांगा अरे एकल्याच्या हातार मोबायल आसा. Your mobile can be the most expensive mobile, जावं पुरो तुमचे मोबायल आहा ती मोलादीक मोबायल जावं पुरो, but there is no charger. जर तर चे चार्जर ना, What happens to your mobile? तुमच्या मोबायलाक कितें जाता? So can you use that mobile anymore? तुमकां ते मोबायल परत उपयोग करूंक जाता? The same it is, God is saying, you and your life is like a mobile. ताका देव आतां सांगता कितें म्हणल्यार तूं आनी तुजें जिवीत मोबायला बरी. And what you are hearing, the word of God, is a charger. कितें तुमी देवाचें उतर आयकून आसा तें जावन आसा charger. How much time do you put yourself on a charge? तुमी तुमकां असो कितलो वेळ चार्ज करना आसात? It was the mercy of God that I was working for 33 years without a charger. देवाच्या काकुळटी काकुळटी वरवीं 33 वर्सां हांव चार्जर नासतना हांवें वावर केल्लो. It is only when I began to learn that you need this charging to live a victorious life. म्हाका तेळा कळी जालें हे चार्जींग केल्ले वरी मात आमी जैतवंत जिवीत जिवंक It was साध्य आसा only म्हूण. Then I realized that I need to have a relationship with God. ताच्या उपरांत म्हाका जाणा जालें म्हाका देवा ते संबंद एकवट गरजेचो And म्हणून. at the age of 33, my charging began. ते जाल्यार म्हणजे 33 वर्साच्या प्रायर ते चार्जींग करचें आरंभ When जालें. God started charging me, I did not know my name. Here, I think everybody who's seated here, everybody knows your name. केदळा देवान म्हाका चार्ज करूंक आरंभ केलो तेन्ना म्हाका म्हजें नांव कळीत नासलें पूण हांगा आसलें हरी एकल्याक तुमकां तुमचें नांव कळीत आसा. From the retreat on the fifth day, I remembered my name. कित्या रेतिरीच्या पांचव्या दिसा म्हाका म्हजो नांव उडास आयलें. And my wife brought my children and said, "Who are these?" म्हज्या बायलेन म्हज्या भुरग्यांक हाडून म्हज्या मुखार हाडलें आनी म्हणलें ही कोण जावन आसा विचारलें. I said, "These are our children." हांवें सांगलें ही म्हजी भुरगीं हो. "And what are their names?" तांचें नांव कितें म्हूण विचारलें. Then I remembered their names. म्हाका उडास आयलो तांची नांवां. Then she asked me, "Who are you?" ताच्या उपरांत तिणें म्हाका विचारलें तूं कोण न्हू? I said, "I'm your husband." हांवें सांगलें हांव तुजो घोव. "And what is your name?" तुजें नांव कितें विचारलें. And I told her my name. हांवें नांव तिका सांगलें. Imagine at the age of 33, कल्पन करा त्या 33 वर्साच्या प्रायर I could not take bath with the door closed. बाकील दंपोन म्हाका न्हावंक जायनाटलें. Imagine a man of 33 standing naked in the bathroom with the door wide open. I can't even keep half door closed. कित्याक तुमी ते कल्पन करा 33 वर्सां प्रायर हांव विणगो जावन त्या बागेल बंद करून म्हाका रावंक जायनाटलें त्या So much was the fear of depression. कित्याक भिरांत आनी डिप्रेशन म्हणजे ते आसलें. This word हे उतार changed my life. म्हजें जिवीत बदललें. This word हे उतार began to charge me. म्हाका ते चार्ज करूंक लागले. This word हे उतार began to teach me म्हाका शिकोवंक लागले how I can be free from fear. कशें ह्या भिरांती जावन भायर येवयेत. This word also began to teach me ह्या उतरान म्हाका शिकयलें that my Father in heaven, म्हजो सर्गीचो बाप whom I cannot see, तो म्हाका दोळ्या दिसना, my Jesus, whom I cannot see, म्हजो जेजू म्हाका दिसना, Holy Spirit also I cannot see, पवित्र आत्मय म्हाका दिसना, but He gives me His word, पूण ताणें ताचें उतार म्हाका दिला and His word promises me. आनी ते उतार म्हाका बसयता. And when I began to have relationship with the word, I began a relationship with God. केदळा हांवें उतरां सांगाता म्हजो संबंद आसा तेन्ना देवा सांगाताय म्हाका संबंद आसा. And the more and more I had relationship with God, word, केदळा चड आनी चड त्या उतरां ते संबंद आसा, the word began to give me a power to do what I could not do before. कितें म्हाका ते हो उतार सकत दिता म्हज्या जिवितांत कितें आदी करूंक जायनातलें तें करचें बरी. And that power is called the grace of God. ती कृपा सकत जावन आसा ती जावन आसा कृपा That देवाची. Grace of God qualified me. ताका देवाची कृपा वरवीं हांव मुकल्या अंता पावलो. That grace of God promoted me to the next level. त्या देवाची कृपा असल्या वरवीं हांव मुकल्या अंताक हांव गेलो. That grace of God gave me God's ability to use in my real life. देवाची कृपा असल्या वरवीं देवाची सकत म्हज्या जिवितांत खऱ्यापणी वापरूंक सुरू केले. So let me show you. Go to 2 Peter 1 verse 3. हांव आमी ह्या 1, 1 verse 2. दुसऱ्या 2 Peter दुसरो chapter Pedro 1 verse 2. 1:2, 2 Peter 1:2, दुसरे पेद्रो पहिलो अध्याय दुसरी वळ. 2 Peter देवा. Chapter 1, verse 2. Please, in the whole retreat, please don't forget the scripture या सगळ्या रेतिरींत हे उतार तुम्ही विसरा नाकात. Because this is a key scripture. कित्याक एक मूळ सावी जावन आसा. The Bible says, पवित्र पुस्तक सांगता, grace Kripa and peace. आणि शांती. Grace Kripa and peace. आणि शांती. Grace Kripa and peace आणि शांती be yours. तुमची जाता. Is it KJV? देवाक आणि आमच्या सुम्याक तुम्ही वळखल्या वरवीं अधिक मापान कृपा आणि शांती तुमकां लाभो. Grace and peace be multiplied. Say that, multiplied. Sanga, multiply. Say that again, multiply. Multiplied. Say that again, multiply. Multiplied. Grace and peace gets multiplied in you by the knowledge of God and through Lord Jesus Christ. केदळा कृपा आणि शांती आमच्या जिवितान वाडोवन वाडोवन येता म्हणल्यार आमी सोम्याक आणि त्या न्ही, देवाक आणि आमच्या सोम्याक आमी वळखल्ल्या वरवीं. Now that grace is God's power. कित्याक कृपा जावन आसा देवाची सकत. That grace is God's ability. कित्याक कृपा जावन आसा देवाची सकत. That grace is God's anointing. कित्याक ती कृपा जावन आसा देवाची अभिषेक. So whatever your problem is, कितेंय तुमचे समस्या आसूं पुरो. Listen carefully. दयाकन चीत दिवन आयका. Whatever your problem is, खंयचेय तुमचे समस्या आसूं पुरो, in whichever area of your life it is, खंयच्याय त्या तुमच्या जिवितांत आसूं पुरो, grace Kripa has power to destroy it. कृपेक सकत आसा अरी एक ते नाश करूंक. It can be in your health problem. जावं पुरो तुमची भलायकी. It can be in your finance problem. तुमच्या आर्थिक समस्ये विशयांत. It can be in your marriage problem. तुमच्या खाजगी जिविता विशयांत. It can be in your job problem. तुमच्या कामा विशयांत. It can be in your relationship problem. तुमच्या संबंधा विशयांत. It can be in your children's problem. तुमच्या भुरग्याच्या समस्ये विशयांत. It can be in any problem. Grace is God giving you His ability, His power to use to you even though you don't deserve it. कृपा म्हणल्यार देव आपली सकत पदवी अधिकार आमकां दिता, आमी ना फावो जाल्यार तो आमकां हर एक धर्मात दिता, ती जावन आसा कृपा. And this grace can be multiplied in anybody's life through the knowledge of God. कित्याक ही कृपा आमच्या जिवितान वाडोवन वाडोवन येता, केन्ना येता म्हणल्यार त्या देवाक आमी जाणा जाल्ल्या वरवीं. So if I check, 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 check. So if I want the grace of God, then I got to spend time to get the knowledge of God. जर तर म्हज्या जिवितांत ती देवाची कृपा जाय जाल्यार हांवें देवाच्या देवाक जाणा जावंक हांवें वेळ दिवंक आसा. I did not say knowledge about God, हांव सांगना देवा विशयांत समजूंक, but knowledge of God. देवाची जाणवाय. I must begin to know Him even though I don't see Him. जावं हांव म्हाका कळ जाणा जायचे, हांवें दोळ्याक पळयनासली ताका जाणा जावं. And the more and more I get this knowledge, चड आनी चड म्हाका ही जाणवाय मेळटा समजूनी, grace begins to multiply, ते जाल्यार कृपा वाडोवन वाडोवन येता. Peace begins to multiply. समाधान या शांती वाडोवन वाडोवन येता. Now, grace, आता कृपा, wherever it is, खंय आसल्यार, is given to you by God. खंय आसल्यार तुमकां ते देवा तावन येवचें जावन आसा. And when you get this grace केदळा ही तुमी कृपा स्विकार करीचे तर, and you respond to this grace with your believing, केदळा त्या कृपेक तुमी सत मानतात, then उपरांत when these two go together, तेदळा दोन सांगाता वेतात, the manifestation is supernatural glory. त्याला तुमकां पळोवंक म्हणजे ते अलौकीक देवाची महिमा जावन आसा. Let's take an example. एक उदाहरण आमी घेवया. Everybody sitting here आमी हरी एकले हांगा बसून आसा have made mistakes in our life, आमच्या जिवितांत आमी चूक केल्या. Right? वय गे? Now, when I was put in the prison, they said, "You'll get 20 years of imprisonment." म्हाका ते बंदेन घालतना म्हाका तांणी सांगलें, तुका 20 वर्साची सजा आसा म्हूण. My lawyer also said, "They will give you minimum of 2 years, and I will try to get you to 2 years, but they will surely give you at least 5 years." हांव म्हणजे प्रयत्न करता म्हणजे जाल्यार म्हणल्यार मिनिमम तुका 2 वर्सां जाल्यार ते 5 वर्सां म्हणसर दवरतले. Correct? Now I want to tell you the आता- day I was released, हांव एक my विशय- lawyer said, this has never happened in Switzerland. What has happened is I have not changed the situation. Your God, whom you serve, is the one who has changed the situation for you. म्हाका केदाळा थंय जावन सुटका मेळ्ळी तेन्ना म्हज्या लॉयरान सांगले असले विशय स्वित्झर्लंड जावंक ना हे म्हजे वरवीं न्हय जाल्लें न्हय तूं सेवा करतल्या त्या देवा वरवीं जालें म्हण ती म्हणाली. I was innocent. हांव हांव हांवें कांय अपराध करूंक नासलो. But when I was accused, I have to prove that I'm innocent. म्हाका म्हजे वयर अपराध गेल्ल्या वरवीं हांवें ते निरुपण करूंक जाय आसलें हांव हें अन्याय करूं ना म्हणून. And God moved on my behalf. त्या देखून देव म्हजे तर्फेन वावर केलो. So when I got this release, it came in the newspaper for the next 5 days. केदाळा म्हाका सुटका मेळ्ळी ताच्या उपरांत तांच्या ते पांच दीस म्हणसर त्या पेपरांनी आयले विशय. It came also in the local TV news that I was unjustly kept in the prison for 14 months. ते येयले तांच्या थोड्या टीव्ही माध्यमा माध्यमांनी म्हाका 14 म्हयने कितेंच अपराध करूं ना जाल्यार म्हाका तांणी भितर दवरला म्हणल्या विशय फैसल जालो. So I'll tell you Wait. How this happens. Can Oh. I tell you? हांव हें कशें जालें म्हूण हांव हें तुमकां सांगिचें की. I told you grace comes from the grace comes from कृपा खंय जावन येता? Knowledge of God. देवाची Now, समजल्या वरवीं. now, आतां we are taking one scripture and explaining to you more and more and more. आतां आमी एक उतार काडया आनी ताच्या विशयान चड चड हांव तुका विवरण दिता. So when you get this knowledge more and more, केदळ आमी ताच्या विशयान चड आनी चड तुमकां ती जाणवाय मेळटा. who is coming? कोण येता? Look over there and give me the answer. Who is coming? कोण येता? Can we talk, please? दया करून आमी उलया की. Grace and peace starts getting multiplied. त्याला कृपा आणि शांती आमच्या ते वाडोवन वाडोवन येता. Now, is that grace more than enough to set you free from any kind of your problem? ती कृपा आमच्या जिवितांत खंयचीय समस्या असल्यार त्या समस्या जावन भायर करूंक शकता. Yes or no? वय की? And along with grace is coming peace. ताच्या सांगाता शांती येता. What does peace do? Sorry, what is? What does peace do to you? हा, पीस शांती आमच्या जिवितांत कितें करता? It allows you to remain calm. आमकां त्या संदर्भात शांत रावंक उमो करता. Can somebody tell me what does the peace do? कोणी सांगेत की कितें शांती कितें करता Yes, it म्हणून? gives you the calmness, but what else the peace does? शांती कितें काम करता? शांतीचें काम कितें? The young lady, Mount Carmel, what's your name? What is your name? Puja. Puja. Okay, Puja, what does peace do to Puja? Peace कितें करता? When you do like this, it means Amen. Huh? Okay. Give me Philippians 4, verse 6. फिलिपीकारांक बरयल्लो चवथो अध्याय सवी वळ. What peace? Peace hardens your heart? Okay. Be careful for nothing. कसलोसो कोंकणी वाचायचें? Ah, कसलोसो कंत हुस्को धरिनाकात. एक मिनिट, एक मिनिट. कसलोच? कंत हुस्को धरिनाकात. Is it easy? इतलें सुलभ आगी? Hello. Do you purposely do khant? आमी जाणा आसून तूं कळीत आसून तूं आमी कंत करता. Or it comes by default? आमी चिंतिनातल्या बरीच ती कंत येता आमच्या जिवितांत. Huh? Do you get worried? So is worry good or bad? तर कंत बरी गी पाड? Then why do you worry? तर कित्याक तुमी कंत करतात? Do you know worry is very, very sinful? तुमकां कळीत आसा की खंत करचे व्हडले पाताक म्हणून. When a person is worried, he's saying, "God, I don't believe you." तसो अर्थ जर तर तुमी खंत करता जाल्यार देवाक सांगता, "आ, देवा हांव तुका पातयेना या सत मानिना." But how many of us believe that worry is sinful? कितले जाण पातयेतात खंत पाताक म्हूण? Because in our life, from the top to the bottom, everybody are champions in worry, and it is okay to get worried. कित्याक आमकां संवय जाला ल्हान ल्हान जावन व्हडांक आमच्या जिवितांत खंत करचे eri एकल्यांक ते सर्वे सामान जाल्या. Starting from the parents to the children, everybody is worried. eri एकलो व्हड जावन ल्हान पर्यंत खंत आमी करता. Now, how do you get out of worry? कशें आमी त्या खंती जावन भायर येवचें? Be careful त्या देखून म्हणटा कसलो असो खंत सुद्दां धरी नाकात. About nothing, for nothing. Don't be If your mind is full of problems, जर तर तुमच्या मनांत जायती समस्या आसात, many people try to solve their problem in their thinking. जायते जण तांचे समस्या तांच्या चिंतना वरी परिहार करूंक पळयतात. It doesn't stop, it doesn't change. In fact, it increases. ते रावोंक जायना ताच्या बदलाक ते चड आनी चड जावन आसा. So God tells you, त्या देखून देव तुमकां सांगता, but in everything by prayer. हरी एका संदर्भ म्हणटा की हरी एका वेळार म्हणटा की. Why not for everything? कित्याक हरी एका इन म्हळ्यार इन एवरीथींग न्ही? हय, हांगा देवाचे उतर कालें म्हणटा. काडून उडय, त्रास दिता जाल्यार तूं इतले इरार जायना हांव हांगा उडोवन म्हणटा दिता. कसलो असो तुका उडोवंक कोण जायना जाल्यार हांव उडयता. हरी एक तुमची इतलो गरज इरार, इतलो इरार, मागण्यान आनी तितलो इरार उपकारी कितें? आमी म्हणून देवाक आमी कळीत तेंचेच कर. उलयत आसात. We were just talking about worry. If this one is giving worry, I'll throw it. Then there's no worry. Yeah. हरी एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा म्हणटा. So did he say, give thanks to God in everything or for everything? Why not for? हरी एका पासत की घडितांनी की घडिता पासत की? And what is for? For is not for the situation. Did he say, give thanks to God in everything or for everything? हरी एका वेळार Why not की for? या घडिता पासत की घडितांनी? Why not for? Your voice is not reaching up till here. I don't think so that man also hears. Even I'll start teaching. Now, how do you feel? Now, when it is in everything, केदळा हिन म्हणल्यार हरी एका पासत न्ही, then you are saying, "I know my problem is big. म्हाका कळीत आसा म्हणजे समस्या व्हडल्यो आसात. I can feel it, म्हाका भोगता. But I've got news to tell you. पूण एक विशय एक सांगूंक आसा. My God is far, far greater than this problem." मग एक विशय कितें म्हणल्यार म्हजो देव ह्या समासाचे चड आनी चड व्हडलो व्हरतो जावन आसा. I'm not denying it's not hurting me. हांव सांगिना तें म्हाका दुखेना म्हणून. I'm not denying that it is not painful. ते दुखाची घडीत न्ही म्हणून सांगिना. But I'm also telling you पूण अनेक that my God is so big, so greater, so mighty, so powerful that this problem is nothing for him to solve it. कित्याक म्हज्या देवाक एक फकत खंयचेच न्ही, तो अदीक व्हरतो आनी म्हणून तो व्हरतो जावन आसा ताच्या And समस्याच्या. this God, आनी ओ देव whom I cannot see, म्हज्या दोळ्यांनी दिसना, is my Father. तो म्हजो बाप जावन आसा. And he loves me. आनी तो म्हजो मोग करता. And he loves me And- very, very dearly. आनी तो इतलो की चड आनी चड तरान म्हजो मोग करता. And because he is with me, कित्याक तो म्हज्या सांगात आसल्या वरवीं, I know and I know and I know without a doubt म्हाका कळीत आसा, कळीत आसा, कितें दुबाव नासतना there's something greater in store for me as I go through this problem. ह्या समस्या वेळार जाणा असं कितें की जायते वर्ते म्हज्या जिवितान म्हाका राखून आसा. My father is teaching me कित्याक म्हजो बाप म्हाका शिकयता to give him thanks and praise in the midst of my problem. अरे एका समस्या वेळार अर्ग आनी स्तुती करूंक तो म्हाका शिकयता म्हजो बाप. And when I do what he tells me to do, केदाळा तो कितें सांगता तें हांव करता, then his grace तेदाळा ताची कृपा begins to move on my behalf. तेन्ना ताची कृपा म्हजे तर्फेन काम करता. And it is his grace आनी ताची कृपा called the peace of God, देवाची ती शांती, his grace which is called the peace of ती God. कृपा म्हळ्यार देवाची ती शांती. Come on, raise it up, Baba, 7. And the peace of God, तेदाळा देवाची शांती which passes all understanding. म्हणजे जाणवाय गाठो बूंक नजो जाल्ले ते देणे जावन आसा. When people look at me, आनी तेदाळा लोक म्हाका पळयतलो, they will be saying, "Hey, come on, man, how can you be peaceful, man, in the situation like this? तो पळयलो लोक कितें म्हणटा, ह्या समस्या वेळार तूं कसो शांती How नासाय, can you be joyful? ह्या वेळार कसो तूं आनंदान How आसाय, come you, how come you're not depressed? ह्या वेळार तुका डिप्रेशनान How रस come नाय you're तूं not sad?" कित्याक तुका बेजार आयना? Husband घोव and wife. बायल. Example. उदाहरण. So the wife comes and says, "We got this problem, this problem, this problem, this one." And this fellow. Now, does the wife get angry? केदळा बायल येवन घोवा लागीं येवन सांगता समस्या विशयांत उलयता, ते प्रॉब्लेम हे समस्या, पूण घोव म्हणटा खाली तकली हालयता And is smiling. आनी आसता. So the wife will not get angry. तेदळा बायलेक राग येता की ना? तुका मुझी काय खंत ना? तुका म्हजी कांय खंत ना? तुका भुरग्यांची खंत ना? तुका भुरग्याची खंत You ना? don't care for the children. तुका भुरग्याची You कांय don't care खंत for ना? our, you have got no responsibility. तुका जबाबदारी म्हणली ना? You have got no responsibility. तुका जबाबदारी ना कांय. Does it happen? अशें जाता? Because the wife wants him also to be in the worry team. कित्याक बायलेक जाय त्या खंतीच्या टिमार ताच्या घोवांनी येजे म्हण ती आशेता. Can that happen in a marriage? हे आमच्या काजारी जिवितान जाता. So the wife is worried and the husband also say, "Oh, yeah, man, now what we'll do?" Now, is there peace or gone into pieces? केदळा बायल ते खंती नासता, घोवाकी आपयता, तेदळा काल शांती आसता की यात कुटके जाता, ते तुटता की संबंद. आनी Before the miracle can come, केदळा अद्भुत येवच्या आदी पयले there's a test, ते एक परीक्षा आसा, there's a pressure ते एक ಒತ್ತಡ आसा to check ते पळोवंक what is the level of peace that you can maintain under pressure. केदळा ते ಒತ್ತಡ वेळ खंयच्या मापान तूं शांती ते मेंटेन करनासाय म्हूण. Tomorrow, पल्या will you brush your teeth तुजी दांत घसताय सकाळी? or it is only Sunday by Sunday? आयता. Every day, Every every day. Every day. So when you open the tube, केदळा the तूं cap, पेस्टाचे ते do open you, do करताय, you press in the bottom of the tube or right on the top? खंय प्रेस करताय, सकल की वयर? Down, okay. Down. You are good girl. You are pressing at the bottom. What comes out, Baba? भायर कितें येता? And if you press in the middle, middle केल्यार? And if you press on the top, तकलेर मध्ये गोमटे and लागीं if you केल्यार, put the tube down and you do like this, पायार गाडण शेड्डेल्यार गुड्डेल्यार, that's exactly what God is saying. तेस जावन आसा देवा If सांगचे, you have my word in you जर तर तुझ्या भितर म्हजे उतार आसा and you believe in me, आणि तूं म्हाका सत मानताय, the problem is coming and squeezing you under your feet. केदळा problem तुझ्या पाया पोंदा तुका स्क्वीज करता, Then what is really in you will come out of you. तेदळा तुझ्या भितर कितें आसा ते मात्र भायर येता खरें So आसा. what is in you कितें तुझ्या भितर आसा ते will be checked केदळा कळी जाता म्हणल्यार under pressure. केदळा दबाव या ಒತ್ತಡ And येता. that's what he says. त्या देखून हांगा म्हणटा उतार, The peace of God देवाची शांती that surpasses all understanding, आमच्या जाणवाय गाठापूंक नजो जाल्ले ते, that is going beyond your five senses. आमच्या पांच इंद्रियाक ती समजना. When you depend on God, केदळा देवाक तुमी अंदून रावतात, when you depend on His word, केदळा ताच्या उतराक अंदून रावतात, that peace त्यावेळा ती शांती will guard your heart and mind in Christ Jesus. तेदळा तुमची काळीज आणि मना जिजूच्या एकवटा शबीत राखता. Have you ever seen one day cricket match तुम्ही पळयला की one day cricket match live? Live? Not on the TV. I'm not telling, I'm not expecting you to go to the ground. On the TV. टीव्हीर. India Pakistan match? India Pakistan. Okay. It is live. ते live. And at the last ball, India can win or Pakistan can win. Last बॉलान कोण विन जाता आमी सांगू जायना, इंडिया जावं पुरो पाकिस्तानी. At that time, what happens to your nails? ते जाल्यार तुमच्या ना नक्षो कितें जातात? Does it happen? अशें जाता. Why you are under pressure? कित्याक त्या वेळार तुमी दबावार आसतात? Let's say that match has been won. पळया चिंतया ते मॅच जिखले. But the same match is shown on a highlights. दुसऱ्या दिसा ते हायलायट्सार दाखयले. The same match. तेच मॅच जाल्ले. You know the result. तुमकां कळीत आसा फलितांश. Now you're watching the same match. आता तेच मॅच काल जाल्ले पळोवन आसात. Are you under pressure? ते जाल्यार तुमी दबावार ಒತ್ತडार आसतात. Why you're not under pressure? कित्याक तुमी ಒತ್ತಡ दबावार आसनात? Huh? So why don't you know about this result? तुमकां ते Jesus has won the match for us. He has given us power and authority. He has given us all the tools. And when you use that tools, you already know the match has been won by Jesus for us. So are you tensed? केदळ आमकां तुमकां जर तर एक कळीत जाल्यार सत जेजू येदोळसो हरी एक जिखला, ताचो अधिकार पदवी ताणें आमकां दिला, जर तर एक कळीत आसल्यार तुमी कंत हुस्क्यार आसतात? When you believe in what he said, then you have peace. And what happened to that worry that is blocking your understanding? That has been given unto Jesus with thanksgiving and with praise. केदळ तुमच्या जिवितांत तुमच्या, go to slow, brother, slow, peace. Whatever was worry, कितें आमच्या जिवितांत कंत आसा, in everything he said, हरी एका वेळार म्हणटा, give your worries तुमची कंत दिया to God. देवाक. He did not say give, he said cast. एक कास्ट म्हणटा, भायर उडया म्हणटा, सोडून सोडा. अरे उडया नाही, सोड. जोरान फोर्सान उडया. फोर्सान सोडून सोडा. सोड सोडा नाही, जोरान उडया. वय, तुमचो कंत को उडया काही. उडया. Throw it to God. Throw it to कोणाक? देवा थंय. Don't throw it to your husband, please. तुमच्या गोवावयर उडय नाकात. Many times wife throws all her worries to the husband जायते जण काले करतात, गो बायलां गोवा वयर उडयतात. आणि गो बायला वयर उडयतात. आणि गो बायले वयर उडयता. They don't follow God's instruction. तांणी देव कितें सांगता ते पाळिनात. They throw on one another ते एकामेका उडयतात. and then they argue with one another आणि एकामेका आर्ग्यू करतात. and then they fight with each other. आणि एकामेका झगडतात. Now peace has gone into pieces. आता शांती काले जाता, कुटके कुटके जाता. So it's saying त्या देखून हांगा म्हणटा, that peace of God ते देवाची शांती that comes through the knowledge of God ते देवाची जाणवाय ह्या समजणीवर येवची is the grace of God. ती जावन आसा देवाची कृपा. It has multiplied तीच वाडोवन येता. and that power of God ती देवाची सकत will guard your heart आमची काय म्हणटात जाण आमचे काळीज राखता and your mind. आमचे मौनी राखता. If somebody is to shoot you जर तर तुमकां कोणी एकल्यान शूट केलें and the bullet went into your arm, तुमच्या बुलेट तुमच्या हांगा हाताक लागलो म्हणजे ती हांगा, will you die? तुम्ही मरतात. One bullet went into your leg, will you तुमच्या die? तुमच्या पायाक एक लागलो, मरतात. One bullet went into your stomach, will you die? तुमच्या पोटाक पडलो, मरतात. But one went piercing your heart, will you जर तर die? तुमच्या काळजाक पडलो तर, Or one went into your brain, will you die? तुम्ही तुमच्या मेंदवा पडलो तर. So God is saying, peace of God is a shield that guards your heart and mind in Christ Jesus. कित्याक देवाची शांती जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुमचे काळीज आणि मन सांबाळटा म्हणटा. So what do you do? त्या देखून आमी कितें करूंक आसा? So is it very, very important to you, for you to get the true knowledge of God? त्या देखून अति गरजेचे की आमकां देवाच्या उतराची देवाची खरी जाणवाई. Yes. Peace of God is Peace of God is a shield देवाची शांती guards your heart and mind in Christ Jesus. Keep your hearts, minds through Christ Jesus. When you got understanding, केदळा तुमकां ही समजणी मेळटा, then the peace will guard your heart and mind. तेदळा When तुमची you don't have शांती understanding, जर तर तुमकां समजणी मेळटा, अंडरस्टँडिंग मेळटा, तेळा मात काळीज आनी मन you will सांबाळटा. have unbelief, तेदळा ती समजणी मेळना तर आमचे ते अविश्वासपण you will आसता. have worry, तुमकां खंत आसता. and you that unbelief will destroy your own life. कित्याक ते अविश्वासपण तुमचें जिवीत नाश करता. Why did the people of Israel who came out of Egypt, came out of slavery, were not able to go to the promised land? कित्याक इस्रायल प्रजा इजिप्ता जावन भायर आयली देवान बसयला गांवाक वचून पावनात. God had promised them, I've given you this land flowing with milk and honey. देवान तांकां बसयलें हांवें तुमकां दूद आनी म्होंवाळसो गांव दिला म्हणून. But still they could not go into the promised land. जाल्यार तांकां बसयला गांव वचूंक जावना. It was their inheritance. कित्याक ती तांचे दायज जावन आसलें. But still they could not go. जाल्यार तांकां वचूंक जावना. 40 years they kept on turning round and round and round and round and round and round, but never went to the promised land. 40 वर्सां थंयच बोवारी बोवारी भोंवन तांणी बसयला गांवाक ते पावोंक They ना. all died in the desert. Not one of them went to the promised land, त्या मरुभूमींत ते अरी एकले मेले एकले बसयला गांवाक ते पावना. except for Caleb and Joshua. Joshua आनी खाल्या मात त्या जाग्यार पावले. Why? कित्याक? Why? कित्याक? Because of the unbelief. कित्याक तांचे the ते same way, अविश्वास म्हण असल्यावर. You also might be going round and round and round and round and round all your life and dying when you have an inheritance of your healing. कित्याक तशेंच आमच्या जिवितांनी आमी गोवन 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 आमी तंत मरता कित्याक आमचे ते दायज जावन आसा ती भलायकी आमकां जर कळीत नासल्या वरवीं. Healing is your inheritance. You don't sweat for it. त्या You don't देखून work hard for it. भलायकी आमची एक दायज जावन आसा ताचे पासून आमी वावर करीजे म्हण ना. It is believing what Jesus finished on the cross for you. ते आमकां केदाळा मेळटा म्हण जेजू क्रिस्तान क्रिस्तार कितें केला तें सत मानल्या वरवीं. So every miracle in your life happens by believing and not by your hard works. अरी एक अद्भुत आमच्या जिवितांत जातात खाली सत मानल्या वरवीं न्ही तुमच्या कठीण श्रमा वरवीं कार्या वरवीं कामा वरवीं. Say that again. Translate that. हरी एक तुमची अद्भुता जातात जिजून केल्ल्या कामा वरवीं न्ही तुमच्या तुमच्या कामा वरवीं तुम्ही वावर केल्ल्या वरवीं. And regarding believe, what did you say? Believe काय म्हाका थोडोच ना. You receive the inheritance by your believing, not by your works. वय आमी कितें देवान कितें केलां देवान कितें केलां तें सत मानल्या वरवीं आमकां मेळचें तें दायज जावन आसा. समान रॉंग जालें की सांगलें पडलो. That time you said it wrong. That's why Okay. I wanted to check on you. Okay. Then we can see. When you go home, you can rewind and see. Okay. Hallelujah. बुडोली म्हणाले बायल तुवें आब्राम म्हणलें. Now, Brother, that my name wise, it is a mistake. Nee, But ame, this ame. one, this one is very important. वय वय. So, in our life, when you're worried and worried and worried and worried and worried, and you're saying, Lord, why is it not happening in my life? जर तर म्हज्या पूजा. जिवितांत हांव खंत करनासा खंत करनासा खंत करनासा आनी हांव सांगता कित्याक म्हज्या जिवितांत हें जायना. You might be having a question, why is this not happening to me? तूं जावंक पुरो तुका सवाल आसा म्हज्या जिवितांत कित्याक हें जायना. Okay, give me James chapter 1, जाकोबाचो पयलो अध्याय verse number 7. सातवी ओळ. Okay, start with sixth. Oh, start with 5. If any of you कोण पूण तुमच्या lack knowledge, पूण तुमच्या मध्ये कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार if any of you lack knowledge, जर तर तुमकां जाणवाय उणें आसा या ना जाल्यार knowledge or wisdom, जाणवाय. And what did I say? Knowledge. If any of you lack knowledge, जर तर तुमकां कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार. Did it say knowledge or wisdom? So what's the difference between knowledge and wisdom? Wisdom. जर जाणवाय आनी आनी घालें नॉलेज समजणी गी अंडरस्टँडींग अंडरस्टँडींग समजणी न्ही जाणवाय आनी समजणी येता गी. Somjan is understanding, wisdom. Buddhi, जाणवाय buddhi, buddhi. आ? नाही नाही. Knowledge comes from wisdom. Okay, can you explain what is knowledge and what is wisdom? And wisdom? Wisdom जाणवाय. Now I'll give you an example of wisdom and knowledge. एक हांव जाणवाय आनी नॉलेज नॉलेज आनी Now- जाणवाय विशयांत हांव तुमकां एक now- उदाहरण दिता. All that I'm speaking is knowledge of God. आतां हांव कितें पुरा सांगून आसा देवा विशयांत तुमकां नॉलेज मेळना आसा. I'm explaining to you each scripture which you are getting knowledge. हरी एक उतार ते तातूंत विवरण दिल्ल्या वरवीं तुमकां देवा विशयांत नॉलेज मेळटा. And with knowledge comes the grace of God. ते नॉलेजे वरवीं ती देवाची कृपा आमकां मेळटा. That starts getting multiplied. ते चड आनी चड अधिक मापान वाडून येता. Knowledge cannot solve your problem. कित्याक ती जाण नॉलेज असल्या वरवीं आमचे समस्या परिहार जायनात. Knowledge gives you understanding. कित्याक नॉलेज असल्या वरवीं आमकां समजणी मात मेळटा. But how to use that knowledge in your life पूण ते नॉलेज कशें उपयोग करीत आमच्या जिवितांत by which कशें the problem can be sorted out. कशें त्या समस्यान भायर येवचें. Like in the morning, we learned आमी सकाळी शिकले हांव Moses was in a critical situation कित्याक मैजे तो त्या क्रिटिकल परिस्थितींत आसलो that the people of Israel had picked up stones to kill him. कित्याक ते इस्रायल पोरसां ताका मारूंक फातोर ताणें विंचले. But Moses refused to look at the people. पूण ताणें लोकांक ताणें पळोवंक ना. He looked to God ताणें देवाक पळयलो and began to ask God for wisdom. आनी त्या देखून देवा लागीं ताणें विजडम मागली जाणवाय. And God told him, आनी देवान ताका म्हणलें, "Can you see the tree? तूं ते रुखाट पळयताय रूख Take the पळयताय tree and put it in the water. ते रूख काड कुडको काडून घे आनी ते उदकार घाल. That bitter water will become sweet." तेला कोड उदक गोड जातलें. When God gave him that wisdom, केदळा देवान ताका ती जाणवाय दिली wisdom. Moses did exactly what God told him to do. कितें मैजेन कितें देवान कितें सांगला त्या प्रमाणे ताणें केलें. And that sorted out the problem. त्या देखून ते समस्या ते परिहार जाले. The water became sweet. ताच्या वरवीं उदक कोडू असले In the same गोड way, जाले. त्या in the same प्रमाणे way, you are studying the word of God now. तुम्ही आता देवाचे उतर शिकोन आसात. But there are different situations in your life. तुमच्या जिवितांत जायते परिस्थिती आसात. You got the knowledge of God. तुमकां देवाच्या उतराची जो नॉलेज आसा That means grace and peace has multiplied. ताच्या वरवीं कृपा आणि शांती तुमच्या जिवितांत Now वाढून you are येता. saying- आता तुम्ही म्हणतात Lord, you said, आता तुवें सांगलाय if any of you lack wisdom, जर तर कोणाक जाणवाय ना let him ask of God, because wisdom comes from God. कित्याक तूं देवा लागीं मागो कित्याक जाणवाय देवा तावन येवची जावन आसा. I can give you only the knowledge. आता हांवें तुमकां खाली नॉलेज मात दिवं येत. This knowledge, how are you going to use practically in your life हे नॉलेज हांव तुमच्या जिवितांत कशें वापरिजे म्हणलें by which your problem gets solved is wisdom. ते कशे खंयचे पर्याय समस्या पर्याय दिवचे जावन आसा ती जावन आसा जाणवाय या wisdom. That is why the Bible says if you want to ask anything from God, ask wisdom. त्या देखून देवाचे उतर सांगता तुमकां कितेंय मागूंक जाय जाल्यार देवा तावन जाणवाय मागा म्हणटा. Let me give you another example. आनी तुमकां अनेक तुमकां उदाहरण दिता. The king had a problem in Egypt. इजिप्ताच्या रायाक ते समस्या असले. Joseph was sold in Egypt as a slave by his जुजेक own brothers. ताच्या भावांनी गुलामपणान ताका विकल्लें. After slavery, he became a manager तो गुलामपणान because जावन God तो gave him wisdom. Manager जालो कित्याक देवान ताका जाणवाय दिल्ली. He began to solve his master's problems. कित्याक त्या धनयाची हर एक समस्या ताणें परिहार केल्ले. But the master's wife tried to have sex with him. पूण ताच्या बायलेन त्या ताचेर चूक दिश्ट घाली ताच्या सांगाता वायट करूंक. But Joseph ran away from there. पूण थंय जावन तो धांवलो जुजे. His wife falsely accused him and put him in the prison. जाल्यार ताचेर ताणें अपराध घालून चूक अपराध घालून ताका बंदेन दवरलो. He was there for 2 years. थंय 2 वर्सां थंय आसलो. But you don't see Joseph in depression. पूण त्या वेळार आमी पळयना तो डिप्रेशन गेल्लो. Nowhere in the Bible you find him in depression. बायबलान खंय आमकां उल्लेख ना डिप्रेशन गेलो म्हणून. Negative after negative after negative after negative things are happening in his life. ताच्या जिवितान हर एक नकारात्मक वयर नकारात्मक संगत्यो घडटल्यो. His eyes are not fixed on the situation that he's going through. पूण ताच्या दोळ्याक कितें समस्या आसा ताचेर नातले. His eyes are fixed on that dream that God had given him. ताची नदर जावन आसली कितें देवान ते सोपान दिला ताचेर आसले. God had told him, I'm going to make you a great man, greater than your brothers and greater than your father Jacob. आणि ताणें देवान ताका बसायन दिली तुज्या भावाच्या की तुज्या बापायच्या की हांव वर्तो करतलो म्हणून देवान तांकां बसायले. Did God tell him how? ताणें देवान सांगला की कशें म्हणून. Did God tell him when? केदाळाम सांगला की Who? कोण Where? के- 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 Which? के- कशें There was no answer for any question, only he had the end result, that the end result would be that I would be greater than my father Jacob. खंयच्याकी जवाब सवालानाक जवाब नासली फकत एकच असले हांव वर्तो जातलो म्हूण So ताच्या बापायच्या every time some negative thing happened, अशें आमच्या जिवितांत केन्ना हे नकाराप संगती घडताना Joseph refused to focus on the negative things that happened. He only focused on what God had given him, the dream. पूण ताचे नकारात्मक संगती विशयान ताणें नदर दवर नासली ताच्या बदलाक देवान कितें बसयला त्या स्वप्नाचेर ताची नदर आसली. If anybody had seen this building कोणी हे बिल्डिंग पळयलें तर before, पयलें this building was in a ruin. लिहून Ruin, ruin काय means, खाली खाली पोरणे कोणाक- कुडके जाल्ले तशे. हांगा तुटुल्ले बरी आसले हे जागो ह्या building. The waves had destroyed everything around except for this building, because this was a building where the prayers used to take place. कित्याक हर एक हांगा फाट जाले पूण एक मात वाचले कित्याक हांगा मागणे जे चलतालें जाल्लें Everything was washed away, हर एक हांगा वळोन गेल्लें but this remained. पूण एक मात उरलें. So when we came here, पूण केन्ना आमी हांगा आयले हांव we looked at this place आमी पळयलो हो जागो and we said, "This is so excellent." आमी पळयलो बारी बरोबर तो जागो. And Uncle Loy, आणि he began to work on this. ह्या हांगासो अंकल ह्या जाग्यार ताणें काम करूंक काम केलें. He designed it, आनी ताणें डिझायन केलें. and see now how beautiful it has become. आतां हाच्या वरवीं कितलें सोबीत जावन दिसता. Nobody will ever believe that when you see the picture of this building, that this building can be turned into this. कोणी ते पयलेचे ते फिंतूर पळयल्यार तुमकां कळी जावचें ना त्या त्या मापान आसलेले म्हणून बदललेले पळोवन. So तशेंच तर when Joseph looked at his condition, तर जुजेन पळयल्यार आपल्या जिविताची परिस्थिती nowhere he can think that there is a future for him. ताच्या परिस्थिती पळयतना ताच्या जिवितांत भविश्य आसा म्हूण ताका कळ जाणा जावंक साध्य नासलें. But the life of Joseph was not on a situation, his life was always in relationship with God. ताचे परिस्थिती वयर ताचे जिवीत नासलें पूण ताचें जिवीत आसलें देवाच्या संबंदा वरवीं. So he's not refusing what happened to him, ताका कितें जाडला त्या तो ना म्हणना या नाकारिना but he is focused on that God who has promised him is far greater than the situation that has come against him. ताचें ध्यान जावन आसलें देवान कितें केलां ताच्या वयर सड जावन आसलें न्ही कितें ताच्या दोळ्या कितें भोगता ताच्या वयर न्ही. That is why त्या देखून he is calm in the journey in a prison. तो पयना वेळार त्या बंद्यांत तो शांत आसलो. And one day, आनी एक दीस the governor, the king, the jailer came and told आनी jailer Joseph, the king wants to meet you. जे एका फावटी जेलरान येवन ताका सांगलें तूं राय तुका पळोवंक अशें येता म्हूण. Because he had helped somebody. कित्याक ताणें कुमोक केल्लें. And that somebody, that prisoner that he helped, is a cupbearer of the king. कित्याक तो रायाक ते पिवन दितलो व्यक्ती जावन आसलो ताका ताणें कुमोक केल्लें जावन आसा. When you are connected to God, remember this, when you are connected to God, उडास केदाळा तुमी देवाच्या त्या एक कोटान कनेक्शनार आसता संपर्कार through His word, not with emotions, through His word, तुमच्या भावनांनी भोगणांनी न्ही ताच्या उतरां मारिफात. Somewhere in this world, somebody has got a problem. कित्याक कोणी ह्या संवसारांत एकाडे समस्येर आसा. And God has chosen you देवान to तुमकां solve that problem. तुमकां विंचून काडला ते समस्येक पर्याय दिवंक. And only when you solve that problem, केदाळा ते तुमी समस्ये परिहार करतात you go to the next level. तेदाळा तुमी मुखल्या अंता पावतात. When people use common tools to solve common problems, they get a common promotion. त्या देखून लोक समस्या परिहाराक सामान्य उपकरण उपयोग करतात. But when people use the wisdom of God, which is absolutely uncommon, to solve an uncommon problem, their promotion is beyond पूण imagination. देवाचो लोक देवाची उपकरण उपयोग करतात देवाची जाणवाय उपयोग करतात समस्या परिहार करूंक ताचे फलितांश अलौकीक जावन आसता. So the king had a problem. कित्याक रायाक ते समस्या आसले. He had a dream, ताका एक सपन पडलें. And nobody could interpret the dream. कोणी त्या स्वप्नाचो अर्थ कर सांगू But शकना. God is the one who gave Joseph the wisdom कित्याक देवान त्या जुजेक ती जाणवाय दिली ती स्वप्नाचो अर्थ सांगचो to interpret the dream. त्या उतरा स्वप्नाचो अर्थ सांगचो. The dream was not a good news, it was a terrible bad news. ते एक सपाण ते बरी खबर न्ही ते एक पाड खबर जावन आसली कठीण. 7 years, king, there is going to be amazing richness in your kingdom. The crop will grow in in multiples. 7 वर्सां तुज्या राजांत बरे बेळे जाताले, जायते वाड बऱ्या मापान आसताले हरी एक. But the next 7 years, there will be famine in your kingdom. पूण 7 वर्सां उपरांत परत ते बरगाल येतालो, काल म्हणटा ते बरगाल न्ही, There will बरगाल not येतालो. Even be a drop of rain. एक थेंबो उदकाचो थेंबोय आसचो ना पावसाचो. Everything will be barren. हरी एक खाली आसले, सुकून येताले. That is the bad news. ते जावन आसा पाड खबर. But he told the king, पूण ताणें रायाक म्हणलें, there's nothing to worry about that. त्या देखून तुवें ह्याच्या विशयान कांय कंत करची गरज ना. You have to choose an anointed person, तुवें आतां विंचून काडून जाय एक अभिषेक व्यक्तीक, a person of honesty and integrity, एक ऑनेस्टी प्रामाणीक मनशाक आनी इंटेग्रिटी मनशाक तुवें. And he will collect the crop for 7 years, तो हरी एक एकठांय करतलो 7 वर्सां कितें पुरो जाय, store it in the storehouse, storehouse. हरी एक तो स्टोर करतलो गोडामान. And when there's no food grain anywhere in the world, people will come from far and wide to Egypt to buy these grains, and you can sell it at a premium price at a great profit. त्या वेळार खंयच्या जाग्यार खावन जेवण आसतना त्या वेळार हरी एक लोक इजिप्ताक येतलो, त्या वेळार ते बरे खाण बऱ्या मोलाक तुवें विकी विकोंक जाताले. So, what is wisdom? त्या विजडम म्हणल्यार कितें, जाणवाय म्हणल्यार? Wisdom, when you use wisdom of God, केदळा आमी it देवा will turn your bad news into a super, super great news. केदळा आमी देवाची जाणवाय उपयोग करता आमच्या जिवितांत, आमच्या जिवितांतली वायट खबर बरी खबर जावन बदलतली. When the king heard it, केदळा रायान हें आयकलें, he said, "Where can I get a man of wisdom?" हांवें तो चिंतलो, इतले जाणवायचो मनशां खंय जावन खंय मेळटलो म्हाका? It was wisdom that turned Joseph's prison into being a prime minister of Egypt. ताची ती जाण देवाची जाणवाय असल्या वरवीं त्या बंदेतावन तो इजिप्ताचो प्रायम मिनिस्टर जावन बदललो. And here is God saying, आनी हांगा देव म्हणटा, if any of you lack wisdom, जर तर कोणायकी जाणवाय ना, you got certain problems in your life. तुमच्या जिवितांत थोड्यो समस्या आसूं बरो. God is requesting you, God is calling you and saying, "Hey, come on. You are lacking wisdom in regarding your problem. Ask me, I will give you." तुमच्या जिवितांत काही समस्या आसूं बरो, म्हणून देव सांगता तूं ये म्हजे लागीं, जाय जाल्यार त्या समस्या पर्याय जावन ताका जाणवाय सार हांव दिता. What should be your first prayer? तर पयलें मागणें आमचें कितें जायजें? You got a problem. तुमकां समस्या आसा. What should be your first prayer? तर तुमचें मागणें कशें आसा जे पयलें? Lord, according to James chapter 1 verse 5, देवाच्या उतरा प्रमाणे जे जो जकोबाचे पंच एक I पयल्या पंच ओळी am प्रमाणे, lacking wisdom. म्हज्या जिवितांत जाणवाय उणें आसा. I am asking you, Lord, please give me wisdom. कित्याक हांव तुज्या लागीं मागता सोमया, म्हाका ती जाणवाय दी. When I get your wisdom, केदळ हांव ती जाणवाय घेता, I don't have to bother about the problem. हांवें समस्या वयर म्हजी नदर घाली म्हण ना. The wisdom has the power to destroy the problem and bring solution in the midst of that problem. कित्याक जाणवायेक सकत आसा ते समस्ये नाश करूंक त्या समस्या वेळार. And see what he says. You got to ask of God, आनी तुमी and देवा लागीं God आनी देव gives it to all preachers and priests and nuns, and the others remain beggars all your life. आनी देव सांगता तुमी मागा, त्या वेळार देव दितलो पाद्र्यापांक शिकोवन दितल्यांक अशें तुमच्या सगळ्या आणि आणि जिवितांत नन्सांक आनी सिस्टरांक. आणि बाकीचे सगळे भीक मागा. आनी बाकीची तुमी सकट भीक मागा. So are you asking God for wisdom or are you asking for the things? आमी देवा ते जाणवाय मागता की या वस्तू मागता हांव देवा लागीं? Which is of a great value, wisdom or things? खंयच्याक चड मोल, जाणवाय की वस्तूंक? Huh? And all these years, what were you doing? पूण आमी इतले वर्सां आमी कितें करनासा? Puja, what were you doing all these years, Baba? Asking for wisdom or asking for problems to be solved? आमी देवा कितें मागून आसा, जाणवाय की या समस्या परिहार करूं? Your promotion in life is आम how much of the wisdom do you use of God every day? केदळा आमच्या जिविताक समस्या परिहार म्हळ्यार कितें देवान दिली जाणवाय कितले तूं उपयोग करताय And म्हण let me तेंच्या tell मापान. you, wisdom comes from knowledge. कित्याक विजडम येता, नॉलेज येता. So if you spend time with the word, तेदा केदळा तुमी देवाचे उतर सांगता वेळ कशी जात, the word will give you the knowledge. तुका देवाचे उतार समजणी दिता. But how to use this knowledge पूण ते समजणी कशे उपयोग करचे in the म्हणून midst of your problem तुमच्या समस्यामध्ये that can get solution? सगळा परिहार जावन It's wisdom. ती जावन आसा जाणवाय, And wisdom. God gives to all men liberally कित्याक देव हर एकल्यांक कितें उपगोण नासतना दिता म्हणटा देवाचे Wisdom उतर. is not given to you according to the ration card. इसको 1 किलो, ये इसको आधा किलो. कित्याक हे रेशन कार्डार कशें वांटून दिता त्या प्रमाणे न्ही, अर्दो किलो एक किलो प्रमाणे जाणवाय. He gives to everybody liberally. कित्याक हांगा देवाचे उतर म्हणटा देव समेस मनशाक उपगान आसतना He उदारपणी gives दिता it, म्हणटा. he gives it to you overflowing. भरून उमथून बापान दिता म्हणटा. He doesn't question you. हांगा ते सवाल, sorry. He doesn't upbraid it to you. He doesn't question you. He तुमकां doesn't सवाल reject करिना, you. कितेंय करी सांगिना. Now let's say a person is in sin. पळया चिंतया, एकलो व्यक्ती पातकांत आसा. Will God still give him wisdom? ताका देव दिता की जाणवाय? Is in sin. तो पातकांत आसा. He still will give him wisdom because God's love for you is not based on how and who you are. He loves you anyway. देव तर पातकी मनशाक ही जाणवाय दिता की खंडीत जावन दिता तुजे ताची जाणवाय या कितेंय उदारपण तुज्या परफॉर्मन्सावर ना, कित्याक तो मोग जावन आसा, तो मोग केल्ल्या वरी तो खंयच्याय वेळार And when आमकां He दिता. gives you wisdom, that wisdom that He gives you and the love that you taste begins to bring a change in you. ती जाणवाय आनी ताचो मोग तुवें अनुभव केल्या वरी तुज्या जिवितांत ती बदलावन Six, येता. six, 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 six. So can we pray the fifth verse? Can you close your eyes आमी आतां पांचवी ओळ आमी शिकले, आमी मागया त्या उतरा प्रमाणे. and say this, Heavenly Father, आमी दोळे धांपून म्हणया, सर्गींच्या बापा. I can't hear you. Oh, is it dinner time? Just see, what's the time? Time 7:34. का इतले इतले की कशी भूक लागली? When you don't talk, I know you are hungry. Will you talk? If there's a choice to be made, one side is food and one side is wisdom. Which one would you choose? तू इतलो एकदम डिफरंट कसो, तू मँगलोचो आहे. हा, तशें मँगलोची पहिले. फुड. तू गोंयचो न्हय म्हणून तुका तशें, आमची मँगलोची काय लागायची दिसतात पहिले. खंयचे आसतात, एका सायडीक जेवण फुड दवरला आनी एका सायडीन जाणवाय दवरल्या. एका खंयचे सायडीन हास्त आणि दुसऱ्या सायडीन विजडम, कंचे काय जाय? खंयचे एका गाडीन आस दुडू दवरला आनी एका गाडीन जाणवाय दवरला, खंयचे दिसता आमी? Eh? Eh? Okay, now, if you believe, then open your mouth. जर तर तुम्ही सत मानता, तुमचे तोंड उक्ते करा. Say, Heavenly Father, सांगा, सर्गींच्या बापा, we thank you, we praise you आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुजी स्तुती करता for teaching us तुवें आमकां शिकयल्या पासत the truth. हें सत. Lord, we are receiving the knowledge of God right now. आमी तुजी ती जाणवाय ह्या वेळार घेवन आसा ह्या घडये. Your word in James 1:5 says, कित्याक तुजें उतार एक जाकब 1:5 म्हणटा, If any of you lack wisdom, जर तर कोणायकी जाणवाय ना तर let him ask of God. तो देवा लागीं मागू. Thank you for telling me I should ask of God, त्या अर्गां दिता हे मागूंक तुवें आमकां सांगल्या पासत, not ask a priest or a nun or a preacher, कोणाय पाद्र्याप या शिकोवन दिताल्या या शिस्ता सांगा विसोंक न्हय, विसारूंक न्हय, but ask God directly. पूण आमकां तुजें सांगाता तूं मागोंक विसारल्यांक फावो Thank you केल्ल्याक for this आसत. assurance that you give to all men liberally अरी एका व्यक्तीक तुवें उपकार नासतना हे देणें फावो केल्ल्याक without questioning anyone. अरी कोणायकी सवाल करिनासतना विसारूंक फावो केल्ल्याक. Father, I ask you for wisdom. त्या त्या करून बापा हांव ती जाणवाय मागता. And in the name of Jesus, जेजूच्या नांवान I believe हांव पातयेता you have anointed me तुवें म्हाका अभिशेक केलाय and you have given me abundance of wisdom, तुवें म्हाका वर्त्या मापान ती जाणवाय दिल्याय and I receive it by faith आनी ती भावार्थान हांव स्विकार करता in Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Thank you, Father, अर्गां बापा for blessing me with wisdom. तुज्या जाणवायेन बेसावा जाणवायेन भरल्या पासत And through this wisdom, आनी ह्या जाणवाया मारिफात I will not misuse it, हांव ते मिसयूज करचो ना, but use it आनी उपयोग करतलो for your glory तुज्या महिमे खातीर and for your kingdom आनी तुज्या राजा पासत in Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Amen. Amen. Come on, let's give the Lord a big hand. आमी देवाक एक व्हडली ताळी मारया. Now, आता have you got wisdom? आता तुमकां Yes. जाणवाय मेळ्ळी? By faith. Now, bye भावार्थान. in the morning session, we learned whatsoever you ask in prayer, believe that you have received it And you have it. आणि You काय remember the example of the mobile? सकाळी आमी शिकले हांव कितें सकट मागण्यान मागता ते मेळ्ळा आसत म्हणा आनी तुमकां मेळटलें So तुमी from उदाहरण now दिता. on, what will be your prayer? तर आनी आमचे मागणे कशें आसा जे Thank you, Father, for blessing me with wisdom कित्याक आर्गां दिया तुवें म्हाका जाणवयान भरल्या पसत liberally आनी उपकार आसतना and not ungrudgingly. Ungrudgingly. And not with grudges. द्वेष न्ही द्वेष नासतना अनग्रजीस. Praise God. Praise God. So now that you have got wisdom, आता आमी आमकां देवाची जाणवाय मेळ्ळ्या. You are given the guarantee that your problems will be sorted out with wisdom. कित्याक देवाचे उतार सांगता ती जाणवाय असल्यावर आमच्या समस्याक पर्याय आसा मेळटा म्हूण. There's one problem. पूण एक समस्या म्हणल्यार Look at the verse 6. पूण सवी वळ कितें म्हणटा? Let him ask in faith. पूण कसो कोण तो पूण मागता जाल्यार भावार्थान मागो. So when he's asking in faith, is he asking with physical evidence or evidence of the word? केदाळा भावार्थान मागताना कित्याक दोळ्याक दिसचे साक्षी विशयांत की ह्या देवाच्या उतरान कितें बरयलां ताका लागून आमी विचारूंक आसा. And when you ask him in faith, nothing wavering. केदाळा तुमी भावार्थान मागता तर तुमी दुबाव करूंक ना. Can you see the waves in the evening? Did you see the waves? तुमी पळयला की ती लारां It comes to the shore एका तडीक येतात and then it goes back. आनी फाटी येतात. It comes to the shore. येतात तडीक going back. आनी फाटी येतात. So how do you ask in faith? कशे तुमी भावार्थान मागतात? And then you doubt and go back. Is it that way? त्या प्रमाणे गे तिशी निशीन गे. And those who have got that kind of attitude, जर तर तांचो स्वभाव नडते तशे आसा he that is wavering is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. 7. कित्याक पूण कसलोसो दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागो कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता दलता तसल्या दर्याच्या लारा बरी. For let not that man or woman think that he or she shall receive anything of the Lord. तसल्या दोड्या मनाच्या आनी चंचल सालीच्या मनशान सोमयतावन आपणाक कांय मेळात म्हूण चिंतचें नाका. So, who is your biggest enemy? तर तुमचो व्हडलो दुस्मान कोण? आं? So, all this time, God is not blessing you. इतल्या तेंपांनी देव तुमकां आशिर्वादांनी बरोवना ना देवान. So, what is blocking? तर अडकळ कितें? Here there are some switches. Let's see what happens. हांगा पुरा स्विच आसा पळया कितें जाता पळया. Some lights went off. थोडी लायट बंद जाले. So, even in the same way, when I put the switches off, what will happen? This whole place will be blackout. तर जर हांगासले पुरो स्विच ऑफ जाला केला कितें जाता आमकां हांगा काळोख आसता वय गी. If I put off that switch over there, what will happen to this light? जर तर that one जर स्विच ऑफ केल्यार कितें जाता? So, how many times in a day do you switch off God's power? कितले पटी आमच्या जिवितांत दिसपडते देवाची सकत आमी बंद करता. And how do you switch it off? कशें आमी ते How do you switch put off it off? कशें आमी ऑफ करता? By the way you think. कशें तुमी चिंता त्या प्रमाणे. The more you think on yourself, केदाळा तुमी तुमच्या विशयान चड आनी चड चिंतात. Self is deceiving you and drawing your attention to yourself instead of you drawing your attention to God. कित्याक तुमचे चिंता खाल्या करता तुमच्या विशयान चिंतून तुमकां देवातान पयस करता कित्याक तुमी देवात आसचे गरजेचे जावन आसा. Example, you are उदाहरणाक- all the time thinking about what they did to you. पळया उदाहरणाक तुमकां तुमच्या जिवितान कोणें कितें केलां ताच्या विशयान तुमी चिंतून आसात. Or you are thinking about what God did for you या देवान कितें म्हाका कितें केलां ताच्या विशयान or चिंता what you did for you. या तुमी कितें तुमच्या विशयान कितें Out केलां of the म्हणून. three, which one do you तुमी choose? खंयचे तुमी चड ध्यान करतात? हेरांनी कितें केलां गी हांवें कितें केलां गी या देवान म्हाका कितें केलां गी? Which one, Sanjay- Papa? Which one do you keep thinking what God has done for you, देवान what कितें others केलां have done against you, or what you have done against yourself? Others. Lage raho. What others have done against you is a poison. कित्याक हेर And what, कितें what you are thinking about what others have done to you, you are going on drinking poison. So if you drink poison every day, will your body be able to withstand? It will. It is bound to go into bad health. कित्याक हेरांनी आमकां कितें केलां तेच आमी चिंतून ध्यान करनासल्यार आमी सदांय पिवन वीक पिवन आसता ताच्या वरवीं आमची भलायकी बरी जायना भलायकी पाड जाता न्ही. Can you ask your neighbor, what are you drinking every day? एकामेका इसारा पळया तुमी सदां न्ही कितें पिवन आसाय एकामेका इसारा. जागृत राव आंटी की साथ ना रोत असा खंयचा बोडी थंय. Ah, what is auntie saying? कितें म्हणटा आंटी सदांय कितें पिवन आसात? उदक. आं आमच्या विशयान चिंता आमी चड. That will keep you bound. And he says, a double-minded man is unstable in all his ways. कित्याक दोड्या मनाच्या मनशा अनस्टेबल जावन आसा तो. So how many minds Chanchal does a man, saliso. How many minds does a person have? कित्याक कितले मौन आसात मनशाक? Name it. तीन. Absolutely wrong. कितली मौन आसात मनशाक? How many मौना minds does a person mind have? मौन कितले आसात मनशाक कितली मौनां आसात? One mind, okay. How many minds does a person have? कितली मौनां आसात When मनशाक? we were born from our mother's womb, we had one mind. केदाळा आमी आवयच्या गर्भात हांव ह्या संवसाराक आयला आमकां एक मौन आसलें. But the day you received Jesus as your Lord God and Savior, you got born again. And on that day, you have the mind of the Spirit or the mind of the heart. कित्याक आमी केदाक जेजूक स्वामी सोडून धर्म स्विकार केले आमी देवात हांव जल्मले हांव ताका देवाचें मौन आमकां जेजू क्रिस्ताचें मौन आसा म्हणटा देवाचें उतर. And the mind of the Spirit is perfect. कित्याक आत्म्याचें मौन एकदम सारकें आसता. It is absolutely perfect. There's no corruption in it because it's the power of God that has given you this mind of the Spirit. कित्याक तातूंत कांय कपाट कांय येना ते एकदम नितळ आसा ते देवाच्या सत्य जावन देवाच्या आत्म्या जावन मेळ्ळें मौन In जावन the आसा. mind of the Spirit, you think of those things which are spiritual, which is connected to the Word of God. आत्म्याच्या मनात जावन देवाच्या उतरांत कितें आसा त्या मनाक ताका ते कनेक्ट जावन आसता संपर्क It has करता. Got nothing to do with your senses. ताका कितेंच तुमच्या पांच इंद्रिया वयर कांय काम ना. The second mind is the mind of the soul, where your five senses are connected to this mind. हे आमचे अनेक मौन म्हळ्यार ते सोला जावन म्हणजे आमच्या प्राणाचे मौन जावन आसा ताका पांच इंद्रियाक संपर्क आसता. This is the soul where you think, feel, and choose. तातूंत आसा आमचे चिंता विंसवणू आनी भोगणां फील भोगणां. Think चिंता भोगणां and choose. आनी विंसवण. This is in the soul mind. ते जावन आसा आमच्या सोल मायंडार ह्या प्राणाच्या Your मनात. Reasoning and your intellect is in the soul mind. तुझ्या सोल मायंड जाणवाय आनी तुजे खाल्या म्हणटात हरी एक संगत्यो चिंता तुज्या सोल मायंडार आसा. So, what is it, the heart mind? तर काळजाच्या मनांत कितें आसा? There's only faith, and the fullness of God is in this heart. देवाची संपूर्णता आणि भावार्थ त्या काळजा मनांत आसा. So, when a person is double minded, केदळा तो व्यक्ती दोड्या मौन असो जाता. On one side he believes what the Word of God says, एका वाटेन देवाचे उतार कितें सांगता ते पाती येता. and the next moment, that same person is having unbelief to the Word of God. He believes what his senses are saying. ताच्या तक्षणाचं कितें जाता ताच्या जिवितांत देवाचे उतर ते अविश्वासपण येता आणि ताचे पांच इंद्रिया कितें सांगता ते पाती येता. Let me give an example. तुमकां एक उदाहरण दिता. In the afternoon, I said, somebody betrayed you, somebody insulted you, somebody rejected you, a very close member of your family. हांवें सांगलें कोणी म्हणी तुमच्या मोगासो व्यक्तीन तुका दुस्साले तुजें नांव पोड केलें आनी तुज्या विशया नाका जाल्लें सांगलें म्हण चिंतया. Quickly, your senses begin to talk to you about hurts. केदळा तेदळा काल तुजे पांच इंद्रिया कितें तुका घडलां वायट नकारात्मक ताच्या विशयांत ते उलयता. So you are in pain, तेला तूं तूं कठीण दुखीन आसाय. You are with unforgiveness, तुजें तें ना बोगसणें आसा. You are thinking to yourself, how could they do this to me? तूं चिंताय अशें कशें म्हाका ताणें करूंक साध्य जालें. And that cycle keeps going on. अशें तें भोंवत आसता चिंता मनांत. But the same person पूण तसो व्यक्ती now is operating through the mind of the heart. जर तर काळजाच्या मनांत तो मेटा काडटा तर Then he's saying, God, तर तो म्हणटा देवा I thank you for having a relationship with me. हांव म्हज्या सांगाता तो संबंद आसा केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दिता. I thank you for giving me the knowledge. हांव तुका अर्गां दिता ती जाणवाय दिल्ल्या पासत. And I want to tell you, Lord, हांव तुका सांगता सोमया, it really hurts me. कंडी जावन म्हाका दुखला. It is really, really painful. कंडी जावन म्हाका ताका दूख भोगला. But looking at you, Jesus, पूण तुका पळोवन सोमया जिजो, you went through much, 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 much high intensity pain, तुवें जायते जायत्याच्या की वरते वरते दूख सोंसलें and you are teaching me आनी तुवें म्हाका शिकयलें. In the midst of that, त्या समस्या मदें you made a decision तुवें निर्धार घेतलोय to forgive them, तांकां बोगसूंक and you even asked the Father, आनी तुवें बापा लागीं सांगलें, "Father, forgive them, for they know not what they are doing." बापा तांकां बोगोस ते कितें करता ते नेणात. I thank you for giving me this promise हांव अर्गां दिता हे बसावणी म्हाका तुवें दिल्ल्या खातीर because you said, कित्याक तुवें सांगलाय, whatever you have done कितेंय तूं केलें through you, तुज्या मरिफात I can do also. हांव म्हाकाय करूंक जाता. So I thank you, Father, ह्या पासून हांव तुका अर्गां दिता with बापा, the forgiveness that I've received from you. कितें ते बोगसाणे तुजे तावन म्हाका मेळ्ळें. I now choose आतां हांव विसवण करता to forgive this person ह्या व्यक्तीक बोगसूंक and my attitude towards revenge, म्हणजे कितें नडते असले ते द्वेश कसो And बदला bitterness. घेवचे आनी कोटसाणाचे I nail it to the cross. हांवें हरी एक ते कुर्सायता कुर्सार. And I thank you for giving me this हांव opportunity ही अवकाश दिल्ल्या पासून हांव तुका अर्गां दिता to practice it. तो अवकाश अभ्यास करूंक. And I also know आनी म्हाका आतां कळी जालें by practicing it, हे अभ्यास केल्ल्या वरवीं I am following you. हांव तुज्या वाटेन चलोन आसा. I am becoming more and more like you, हांव चड Jesus. आनी चड तुज्या बरी जावन आसा जेजू. I thank you for this power. ह्या सक्ते पासत हांव तुका अर्गां दिता. Thank you for this wisdom. ह्या जाणवाये खातीर अर्गां दिता. I not only forgive this person, खाली बोगसूंचे मात्र न्ही I even bless this person आनी ताका बेसाव आनी आशिर्वाद मागता in Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Now, when you start thanking God for that, केदाळा ह्या पासून देवाक तुमी अर्गां दिवंक आरंभ करतात, when you look at that person, केन्ना तुमी त्या व्यक्तीक पळयतात, there are absolutely no bitterness, केदाळा तुमच्या जिवितांत ते कोटसाण आसना, but there is a feeling of sorriness. एक ताच्या बदलाक तुमकां सुरसुरे भोगता. And then comes the second prayer. आनी ताच्या उपरांत दुसरें मागणें, Lord, I thank you हांव सोमया तुका अर्गां दिता that you have opened my mind तुवें म्हजें मौन उक्तें केल्ल्याक and revealed it to me the आनी truth, आनी उगडापें केलें हे सता पासत and with the wisdom that you have given me, आनी तुवें ते जाणवाय दिल्ल्या वरवीं I'm set free from revenge. हांवें त्या द्वेश जावन हांव भायर सरला. I'm set free from hatred. हांव त्या द्वेश मनोभावान भायर आयला. Just the way I'm set free, Lord, कशें हांव ज्या द्वेशाच्या मनोभाव भायर आयला I also believe आनी हांव सत मानता you have opened this person's mind ताचें मन तुवें उक्तें केलां so that he also comes to your son Jesus तूं तुज्या पुता लागीं येवन येतलो and he also experiences the same power, the same anointing in his life. ताचो सकत आनी तसो अभिषेक ताच्या जिवितांत तो अनुभव करतलो. So I thank you. ह्या पासून अर्गां दिता. It is done. हे जाला येदोळस. I would have been a double minded person, जावं कसलो हांव दोड्या मनाचो मनीस, but I don't want to be a double minded पूण person. म्हाका नाका दोड्या मनाचो मनीस जावंक. I'm only one sided minded हांव person. एका मनाचो मनाचो व्यक्ती जावंक I आशेता. live by faith हांव भावार्थान जियेता and not by sight. न्ही दोळ्याच्या दिश्टीन. Not faith and sight. न्ही दोळ्याच्या दिश्टीन. By faith, भावार्थान and I reject sight. हांव दोळ्याचे दिश्ट निराकार करता In Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Now, has this incident helped you to become more like Jesus? ही एक घडी तुमच्या जिवीत जाल्ल्या वरी सड आनी सड जिजू बरी जावन तुमकां कुमो करता. And now, when you practice it every day, moment by moment, any situation coming against you, it's fighting in your mind. You're using the promise of God, the wisdom of God to checkmate it and not allow it to conceive in your system, because that conception will bring forth sin, and that disobedience of sin will bring forth death and miserable death. अशे वरवीं इल्लें स्वता ब्रदर पास जालें. Slow. Okay. What did I say? Yeah. Thank you, Lord, अर्गां सोमया for giving me this opportunity हे अवकाश म्हाका दिल्ल्याक to practice this truth. तूं हे अभ्यास सत अभ्यास करूंक. Normally, I was living with my feelings जायते पटी म्हज्या भोगणा वयर हांव जियेतलो and emotions, आनी म्हज्या भावना वरवीं and my decisions would be wrong. जायते पटी म्हजे निर्धार सूख आसले. Situations would have a hold on me, परिस्थिती म्हाका धरून काण घेतले and I myself would bring self destruction in my life ताच्या वरवीं म्हजेच नासाच्या वाटेन आसलो म्हजें जिवीत by doing it the wrong way. कित्याक त्या वायट वाटेन गेल्ल्या But वरवीं. Now that I know the truth, पूण आतां म्हाका तें सत कळीत जाल्ल्या वरवीं with the truth, त्या सता वरवीं I've come to receive the wisdom of God. ताच्या वरवीं म्हाका देवाची ती जाणवाय मेळ्ळ्या. And as I apply the wisdom of God, केदळ हांव ही जाणवाय हांव वापरतां now I'm living by faith of God आनी देवाच्या त्या भावार्थान हांव मेटा काडटा and not by sight. न्ही दोळ्याच्या दिश्टीन. And every time I use the faith of God, केदळ हांव देवाचो भावार्थ उपयोग करता faith is always giving me victory. कित्याक भावार्थ केदळा जय दिता. Feelings are always going to bring self destruction in my life. कित्याक भोगणा वरवीं जियेल्या वरवीं म्हजोच तो स्व नाश जाता. Thank you, Father, अर्गां बापा for giving me this opportunity एक अवकाश म्हाका फावो केल्ल्याक and teaching me. आनी तुवें शिकयल्याक. No more emotions to live, न्ही आमच्या जिवित न्ही भावना वरवीं जिवनचें न्ही but by faith. ताच्या बदला भावार्थान. I don't refuse हांव ते निराकरिना that I don't feel the hurt. हांव म्हाका तें दूख भोगना म्हणून. I am hurt. हांव म्हाका दूख भोगला. But I give this hurt to you, Father. पूण तें दूख हांव तुका दिता बापा. I don't want to keep it with me कित्याक तें हांव काडूंक दवरूंक अशें ना because you created me to fellowship with you. कित्याक तुवें म्हाका रचलाय तुज्या संबंदपणान ते एकवटान आसूंक And in fellowship with you, तुज्या सांगाता एकवटान दवरूंक. the only way I can have fellowship with you एकच वाट जावन आसा संबंद दवरूंक is love. तो जावन समोग. So I thank you ह्या पासून अर्गां दिता for this love that is flowing in me. कित्याक तो सुमोग म्हज्या भितर वाळोवन आसा. And with the love that is flowing in me, कितें तो म्हज्या भितर मोग now वाळोवन it is आसा my turn आनी हो आतां हो म्हजो वेळ to जावन share आसा this love with this person हो मोग त्या व्यक्ती सांगाता वांटून घेवचो who is coming against तो me. म्हजो विरोध येतलो येता त्या व्यक्ती विरोध. Praise God. Praise God. Now, when you practice this every day with different situations, केदळा तुमच्या जिवितांत हर एका वेळार हे अभ्यास करतात हर एका संदर्भांनी you are no longer a double minded person. तेदळा तुम्ही दोड्या मनाचे मनीस जावन आसूंक साध्य ना. You are a person of faith. तुम्ही भावार्थाचे व्यक्ती जातात. You are always victorious. तुम्ही केदळाय जैतेवंत व्यक्ती जातात. Do you know who's destroying you? तुमकां कळीत आसा की तुमचो नाश कोण करता म्हूण. No person from outside. भायलो व्यक्ती न्ही. Your own self is destroying तुजे you. स्वार्थ तुजे सपन तुका नाश करता. When you use yourself केदळा तुजे स्वार्थ उपयोग करताय to think on what people did to you, कितें तुका केला हेरांनी केला तें चिंतून बसताय how great the problems are surrounding you कितल्यो समस्या म्हज्या भोंवतणी आसा ताचे चिंताय and putting pressure on you, आनी ते तुजे दबाव घालनासतात that's going to kill you. ते तुमकां तुजे नाश करता. But when the pressure is on जावंक पुरो दबाव आसा ಒತ್ತಡ आसा and you are giving that pressure to Jesus with thanksgiving in your heart, अर्ग आनी सुतिकान तुझे दबाव ಒತ್ತಡ जेजूक तूं दिताय now the peace of God तेन्ना देवाची शांती that surpasses all understanding तुझ्या जन्माक आटा जाल्लें ते देणें will guard your heart and mind in Christ Jesus. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुजें मौन आनी काळी सदी समाधान राखतले. Can you put the slide, please? Second slide, please. Jesus is telling his disciples, जेजू आपल्या शिसांक सांगता he's making a prayer. एक मागणें करता. This is Jesus' last prayer हे जेजूचे एक निमाणें मागणें जावन आसलें before he goes to the cross. कुर्साक येच्या आदी ताणें केल्ले निमाणें हें मागणें जावन आसलें. Just before his arrest. ताका धरच्या आदी ताणें केल्लें जावन आसलें. And he's making a prayer for all of us. हे मागणें आमच्या समेस्ता पासून ताणें केल्लें. He's talking to his father. कित्याक तो बापा लागीं उलयता. Jesus came to give us eternal life, right? कित्याक जेजू आयलो आमकां सस्तांचे जिवीत दिवंक. Yes or no? वय की न्ही? He has come to give us everlasting life. Yes or no? तो दिवंक सस्तांचे जिवीत दिवंक वय की. So, what is everlasting life? तर सस्नाचे जिवीत म्हणल्यार कितें? What is everlasting life? सस्नाचे जिवीत म्हणल्यार कितें? Brother Roland's wife. What is your name, Baba? Violet. So, Violet, what is everlasting life? सस्नाचे जिवीत म्हणल्यार कितें? What is everlasting life? Ever ससनाचें Lasting. जिवीत म्हळ्यार कितें? Life. Everlasting life. ससनाचें जिवीत. Everlasting life. Never ending life, always to be. I knew that. That's why I'm checkmating you. Everlasting life. Continuous relationship with God. A continuous relationship with God. Before that, what did you say? Never ending life. Never, never ending life. The person in hell also is never ending life. He is in hell suffering. So that is everlasting life. Everlasting life is a continuous relationship with God forever. ससनाचें जिवीत म्हळ्यार जेजू सांगाता निरंतर संबंद संबंद ससनाच्या ससनाक. So Jesus came to give us तर जेजू कितें आयलो, कितें दिवंक आयलो? Life. जिवीत. And life in. जिवीत भरून ओमतोंचें. So, young man, do you love your life? तुजें जिवीत तूं मोग Are, करताय? are you married? Life, I'm not, I'm talking about life, not wife. So you love your wife. Arey, I said, do you love your wife? So just now you said you're married. You're confusing me, man. You heard what? I said, are you a married man? So you said yes. Are you a man? Okay. Ah. I can see your dhadi and all. I will ask you that question. Okay. Are you married? No. So I cannot ask him. Are you married? So do you love your wife? तूं काजारी गी? Life, a wife, wife. तुजे बायलेचो मोग करताय? Yes. So do you love your wife, life? तुजें जिवीत मोग करताय? Do जिवासो you love your life? तुजो जिवासो मोग करताय? Violet, do you love your life? And what about you, Baba? Auntie, तुझ्या जीविताचो मोग करते? जिवासो. जीवाचो आता. हं. And Pooja, do you love your life? Now, why is Jesus saying the one who hates his life, the one who loves his life will lose it? कित्याक जेजू And the, कित्याक the म्हणटा? One who hates his life will find life. कित्याक जेजू कित्याक म्हणटा तर कोण तसा जिवासो द्वेश करता तो वांचतलो या No, द्वेश करता. no, the one who hates his life वय. will find life. कित्याक आपलो जिवासो द्वेश करता ताका जिवीत And the मेळटलें. One who loves his life जो कोण ताचे जिवीत मोग करता will lose it. तो सलवाता या उगडायता म्हणटा. Sorry to say, you will lose your life. Violet, sorry to say, you will lose your life. And these two boys, you love all of you hate. You don't love your life. Why is he saying he doesn't love his life? कित्याक तो म्हणटा तसो जिवासो मोग करना म्हूण? My brother in maroon color shirt, what is your name, brother? Rajesh. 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 Rajesh, do you love your life? तुझ्या जीविताचो तू मोग करते? आई सरो ना, बायलेचो मोग करते, तुझ्या जीविताचो मोग करते सत्य. पण जेजू सांगता कोण आपल्या जीविताचो मोग करता तो कडे था आणि कोण तुझे द्वेष नाकारता करता. हा? हा, द्वेष करता या नाकारता. He will find life. आता परत सांग, तू आता मोग करते की ना? बायलेचो नाही, तुझ्या जीविताचो. तुझ्या जिवासो. तरी मोग करते? जेजू सांगल्या उपरांतही मोग करते? You love life? Confusion. Am I confusing you? The reason I asked you is because you did not understand the meaning of the word life. कित्याक हांव विचारता म्हणल्यार तुमकां जीवन या जिवीत म्हणल्यार अर्थ शब्दाचो अर्थ कळीत ना. Just give me a chance. Let me ask him first. मग What is life? Life म्हणल्यार कितें, जिवीत म्हणल्यार कितें? अरे क्या बात है यार, क्या नहीं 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 नहीं, बट कम से कम याद तो है. What is life? जिवीत म्हणल्यार कितें? Write down, write down. बरें या. My life म्हजें जिवीत म्हणल्यार is the sum total सांगाता मेळोन of my words, म्हजी उतरां, my thoughts, म्हजें चिंताप, My feelings and emotions, म्हजी भोगणां आनी म्हजी भावनां, my decisions, म्हजे निर्धार, my actions. इल्ले लाईन सोड म्हजे बरं आहे. कार्य, दोन लाईन सोड नाही, दोन लाईन गेल्यावर काय झालं? म्हजे कार्य, बरं, माय ऍक्शन्स, म्हजे कार्य, माय हॅबिट्स, म्हजे सवयो, माय कॅरेक्टर, म्हजे नडते, माय डिझायर्स, म्हजी आशा, माय प्लॅन्स. म्हजी योजना. This is my life. हे जावन आसा म्हजें जिवीत. Okay, now example. आतां उदाहरण. If I got very dirty thoughts, चिंतया, म्हाका वायट मस्त चिंताप आसा, वायट चिंताप. So do I have a godly life or an ungodly life? ते दळा म्हजें जिवीत देवाचें जिवीत आसा की या देव बिरान नातलेले ungodly? Okay, if my decisions are ungodly, what is my life? जर तर म्हजे निर्धार देवाच्या विरोध आसा तर? Okay, my actions in the secret are ungodly, what is my life? जर तर म्हजी कार्य एकसूरपणांत देवाच्या विरोध आसात तर म्हजें जिवीत? So when we were born from a mother's womb, did we have a self-centered attitude or God's attitude? आमी आवयच्या गर्भात जावन जल्म घेतल्या तेन्ना आमचे नडते देवाचे गी सेल्फ स्वार्थी गी या देवाचे नडते जावन आसा? It was self-centered. Now when you receive Jesus, has he given you a new heart and a new nature? केदळा जेजूक आमी स्विकार केल्या वरवीं नवे काळीज आनी ताचो स्वभाव नवो आमकां दिला. That is why we are born again, but this time we are not born from a mother's womb. We are born of heaven through the word, through the gospel, and through the Spirit of त्या God. देखून आमी नव्यान जल्मले जावन आसा, न्ही आवय वरवीं, देवाच्या उतरा वरवीं, ते सुवार्थ आमी सत मानल्या वरवीं. So you have been given, Jesus said, "I've come to give you life, life in abundance." कित्याक त्या देखून जेजू म्हणटा, हांव आयला जिवीत दिवंक, भरून ओमतोंचें जिवीत दिवंक. So Jesus is saying, "I've come to give you godly life," जेजू म्हणटा, हांव आयला तुमकां देवाचें जिवीत दिवंक. and the world has given you ungodly life or the worldly life which came from Adam. कित्याक संवसार आमकां दिता देवाचे भिरांत नासलेले जिवीत, ते जाव आयिल्ले जावन आसा आदामा वरवीं. So which life do you love? कितचे जिवीत आमी जिविताचो मोग करता? What is his name? Rajesh. Rajesh. Rajesh, which life you love, Papa? So, if you love godly life, so do you love your old life or you hate it? जर तर That's why Jesus is saying, the one who hates that ungodly life will now find godly life, which is the life that comes from Jesus. Jesus said, जेजू म्हणटा, if you hate जर तर तू द्वेष करताय that ungodly worldly life, या संसाराचे जिवीत, या देवाचे भिरांत नासलेले जिवीत तू द्वेष करताय, then you will receive तेन्ना तुका मेळटलें my life, that is godly life. म्हजें जिवीत, ते जावन आसा देवाचें जिवीत. But if you love your ungodly life, जर तर तू त्या देवाच्या भिरांत जिविताचो मोग करताय, then you lose this godly life that I've come to give you. कितें हांव ते देवाचें जिवीत दिवंक आयला तूं ओगडायताय. So what happens to a person who comes to the retreat? तेन्ना एक व्यक्ती रेतिऱ्याक येताना कितें जाता ताच्या जिवितांत? He receives the word. तो देवाचे उतार घेता. He gets the Spirit of God. ताका देवाचो आत्मा मेळटा. He gets born again. तो नव्यान जल्माता. But still he has to make a choice. जाल्यार ताणें विसवण करूंक आसा. Will he love a self-centered life or will he hate that self-centered life and love the God-centered life? खंयचे ताचे स्वार्थाचे जिवीत जिवीत विसवण काडचें की या त्या द्वेश कसो म्हणलें ताणें ताच्या जिवितान तेणें विसवण काडूंक आसा. Unless you hate it, जर तर तसो द्वेश करिनाय, you can't enjoy that Jesus came to give you that godly life. तुझ्या जिवाचो द्वेश करिना जाल्यार, संवसारी जिविताचो द्वेश करिना जाल्यार, देवान दिल्लें जिवीत तुज्या जिवितान अनुभव करूंक जायना. So every day is a choice. त्या हर एका दिसा एक विसवण जावन आसा. I live my life हांव म्हजें जिवीत जियेता for God देवा पासत and others, आनी हेरां पासत, or I live my life या हांव जियेता म्हजें जिवीत for myself. म्हज्या पासत, म्हज्या फायद्या पासत. So 24 hours in a day, एका दिसाच्या 24 वरां, where do I spend most of the time? चड वेळ हांव खंय कस करता, खंयच्या पासत? For advantage to myself, म्हाका कितें फायदो आसा ताच्या विशयांत की or I use my time as an investment in the kingdom of God? ह्या देवाच्या राजांत म्हजो वेळ हांव कस करता की. So somebody might be questioning, हांव बरो थोडी कोण सवाल विचारतात. you mean to say if I invest my time in the kingdom of God, will there be a future for me? How will I eat my food? जर तर तुमच्या मध्ये कोणी या कोणी विचारून बरो, जर तर म्हजो वेळ देवाच्या राजांत हांवें करसिल्यार म्हाका भविश्य आसा की, म्हणजे जे म्हाका कोण खावंक दितालो? Correct? वय गे? Did Jesus said, first you seek all that you desire, and then when you get into problem, then seek the kingdom of God and his righteousness? जिजून सांगला की पहिले तुका कितें जाय पुरा सद, ताच्या उपरांत समस्या येतले, ताच्या उपरांत देवाचेर आसोद म्हणला की? Or did he say first you seek the kingdom of God and his ताणें righteousness? पयलीं सांगला की पहिले स्वता देवाचे राज आनी ताची खुशी म्हण सांगला की? In the next 3 months, you will be a C chartered accountant. तूं आनी 3 म्हयन्यान तूं एक सी ए या चार्टर्ड अकाउंट जाताय. You have studied really hard. तूं एक कठीण तर शिकोवन आसा त्या पासत. Let's say you have got your own office, everything is there, reputed firm, money, everything. But your mind is all the time full of sorrow and pain. जर तर चिंत्या तूं हरी एक तितून उत्तीम जाताय, हर एक कामान तुजें पुरा प्रोग्रेस केलाय, सेटल जालाय, पूण तुज्या हर एका वेळार body तुज्या is मनांत full of समाधान sickness. ना, समस्या आसा. Your body sickness, is full of हर एक sickness. तुज्या कुडींत पिडात आसा. Can that change your situation? ते तुजी परिस्थिती बदलूंक शकता? With the studies that you did, कितें तूं शिकोवन आसाय ते, which is good. God doesn't say you should not work. Good. ते बरें. But how much of the time did you use to study the word of God? Tell me honestly. पूण कितलो वेळ तूं देवाचे उतार शिकोवंक उपेग करताय? On the wing scale, which one is more? खंयच्या वेवींग स्टायला खंयचे चड आसा? Personal वैयक्तीक संगती. dream. But now you are studying that आता तूं and शिकोवन you're आसाय studying the kingdom of God. आनी देवाच्या राजा विशय शिकोवन आसाय. Will God give you wisdom? तेन्ना देव तुका जाणवाय दितलो? Remember this line all your life. What wisdom can give you, your lifetime labor can never give you. तुज्या दिस कितले देवान दिवची जाणवाय तुज्या कितें तूं ह्या संवसार वावर करून आसाय तुका तातूंत घेवंक साध्य ना. What wisdom can give you, कितें जाणवाय दिता, your lifetime labor cannot give you. तूं कितले वावर करून आसाय ताच्या वरवीं तुका जोडूंक साध्य ना. Let me give you an example. तुमकां एक उदाहरण दिता. In the morning, सकाळी Joseph was in the prison, जुजे त्या बंदेंत आसलो. A prisoner. एक गुला जेल बंदेंत आसलो. He had one opportunity, ताका just one, एक अवकाश आसलो to stand before the king. राजा राया विरोध रावूं राया That is the मुखार opportunity रावंक for his lifetime. ताच्या जिवितांत तो एकलो व्हरतो एक अवकाश जावन आसलो. And the king had a problem. आनी कित्याक म्हळ्यार रायाक ते समस्या आसले. And nobody in the kingdom had the wisdom to solve his problem. कित्याक तांच्या राजांत कोणी ते समस्या पर्याय दिवची जाणवाय कोणाकी नाटली. Because of God's favor, कित्याक देवाचो आदार असल्या वरवीं, through God, देवा वरवीं Joseph had the wisdom of God that turned that bad news dream into a super, super, super profitable dream. देवाची जाणवाय असल्या वरवीं ती कितें पाड खबर आसली अरी एक बऱ्याक पड अशें ताका ताणें पर्याय दिल्लो जुजेन. What was the result? ताचे फलितांश कितें? He became the governor within 24 hours. 24 वरां भितर तो तसो गव्हर्नर जालो. Did he qualify with chartered accountant certificate? ताचे कडेन कांय सर्टिफिकेट आसली की क्वॉलिफाय क्वॉलिफिकेशनाक तितली? Did he have any other influence? कांय म्हणे कोणाचो म्हणे इन्फ्लुएन्स आसले ताका? He had only one influence, एकच इन्फ्लुएन्स, कितें म्हळ्यार God on his side. देव ताच्या सांगात आसलो. Why I'm trying to show you this is कितें in my life, कित्याक हांव सांगता म्हणजे जिवितांत I had nothing to do with God for 33 years. 33 वर्सां देवा सांगता म्हाका कांय संबंद नाटलो, कांय करूंक नाटलें. I started my journey studying the word. हांवें केदाळा सुरू केलें देवाचें उतर शिकले And as शिकोवच्या I वेळार. began to study the word, केदाळ हांवें देवाचें उतर शिकूंक सुरू केलें, the word began to teach me God's wisdom. की देवाचें उतार म्हाका शिकोवंक लागले देवाची जाणवाय विशयान. Now, if you ask me, what do you do throughout the day? तुम्ही म्हजे लागीं विचारता सगळो दीस तूं कितें करताय? I study the knowledge of God, हांव देवाचे उतराची ती नॉलेज शिकता. And from that knowledge comes the wisdom of God. कित्याक त्या नॉलेज जावन म्हाका ती जाणवाय मेळटा. And I come across different people in this world आनी भायर येताना म्हाका जायते लोक मेळटात who I don't even know. म्हाका आतां कळीत ना. They come with their problems, ते समस्या घेवन येतात. And what wisdom God gives me, I give it to them. कित्याक देवान कितें जाणवाय दिल्या ती हांव तांकां दिता. They have to practice that wisdom. केदाळा ती जाणवाय तांणी अभ्यास करतात. When they practice that wisdom, केदाळा ते प्रॅक्टीस अभ्यास करतात, they get into a relationship with God. तेदाळा तांचो संबंध देवा थंय जाता. Now they also get the knowledge of God. तेदाळा तांकां ती देवाची समजणी They मेळटा. also get the wisdom of God. तेदाळा देवाची जाणवाय तांकां मेळटा. They are not only out of the problem, ते खाली समस्येंतल्यान भायर येयले मात्र न्हय, they are promoted to the next level. तांणी मुखल्या अंता पावतात. And as they get promotion after promotion, ताच्या मुखल्या अंता अंता वयर ते सोडून आसतना, might be after 5 years, जावंक पुरो 5 वर्सां might उपरांत, be after 10 years, जावंक पुरो 10 वर्सां उपरांत, they will come at the exact time खंयच्या सारक्या त्या वेळार when I need something, कितें म्हाका कितें गरज आसा, and God will bring it through them तो देव तांच्या मोरीफात म्हाका करता and get His plan accomplished in my life. अरी एक योजन म्हज्या जिवितांत संपूर्ण करता. So, do I need to go around asking people, give me some money that I can solve my problem? त्या देखून म्हजे समस्या परिहार करूंक हांवें लोकां लागीं विचारची गरज आसा? I don't have to ask anybody, हांव कोणा लागीं विचारिना. And I will not ask anybody. हांव कोणा लागीं विचारिना. The wisdom of God कित्याक देवाची जाणवाय pays all my bills. हर एक म्हजें बिल फारीक करता. Let me give an example. तुमकां एक उदाहरण दिता. When I had nothing in my life, म्हज्या जिवितांत कितेंच नासलें त्या वेळार, children were very small. भुरगीं भुरगीं ल्हान आसलीं. I began to study the word. हांव आराम केले देवाचें उतर I शिकोवंक. began to see how the word of God works. हांव पळयलें कशें देवाचें उतर काम करता म्हणून. God day by day began to explain to me how the kingdom of God works. देवान म्हाका हर एका दिसा विवरण दिलें कशें देवाचें राज काम करता म्हूण शिकयलें. Children began to grow. ताचे वयर वाडोवंक सुरू जालो. They finished their graduation. तांणी तांचें ग्रॅज्युएशन म्हाका दिलें. And my elder daughter आनी म्हजे हेल्डर व्हडलें तूं one day called me and said, एक दीस म्हाका म्हणालें फोन Dad, करून, I want to go to US to do my masters. म्हाका युएसए वचून म्हणजे मास्टर्स करीजे. So I told her, I cannot take the loan which is against God. कित्याक हांव लोन काडना कित्याक ते देवाक विरोध आसा. But what I will do is, पूण हांव कितें करता म्हणल्यार, in this years, God Yeah. has blessed me. कित्याक देवान म्हाका इतल्या वर्सांनी आशिर्वाद बेसावांनी भरला. So I will give you one property, एक म्हजी प्रॉपर्टी आसा, which is your share. कित्याक तुजी ती वांटो जावन आसा. I will sell it off हांव ते विकता so I can pay your fees. हांव ताच्या वरवीं ताची फीस फारीक करता. And with the balance amount, we will buy the property or another property, but it will be on a smaller scale. कित्याक अनेक उरल्या पयशांत अनेक ल्हान आमी प्रॉपर्टी काडून घेया तुज्या नांवा पासत. But we'll not go for loan. पूण आमी लोनाक हांव We'll वचना. trust God. हांव देवाचेर पातयेता. So she told me, तेका ते म्हणजे तूं म्हणाले, Dad, daddy, don't you teach about faith? तूं भावार्था विशयान शिकयताय न्ही? So why are you not believing that there can be a person who can sponsor my fees? कित्याक तूं पातये नाय कोण जो व्यक्ती आमच्या कितें कर्ज आसा ते स्पॉन्सर करतलो म्हणून? I said, if you have that faith to believe, I'm ready to agree with you. जर तर तुका तसलो भावार्थ आसा पातयेताय सतमान जाल्यार हांव तयार आसा ताका एग्री जावं. So we prayed at around 7:15 in the morning. आमी सकाळी 7:15 जाताना मागणें सुरू केलें. And we thank God for this faith. आमी त्या भावार्था पासून देवाक अर्गां दिलें. 8 o'clock I was sitting for breakfast. 8 वरार हांव ते ब्रेकफास्ट करूंक बसलो. A young man came एकलो तरणाटो मनीस आयलो and asked me, आनी म्हणालो, "How many children you got?" तुका कितली भुरगीं आसात? I said, "Two daughters." हांवें म्हणलें दोगां भुरगीं. "How big they are?" कितली व्हड आसात? I said, "Not this much. They both finished their graduation." हांवें सांगलें ल्हान न्ही ती व्हड जाल्या आतां ग्रॅज्युएशन तांणी संपयलां. Next thing he said, "Don't send them to work, let them study on a higher level." कित्याक तो म्हणालो ताका कामाक धाडिनाका तांणी चड शिकप शिकोवन दी म्हणून म्हणालो. So I चड said, "That's exactly what I'm thinking." तेच हांव चिंतून आसा म्हणलें. The next thing he said, "Don't teach them in India. ताका तो म्हणालो तांकां शिकप गांवांत करिनाका इंडियांत, Send them to US to study." तांकां भायल्या गांवा युएसएक धाड. I said, "That's exactly what I'm thinking." तेच हांव चिंतून आसा म्हणलें. So can we make a deal? ते आमी कितें एक डील करया गी? Can I sponsor your children? तो म्हणालो हांव एक to deal study करया, abroad? तुज्या भुरग्यांक भायर शिकपा खातीर हांव स्पॉन्सर करता म्हणालो. I said, The fees are very high. कित्याक हांवें सांगलें फीज मस्त चड आसा. The total fees of both the children will be 1.2 crores. कित्याक तांच्या भुरग्यांचे बिल कितले जाता म्हणल्यार 1.2 क्रोर्स. 1 करोड 20 लाख. 1 करोड 20 लाख. So he said, "No problem, I'll pay it." तो म्हणालो ते काय व्हडना, हांव बनता म्हणालो. Now tell me, how many years will it take for me to earn 1 crore 20 lakhs? म्हाका ते काम करून जोडीचे जाल्यार कितले वर्सां लागतले एक करोड 20 लाख? Brother, हा? But it will take a long time. Will it take within few minutes? I prayed at 7:15. Now, how does this work? I'll tell you how does this work. हे कशें काम केलें? A few years back, जायते वर्सां आदीं that man was in crisis. तो व्यक्ती समस्येर आसलो. The wisdom of God that was given to him, कित्याक देवाची जाणवाय हांवें ताका दिल्ली. He received Jesus as his Lord God and Savior, जेजूक तांणी तसो सुमी सोडून धर्म स्विकार केल्लो. Became a Christian. तो क्रिस्तांव जालो. His marriage got restored after 8 years. 8 वर्सां उपरांत ताचें खाजदार जिवीत सारकें जालें. Great things happened in his life. जायते संगती वर्ते संगती ताच्या जिवितांत जाल्यो. But I did not charge him 1 rupee. पूण जाल्यार 1 रुपया हांवें ताच्या लागीं सारूना. But on that day, पूण त्या दिसा God spoke to him in his heart. देवान ताच्या काळजांत उलयलें. This man has blessed you so much. जायते व्यक्तीन तुज्या वरी बेसावानी तूं I बदलाय. Want you to go and do something for his children. त्या देखून तुज्या व्यक्ती लागीं वचून त्या भुरग्या पासून तुवें कितें करीजे. Now, which one is easy? खंयचें बरें सुलाभ? What will the wisdom of God do? की देवाची जाणवाय कितें करता? What you did not achieve in your lifetime labor, God will do it in one day. तुज्या सगळ्या जिवितांत कितें करूंक जायनासलें एका घडये भितर जाता. Now, tell me, आता तुमी सांगा, in a day, एका दिसा where do you spend your time? चड वेळ आमी काही वेळ कस करता? You use your time to solve the problem in the company, and in exchange, you get a salary. कित्याक आमी कंपनीन काम करता Brother आनी Rajesh? तांचे समस्ये पर्याय करता, ताच्या बदलाक आमकां सांबाळ मेळटा. Please be free to ask question, okay? I like when people ask question, okay? तुमी सवाला विचारा, विचारल्यार One म्हाका minute. बरी जाता. Let me finish this. What was I saying? Are you work in the company? Now, I am also working in a company. हांवूय कंपनीन काम करतलो. But just before that, ताच्या पयलें there was a choice to do my business and a choice to do God's work. म्हाका देव एक विंचवण आसली, या आमचे बिझनेस करचे की या देवाचें काम करचें म्हणलें. And when I made a choice केदळ हांवें ती विंचवण केली to follow God's business देवाचे बिझनेस करूंक or invest my time in the kingdom of God, देवाच्या राजांक इन्वेस्ट करूंक, now he's also stopped his business म्हणजे हांव काम रावयला for 4 days. 4 दिसाक. Till Friday, he won't go to work हांव फ्रायडे कामाक वचना. Every month eri एका म्हयन्यार. And he'll come here. तो येता. But for what he's doing, nobody is giving him compensation. कोणी ते काल्या दिता कांय ताका कोणी दिनात. But काल्या he's खर्चाक. Using the time पूण तसो वेळ वेळ कस for the करता kingdom of God, देवाच्या राजा पासत. And nobody in the team, आणि कोणी आमच्या टिमांत for whatever we do services, कितें आमी कितें सर्वीस करता, we will ask anybody, आमी "Now you have कोणाय to pay me for what I've done for you." आमी कितें केला ताच्या पासत आमी ताच्या पासत कितेंय पे करूंक या पयशे काण घेना. Because if I take it from you, जर तर हांव तुमचे लागीं काण घेता, it will be so small. ते ल्हान. But when I do it for the kingdom, जर तर हांव देवाच्या राजा पासत करता, it's a deposit in the kingdom. कित्याक ते डेपॉझिट केल्या बरी देवाच्या At the राजा right time, त्या सारक्या वेळार, when I'm in a need, केदळ म्हाका गरज आसा, God gives it to me. देव म्हाका दिता. Now, how many people will I have to ask for to get that amount of 1 crore 20 lakhs? कितले लोकां लागीं हांव विचारचें पडटलें एक लाख 1 करोड 20 लाख पासत? But today, 1 lakh anybody will give me. For Padri, they will give. For a lay person, it will give. No. See, if a person wants to give donation, he will give to a Padri or he will give to a lay person. कोणाक दितात डोनेशन दिताना, याजकांक दिता की या But सेवक? When you believe God केदळ तुमी सत मानता देवाक and you're using the wisdom of God आणि देवाची जाणवाय उपयोग करतात to build the kingdom of God, देवाचे राज बांदूंक, You will never ever lack anything in your life. तुज्या जिवितांत केन्नाच उणेपण तुका आसचें ना. Because in right from childhood you have been taught. कित्याक आमकां ल्हानतान आमकां शिकयलां. Iskala was इस्काला गोसो study, शीक then go and find a job, आनी काम सोद and all your life is spread the juice, आनी तुजो पुरो गाम पिळण काम कर वावर कर and they'll give you a salary, आनी तुका सांबाळ दितात and then you retire. आनी तुका रिटायरमेंट आसतालें. And how much you collected आनी कितले तुवें जमा केलाय after retirement? रिटायर जाल्या उपरांत When the juice is gone, केदाळा तुजो पुरो ज्यूस गेलो then use that money आनी ते पयशे उपाय कर to get your healing back. तुजे भलायकी फाटीं वचचे खातीर. Yeah, what was your question? Bank loan is against God. Okay. Did God say, if you are my child, you will be a lender or a borrower? So why are you asking me? You have the answer. No? So when you borrow, are you waiting on God to give you, or are you becoming God and saying, God, you take your time? Before that, let me plan what I want. And you're going before time. You know, no, then why? So, are we lenders or borrowers? आमी दितले की घेतले? You know what a joy to preach the gospel? Absolutely free. कितें एक आनंद कितें म्हणल्यार की ह्यो सुवार्ता एक धर्मा जावन आसा. How will you believe what I'm preaching? तुमी कशें सत मानतात हांवें तें परगट केल्लें? When you see our lifestyle, केदाळा आमच्या जिविता जिविताची शैली पळोवन that we live by what we preach. कितें आमी शिकयता त्या प्रमाणे जियेता. And when you see it, केदाळा ते पळयतात then only you will have the belief that if he can do it, why not me? तर तो ताच्या जिवितांत जाता जाल्यार कित्याक म्हाका जायना? And this has gone on for 28 years. हे 28 वर्सां जावन आसा. I'm not talking about one day. हांव एका विशयांत एका एका विशय एका दिसा विशयांत न्ही. Okay, let me ask you another question. तुमकां अनेक सवाल हांव विचारता. Have you heard about a lady named Mother Teresa? तुमी आयका लागीं मदर तेरेझा म्हणल्यार स्त्रिये विशयांत? When she first started, केदाळा तिणे पयले सुरवात केल्ले she came from abroad. You ती remember? ती बैल्या गांवांत हांव आयली. She brought crores and crores of rupees from abroad. ती जावन येताना करोडांनी करोडांनी ती दुडू आयली. Oh, you're saying yes? She went on the street in the beginning ती मार्गाच्या वाटेर येताली देगेन and she began to ask. आनी ती इसारताली. It is said in one of the incident, एका संगती विशयांत इन्सिडंट जाल्ले घडीत she went to a shopkeeper एका शॉपकिपराला गेली and said, "Can you give some alms for my children?" कित्याक थंय एका लागीं इसारले अंगडीकारा लागीं कितेंय म्हज्या भुरग्या पासून तूं कितेंय म्हाका कुमक कर म्हणून. And the shopkeeper spat on her. आनी त्या शॉपकिपरान थुकले तिच्या हाताक. And he doesn't know that she is a black belt karate one. पूण ते ताका कळी नासले ही कराट्यान ब्लॅक बेल्ट मेळ्ळा म्हण हिका. She closed her fist, तिणे हांगा मूठ जशी धरली one punch एक- under his nose. एकच मार दिलो नाका She put the other hand out, आनी हात भायर काडलो. three teeth came out. तीन दांत भायर येयले. He said, "Take whatever you want, don't spare me." ती म्हणाल तुका कितें जाय वर म्हाका सोड सोड. What did she do? पूण तिणे कितें केलें? How come you all know all the dialogues? Then how come when somebody is insulting you, you are also dialogues सगळे असा? No, no, no. Listen. What did she say? This is for me. हे ती कितें Can you म्हणाली give me something? हे तुकले म्हाका. So what? Can you give something for my children? आनी हात उसारलो आनी कितें म्हज्या भुरग्यांक कितें दी So म्हणाली. what happened to the shopkeeper? त्याला शॉपकिपर कितें जालें? Did he insult for an insult or did she give love? तिने अपमाना बदला अपमान दिलो की मोग दिलो की? Now my question is, आता म्हणजे सवाल कितें in म्हणल्यार that incident, did she त्या pass? त्या सन्निवेशांत ती तिने काय म्हणतात पास जाली की? Did she pass? Yes or no? ती पास जाली की? Did the shopkeeper give her anything? No. Shop She went ahead and ahead and ahead, and by the time she finished everything and she came to a place, the shopkeeper was there in a place with what? with morning breakfast, not only for that day, but every day breakfast came from that shop. केदळा ती थंय जावन मुखार मुखार गेली ती फाटी येताना तिच्या जाग्यार तिणे पळयलो तो शॉप आसलो त्या भुरग्यांक त्या दिसाची ब्रेकफास्ट न्ही अरे एका दिसाची ब्रेकफास्ट ताणी वेवस्था So केली. was there a miracle on that day? त्या दिसा ते अद्भुत जालें ते अद्भुत की In the same way, there are so many miracles in your life as well. तशेंच आमच्या जिवितांत ह्या प्रमाणे जायते अद्भुत आसात. When something negative happens to you, केदळ आमच्या जिवितांत कितें नकारात्मक घडीत घडता do you respond with love or do you respond with your emotions? त्या वेळार आमी मोगान मेटा काडता गी या ताका आमच्या भावनांत मेटा काडता भावनाची. I'll give one incident that I remember just now. म्हाका आतां उडास येता एक असो घडीत जाल्लें. I finished a retreat in Goa. हांवें म्हजी रेतीर अखेर जाल्ली गोवांत. It was in the month of May. तो मेयाच्या म्हयन्यांत. And the next day morning, there was a retreat at Bethany Convent. आनी ताच्या उपरांत बेतानी कॉन्व्हेंटान रेतीर आसले. It was for the nuns. ते सिस्टरांक सिस्टरांक. So the person was supposed to book the ticket for the group. जो व्यक्ती ग्रुपाक तिकेट बूक करतालो He had told the agent to book the tickets, ताणें एजंटाक सांगलें तिकेट बूक करूंक. Which he would always do. तो केदाळाय करतालो तो. But on that day, पूण त्या दिसा when he told the agent, these केदाळा people are coming, just give them the seats. केदाळा ताणें तांच्या एजंटाक सांगलें ते लोक येता तांकां सिटाची वेवस्था कर म्हणून. He said, I forgot to book. ओ हांव विसरालो तिकेट बूक करूंक. Now, in the month of May, can you get a ticket? म्हणजे मे म्हयन्यांत तुमकां तिकेट मेळटात? Difficult? Impossible. All the buses are booked. साध्य ना कित्याक घरी एक बस This book is जावन years back. ते Now जायते there are वर्सां- plenty of buses. That time there were limited buses. त्या वेळार थोडी बसां मात आसली. So this person who was supposed to book was very sad. कित्याक त्या बूक करता व्यक्ती मस्त बेजार जालें. I told him, why are you sad, yaar? हांवें सांगलें कित्याक तूं बेजार करताय? Don't worry, we'll make it anyhow. आमी कांय खंत करिना कशें आमी करया. Thank God for Indian Railway. हांव अर्गान दिता इंडिया रेल्वेक. In Indian Railway, आमच्या इंडियन रेल्वेंत in general compartment, general कंपार्टमेंटात you want 100 tickets, तुका 100 तिकेट जाय they'll give you 100. The house is never full. तांचे केदाळे फूल जायना ते आनी तांणी दितात 100 ticket. Vacancy is always there. ते vacancy You want 150 tickets, we'll give you 150 tickets. 150 जाय But ते to दितात. get inside the train is your lookout. Issue ticket, we'll give you. पूण भितरचें काम मात तुजें. Ah, did you have to, did they say house full, no ticket? For sleeper class, house full. AC class, house full. General, no. So I told my team, praise and worship team, म्हणजे अर्गा सतिकाचे that team आसले we don't have the bus, so we are planning to go by train and we will be going by train. कित्याक So आमकां many of bus them were happy. बस नासले त्या देखून आमी But I did train not say general. Train बारीक खुशी आसली Then पूण when हांवें their सांगूना general. happiness was at the peak, I said, but there's a problem. We don't have a ticket. We'll be going standing general. कित्याक तांचे जितले खुशे नासले पूण हांवें सांगलें पूण आमकां तिकेट मेळोन आमी जनरल वचूंक पूण ते उबे रावन वचपाचें. And I turned back, I went in front and I turned back to see. So my praise and worship team were grumbling. म्हणजे प्रेज अँड वर्शिप टीम ते पुरपूर नासले. So I told them, हांवें तांकां सांगलें with this grumbling, if you go there, जर तर तुमी अशें पुरपून ते आयल्यार surely Holy Spirit is not coming, evil spirit will come. पवित्र आत्मो येवन सोना तर वायट स्पिरीट येतलो ताच्या So बदला. you do one thing, तुमी एक काम करा. you are stay in Goa. तुमी गोवा रावा. Tomorrow तूं फाल्यां afternoon, दनपारा उपरांत there is a train that leaves from Madgaon to Mangalore. In that train, you can get seat easily. कित्याक मडगांव जावन मँगलोर एक ट्रेन येता तातूंत तुमकां खंडीत जावन सीट मेळटली. So they opted for that, and I said, I'll go at night. So the person was again sad. Arey, you have to go in a general. I said, listen, I'm better than Jesus. परत ते उलोवंक लागले हांवें सांगलें हांव जिजूच्या की व्हरतो जावन आसा म्हणलें जनरलार वताना. Am I not better than Jesus? हांव जिजूच्या की व्हरतो न्ही गी? Hello? Hello. Am I not better than Jesus? हांव जिजूच्या की व्हरतो न्ही गी? See, when Jesus slept in Jerusalem केदळा जिजू जेरुसलम न्हिदतालो and when he got up, केदळा तो उठ्ठालो where was he? खंय आसतालो तो? In Jerusalem. Jerusalem आसतालो. But if I go into the train जर तर हांव and I ट्रेनार stand sleeping, हांव न्हिदून उबें रावन न्हिदता in the morning when I get up, आनी सकाळी जाता where am I? खंय पावता हांव? In Mangalore. So my Kodial condition is पावता. better than his, no? तर म्हजी परिस्थिती जिजूच्या की वरती न्ही गी? So I came down to Madgaon. केदळ हांव मडगांव आयलो and suddenly a call came from a stranger एक कोणागी व्यक्ती जावन एक कॉल आयले म्हाका. That I want to meet you desperately. I'm in a real problem. हांव एक समस्या आसा म्हाका तुका येस घडये मेळाचे. Some 2 hours were remaining कित्याक दोन घंटे आसले because the train was late by 2 hours. कित्याक दोन घंटे ते ट्रेन लेट जाल्ले. So I said, "Come over." And that person who had come to reach me, I said, "You go home. He's there for company. You can go." कित्याक म्हाका पावोवंक आयलो ताका सांगलें तूं वचो आनी तो व्यक्ती तो आयलो So आनी I sat with him for half an hour, 45 minutes. हांवें अर्द घंटो या फोर्टी फायव मिनिट्स ताच्या हांगा बसलो. We spoke. आमी उलयले हांव. And then I said, "You go." आनी सांगलें तूं वच. He said, "Yes, I want to go, but you are sitting at the wrong place." हांव तो म्हणालो वय हांव येता तूं पूण सारक्या जाग्यार तूं बसोंक नाय म्हणालो. This is a general, the AC is in front. कित्याक तूं जनरल थंय बसलाय ते एसीचे मुखार आसा I म्हणलें. said, "Come, come, come." So we went there. Arey, arey, preacher also has got a class now. How can I say, "Arey, ticket nahi hai"? So I said, "Okay, come, let's go." जर हांवें Now I सांगलें, said, "Now I've come to the right place, now you can go." हा. "No, I'll put you in the AC and then I'll go." Arey, yaar, म्हणलं- कीड़ा फंस गया. हांवें सारक्या जाग्याक येयला आतां वच म्हणलें जाल्यार तो वचना तो म्हणालो तुका त्या कंपार्टमेंट गेल्या उपरांत गेल्या उपरांत हांव येता म्हणालो. Then I told him, हांवें मागीर ताका सांगलें, "Listen, young man, जाय काय तरणाट्या, I've got a general ticket. म्हजे लागीं जनरल तिकीट Now आसा you go." आतां तूं वच. That man started crying. तो रडोंक लागलो व्यक्ती. He said, "What? You're going by general?" तूं जनरल देताय. I said, I explained to him the same thing. हांवें हरी सका विवरण दिल्लें. He said, "I've got so many vehicles. I'll do one thing. One vehicle, I'll give it to you. Next time, you don't have to go by train. You send your man with a form. I'll transfer one of the vehicle." And he gave me, Armada. Ar, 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 not Armada. Oh, और एक है. जीप. महिंद्रा का. महिंद्रा. महिंद्रा का कौन सा? अरमाडा के पहले वाला नहीं, उसके पहले और एक है. Scorpio came after that. These are Bolero, Bolero. Bolero. That he gave me that Bolero Jeep. तो व्यक्ती म्हणालो म्हणजे परिस्थिती पळोवन मग ताचे लागीं म्हणजे जायती गाडी आसात तातूंत एक गाडी हांव तुज्या नांवार करता ताका जायले So document I करता called म्हणालो. up the person who forgot to take the ticket. I said, "See how God has blessed us with Bolero. So you go, taking the form, he'll sign, give you, and take that Jeep." कोण म्हाका So ticket now, did I know by missing the bus ticket, I'll get a Bolero at night? मग तिकीट घेतलेल्या व्यक्ती लागीं हांवें फोन कर सांगलें पळय तुवें केल्ल्या वरी कितलें म्हाका बरें जालें ताच्या मारिफात म्हाका बोलेरो मेळ्ळें हांवें चिंतलें की म्हजी बस Now miss what जाल्ल्या happens वरी म्हाका बोलेरो मेळटलें What म्हणून. happens when things don't happen your way? केदळ आमच्या जिवितांत सारके रिती जायनातल्या वेळार आमकां कितें घडटा कितें भोगता कशें भोगता? No, when things did not happen your way, आमी चिंतल्या बरी आमच्या जिवितांत संगत्यो जायनातल्या वेळार Rajesh, what do you think? Will I be joyful? त्या वेळार It's आमी okay, no problem. Or problem, problem, problem. ओडना म्हण सांगता की या समस्या म्हण ताचेर ते चिंतून चिंतून हे करता हांव. Does it happen, पडता. Rajesh? So when it happens, have you just destroyed God's plan to reward you when you pass the test? केदळ अशें आमी जाताना देवान कितें योजन केला कितें दिवंक येवजेला आमी ते नाश करता गी. You are not passing the test to get a reward. You are passing the test because you want to become more and more like Jesus. कित्याक आमी परीक्षा पास करची म्हळ्यार भोवमान देवातान घेवंक न्ही आमी सड आनी सड जिजू बरी जावं. So how many opportunities do we miss out by not getting into the plan and purpose of God? कितले आमी अवकाश उगडायला देवाच्या योजने प्रमाणे आमी वचनासतना करिनासतना. So how will they know God? कशे आमी जाणा देवाक जाणा जाता? Now, when negative things happen जावं and your emotions are strong केदळ आमच्या against, आ- are you still connected to God or are you separate from God? आमच्या जिवितांत नकारात्मक संगती जातात तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी देवाक एकवटोन आसता गी देवातान पयस आसता. So, what is eternal life? Sir सस्नाचें जिवीत म्हळ्यार कितें? Moment by moment, you're so alert and guarded that every emotion that is running in your mind or thought that is running in your mind, you are taking authority over it and not allowing it freedom to have on your life. घडये घडये आमच्या जिवितांत आमच्या चिंतपाक योजनाक आमी हातोडी हातोडीनी घेवचे घेवंक आसा घेवन घेवचे गरजेचें जावन आसा. So, are you giving emotions the freedom to have its will Or are you keeping it under your control? या आमच्या इमोशनाक ताची खुशी करूंक सोडटा की या आमी ताका आमी नियंत्रण करता. All of us have got three things: आमच्या हर एकल्याक तीन संगत्यो आसात. the right to feel, एक हक्क आसा आमकां भोगणां करूंक, choose. विसवण What करूंक. are the three things I told you that time? Feeling, choosing, emotion no. Emotion. I missed the third one. I gave the dictation, no? No. You didn't know, but I said it, all the three. Think, think, think. Think. I have the, thank you, Holy Spirit. I have the right to think. म्हाका हक्क आसा चिंतूंक. I have the right to choose. I have the right to feel हांव म्हाका हक्क आसा भोगूंक भोगणां and to choose. आनी विसवण करूंक. If my thinking is wrong जर तर म्हजें चिंतप सारकें ना and I do not have control over that thinking, जर तर त्या चिंतपाचेर म्हाका नियंत्रण ना what will happen to my feeling? तर म्हजें भोगणां कितें जाता? It will automatically have a wrong thinking. तर चिंतापी सुख जावन बदलता. And because of the wrong thinking now, आता it will control over my life and make me do the things that I hate to do, which God has told. I will begin to rebel against God. केदळा म्हणजे चिंतपा वयर म्हाका नियंत्रण ना ते म्हणजे नियंत्रण घेता आनी कित्याक देवाक पसंत ना ते करता आनी देवा विरोधां येता. So God has given to everybody these three things. त्या तुका देवान हर एकल्याक ही तीन संगत्यो दिल्यात. But after you choose, पूण केदळा तुमी विसवण करतात nobody has the freedom कोणाकी स्वातंत्र्य ना to choose the consequences of what you choose. कितें तुमी विसवण काडल्या ताचे परिणामाक वयर. Nobody has the freedom कोणाकी स्वातंत्र्य ना to choose तो विसवण काडूंक the consequences ताचे परिणाम that comes from the decision. त्या तुम्ही घेतल्या निर्धारा वरवीं आयिल्ल्या परिणामा वयर तुमकां केन्नाच तुमकां स्वातंत्र्य ना. So if you disobey God, जर तर तुम्ही देवाक अविधेयपण दाखयतात nobody is going to force you. कोणीय तुमकां ಒತ್ತಾय करिना. It's your choice. तुमची विसवण. But when you choose, केदाळा तुम्ही विसवण करतात you yourself have opened the door for your future. तुमच्या बसतो तुम्ही काय म्हणतात self. You yourself has opened the door. तुम्ही तुमच्या बसवतो तुमच्या भविष्याचे दार उक्ते करतात. Hallelujah. Hallelujah. So does everybody have a choice? त्या देखून हरी एकल्यांक विसवण आसा. But does everybody has the choice to choose the consequences of the choice? पूण ते परिणाम विसवंक तुमकां अवकाश आसा. So if anybody has committed any blunder, does it commit a blunder by just mistake or it was your choice to do it? कितें आमी कितें करता जाल्यार तुमी खंयचे तुमच्या विसवण्या वरवीं की. So now that you understand and you make choices that you do not get separated from God, but you stay connected to God, even if your problems are big and you are connected to God, you are not supposed to improve or you are not supposed to solve the problem. To solving the problem is God's job. Your job is only to stay connected. केदळा तुम्ही देवाच्या एक कोटान असतात तुम्ही समस्या विशयान चिंतूंक ना, तुम्ही समस्या परिहार करच्या विशयान चिंतूंक ना. केदळा तुमचें काम ते एक कोटान असल्या वरवीं तेंचे समस्याक देव परिहार दिता. So Jesus said, "You abide in me, कित्याक जेजू म्हणटा तुमी म्हज्या एक कोटान रावा and my word abides in you. आनी म्हजें उतार तुमच्या एक जावन आसो रावतले Now ask what you will, आनी कितें तुमकां खुशी आसा and my Father will do it for you." आनी म्हजो बाप तुमचे पासून ते करतलो. And if you don't abide in me, जर तर तुमी म्हजे एक कोटान नात and my word doesn't abide in म्हजें you, उतार तुमच्या ते एक जावन ना then तेन्ना you can do nothing. तुमच्या विशयान कितेंच कांयच करूंक साध्य ना जायना. So, as a branch, is it my top priority to stay connected to the vine? तर एक फांटो जावन म्हणजे पयले आद्यते जावन आसा त्या दाखोवली सांगता एक जावन रावचे. So, what should be my top purpose in my life? तर पयलो उद्देश To know- कितें म्हज्या जिवितांत? God, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. म्हणजे पयली आद्यता कितें जावन खऱ्या देवाक आनी तातल्या जे धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोनचें. So, do I know God as God or do I know God only as a healer? म्हजो देवाक हांव देव म्हणून वळखोन घेता की या देव खाली म्हाका बेकोनदार या भलायकी दितलो म्हणून हांव जाणा Or जाता. do I know God that He is my whatever shopping I want, He pays the bill, but I Yeah. have to do shopping? देव जावन आसा म्हाका कितें जाय तो दितलो या शॉप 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 दवरलेले म्हणून हांव समजून घेता की ताका. So, do I know about Him or do I know Him? ताच्या विशयांत जाणा जाता की हांव ताका जाणा जाता हांव की. And when will you know Him? केदळ हांव ताका जाणा जाता? When things are good or things are really bad? हरी एक संगते सारखे बरे असताना की या हरी एक वायट असताना पाड असताना. If you really want to know God जर तर तुमकां खरेपणी देवाक जाणा जावंक जाय and there is a terrible battle in your life, तुमच्या जिवितांत जायते वर्ते झूज आसतलें, that is the time you will really know Him. तेन्ना मात तुमच्या जिवितांत खरेपणी ताका जाणा Let me जावंक give an जाता. example. तुमकां एक उदाहरण दिता. In Mark 4, मार्काचा चवथो अध्याय. now don't write it down, just listen. Jesus is teaching on sower and the seed, कितें जेजू ओंप्याच्या वपारी विशयान शिकयता and he's talking about four different kinds of soil. आणि चार विविध मातये विशयान शिकयता. Out of four, three soil, there's no harvest. कित्याक तांतून चारांत तीनांत ते बेळे ना, उत्पन्न ना. Only in the good soil, there is a harvest. बऱ्या मातयेर मात्र ते बेळे पळोवंक मेळटा. 30, 60, and 100. 30, 60 आणि 100. After all that is over, हरी एक जाले शिकोवन after राती teaching the whole day, Hari vote सगळो दीस शिकोवन दिल्या उपरांत then Jesus is telling his disciples, जेजू आपल्या शिसा म्हणटा, "Come on, let's go to the other side." आमी अनेक पलतडिया. And they get into the ship केदळा ते त्या दोनीर गेले माचव्यार and they start moving. आणि ते मुखार सूक गेले. When their journey reached the middle, केदळा ते मध्या वाटेन पावले पयणार, suddenly there was a great storm. तक्ष एक अचानक एक व्हडलें वादळ आयलें. The storm was not in the beginning. ते वादळ पयलें नाटलें. Everything looked beautiful. हरी एक बरें आसलें. Suddenly there was a storm. अचानक वादळ आयलें. My question to you, आता म्हणजे सवाल कितें तुमकां? you mean to say Jesus did not know that there would be a storm? जेजूक कळीत नासलें की ते वादळ आसतलें म्हणून येतलें म्हणून. So after knowing, did he purposely take the disciples into the storm? ती जणां आसून ती जेजून शिसांक त्या वादळामध्ये वेले की आं? शिसांचे मौन फारकूंक. आणि तुमका कित्याक व्हरता? तर तुमकां कितें करता? Does he take you through the storm? Yes. तुमकां तो वादळामध्ये व्हरता? Yes. जाणा कळीत आसून की जाणा आसून की. Because in the storm, he wants to show you what is growing inside you, which is hidden and is growing inside you, and under the storm will grip you and destroy you. कित्याक म्हळ्यार त्या वादळामध्ये तुमच्या भितर कितें वाडोवन आसा ते कळी जाता, ताच्या वरवीं तुमी त्या नासाक वचून पावतात. After teaching the whole day, ओ सगळो वेळ दीस शिकोवन दिल्या उपरांत when the storm came, केदळ वादळ आयलें. now look at the category. All the fishermen on one side पळया ते पळया एक मासली धरतले पुराय एका पंगडा वाटेर and the carpenter's son on the other side. Carpenter सुतारीचो पूत एका वाटेर And एका the carpenter's son is sleeping. पूण सुतारीचो पूत निदेन आसा गोरेता. And when he's sleeping, केदळा तो न्हिदलो the ship is going rock and roll with the waves. केदळा तो मासवो उसामोल जावंक सुरू जालो. And the waves are beating into the ship. आणि लारा माचव्याक मारूंक सुरू And जाली. the water is entering the ship. आणि भितर उदक येवंक सुरू जालें. And love is fast asleep. जाल्यार मोग निदेर आसा गोरेता. So all the disciples are trying to get the water out of the ship. कित्याक शीस पुरा माचवे दान उदक भायर काडून They are पडोवन आसा. really working hard. ते कठीण वावर करून आसात. And they see Jesus. जेजू बऱ्या गाड निद्रे आसा. Now, what will happen to their mind? ते जाल्यार मग तेंच्या मनाक कितें जातलें? Rajesh, what do you think? You are one of the disciple in the ship and you are working hard and Jesus is fast asleep. तू ताच्या बरी एक शीस जावन आसाय त्या माचयेर आसाय जेजू थंय घट्ट न्हिदला त्याला तुका कितें बघताय तू पाऱ्यातल्यान आसाय उदा भायर भायर घाल आसाय भियेतालोय. आणि जेजूक पळोवन काय सांगू? जेजूक पळोवन खाली सांगताय पळोवंक न्हिदला हे काय ऐ, आम्ही हांगा मेहनत कर. Will that thought come to you, Rajesh? एले येता उलो न्ही? येता की एले मेहनत हांव करता आणि यो पळय. How come Jesus is sleeping? कशें जेजू त्या वादळा न्हिदलो? You can sleep. जाता न्हिदूंक? You can sleep under a shower. तूं शवार करताना न्हिदूंक जाता न्हाताना. Then how is Jesus sleeping? तर जेजू कसो न्हिदलो? What you say for पाळणे? पडलें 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 पडलें. पाळणे ढिंग ढिंग. पाळणे. ढिंग नाचा कशें आसा अशें एक पाळणे कशें हांवें बरो न्हिदला. How can he sleep? कशें तो न्हिदलो तो वादळा मदीं उसांबळ आसलें. Yeah, it is Maswa. Coming to get drowned. Yeah. But is he awake? Why is he sleeping? कित्याक तो न्हिदलो? Huh? He knew that the outcome that they would get stuck into it. And what about his own? He has got lifeboat or what? Did he trust his father? तो ताच्या बापाचेर पातयेलो. Because remember, he is still a human being. तो उडासोर तो मनशा जावन आसा Because मनीस if जावन he आसा. fights Satan or the storm as God, he gets disqualified. He has to fight as man. कित्याक जर तर त्या वादळा म्हणले देव जावन तो झुजलो तर डिस्क्वॉलिफाईड जातलो. So तर is ताणें he मनीस जावन depending on झुजचें his आसलें. Father? तो ताच्या बापाचेर अंदून आसलो. Did he say, "Let's go to the other side"? ताणें सांगलें की आमी पलतडी वसोया. So is the father taking the responsibility to reach him to the other side? जर तर ताणें सांगलें तर बापायची जबाबदारी की And आनी कशी did पावचें. Jesus tell the disciple, "Let's go to the other side"? आनी जिजोनी म्हणलें की शिसांक पलतडी वसोया. When the storm was going on, did they remember what Jesus said, or they were only looking at the storm? कितें वादळ येताना जिजून कितें ते पातयेले ते पळयले की सांगले या कितें जाता ते Then, पळयले. when they were about to give up, केदाळा ते सोडचेर आसले दळसू. Did they go and wake him up? ताणें वचून तांणी वचून जिजू उठयलें. And what did they say? पूण जे कितें वचून म्हणटात? Huh? Yeah, who said? To whom? So, did they doubt love, loving them? कित्याक God तांणी- is love. कित्याक देव म्हणल्यार So is मोग. Jesus love? देव जिजू म्हणल्यार मोग. So love is sleeping. मोग न्हिदोन आसा. So you mean to say love does not care for them? तर मोग तांच्या विशयांत चिंतिना तांची जतन करिना. Love loves them. मोग ताचो मोग करता. But love wants to show them पूण मोग दाखोवंक कशें येता? your relationship with me is only when the sea is calm. केदाळा तुमचो I want संबंध to see what is your relationship with me when the sea is rough. कित्याक मोग पळोवंक कशें येता तुमचे पुरा म्हजो संबंद अरी एक बरे आसतना शांत आसतना पूण ताका पळोवंक जाय केदाळा उसांबळ आसता त्या वेळार तुमचो संबंध कसो आसा जाणा जावं. So he wants to show them what is actually growing inside of them. त्या देखून तो दाखोवंक कशें येता तुमच्या भितर कितें वाडून आसा तें. If you really want to know your relationship with God, जर तर तुमचो खरो संबंध देवा ते जाणा जायचे तर wait when the storm comes. राखून रावा तुमच्या जिवितांत वादळ येवं. And how do you know you are a winner in the midst of the storm? त्या वादळामध्ये जैतवंत म्हणून तुमकां कशें कळी जातालें? Can you be at rest to the word that Jesus spoke to his father in the same way? Can I be at rest to the words that Jesus has spoken to me? कशें जिजू त्या विश्ववंत आसलो बापा ते पातीन धरून त्याच प्रमाणे जिजू सांगत आसा संबंध आसल्या बरवी हांव विश्ववंत आसता. So are we at rest through the word, or are we at unrest even though I have the word? हांव देवाचे उतरां आसल्या वरी विश्ववंत आसा की या देवाचे उतर आसूनय हांव त्या विश्ववंत आसना. So what's the battle every day? तर अरी एका वेळार झूज कितें जावन आसा? To get a miracle or to get your mind at rest? म्हणजे अद्भुत घेवचें की या त्या वादळा वेळार म्हणजे मौन विश्ववंत दवरचें. But what are we focused on? पूण आमचे उद्देश ध्यान कितें आसता? Brother Rajesh, what is your mind at focusing on rest or get a breakthrough? केदळा म्हणजे मौन विशयाचेर आसला की हांव कशें थंय जावन भायर येवन ताच्या विशयार चिंतून आसता. He's not saying, he's not talking. What about? भायर येवचे ताच्या विशयान चिंतून आसता. So as long as your focus in I want to come out, केद you will stay in that for a long time. केदळा म्हणसर तूं अशें चिंतून आसा कशें हांवें पारीस भायर येवचें म्हूण तेच चिंतून आसल्यार तूं त्याच वाटेन आसताय. Because coming out is not your job. कित्याक थंय जावन भायर येवचें तुजें काम न्ही. Your job is to stay connected so that you have life eternal. कित्याक तुजें नांव काम जावन आसा एकच त्या दाखोवले सांगाता एक कोट रावचें ताचे वरी तुका जिवीत मेळचें You जावन have आसा. to change from knowing about God to knowing God. तुवें देवा विशयान जाणा जावच्या विशया बदलाक तुजें चिंता बदला जे ताका जाणा जावंक देवाक. Jesus is at rest. कित्याक जेजू विशयवंत आसलो. He knows his Father. कित्याक ताका कळीत आसलें बापा विशयान. The disciples are at unrest, कित्याक त्या शिसांक विशय नातलो. Doubting his love कित्याक मोगाचेर दुबावले. Because they know about him. कित्याक तांणी ताच्या विशयांत जाणा आसलें. Information, please write down, this is very important, त्या देखून इन्फॉर्मेशन माहित is not the same as intimacy. Please write it Is down. Not the in same capital as letters. Intimacy. Capital letters. Information is not information the माहित- same as intimacy. Now, what are you getting right now? Information. Information माहित. So you got the information, Not the same but did you get as the wisdom intimacy. In that information? आमकां ती माहित आसा पूण तातूंत त्या माहित्यांत जाणवाय आसा गी? You get the information. Everybody has got the notes. Those who are watching on YouTube also got the notes. अरी एक They have got the information. अरी एक So they have got the knowledge. Can knowledge lead you to intimacy? तुमकां आतां अरी एकल्याक इन्फॉर्मेशन माहित मेळ्ळा आनी ती समजणी मेळ्ळा ताच्या वरवीं ते इंटिमेसीक आमकां व्हरून पावयता गी? Excellent example. एक बरें उदाहरण. When we came in the month of May, केदळ आमी मेयांत आयल्या, we were on that direction. आमी त्या डायरेक्शनार आसले. The wire is going from there up till there. कित्याक ते वायर थंय जावन थंय आसले connection. May, June, July, August, 3 months. मे जून जुलय ऑगस्ट तीन महिने. No retreat in this place. ह्या जाग्यार रेती नातली. So, what was not used started getting rusted. कितें उपयोग करिनासले ते माती केल्ले रस्ट केल्ले रस्टेड माती केल्ले. Next time anybody says Mati khel rahe, they'll remember Peter. Mati khata. Okay. Now, when we started to use that, it did not get connected. केदळा ते आमी उपयोग करूंक उपयोग केले पूण ते कनेक्ट जायनातले. In the same way, you wrote in your book, very good. I'm really proud of you. हे बरयल्लें बरें बरयल्लें हांव विशयांत अभिमान भोगता. Surely you got information. खंडी जावन तुमकां इन्फॉर्मेशन म्हायती मेळ्ळ्या. But does that give you a guarantee that you have intimacy with God? ताचो अर्थ की तुमकां गॅरंटी की ताचे वरवीं देवा ते तो अन्योन्य संबंध आसा आसा जाता म्हूण. Have you been spending time with it? तुमी ताच्या सांगाता वेळ कसितात? आंटी तुझे दुये कट तूं कलय उलोवं हांव? हांव तुजे दुये कडेन उलोवं? राग जायना न्ही? आं. Now you are very fair. And let's say I take you to the beach and we are lying down. You on one side, I am on the other side. What is it called? Sun bath. Sun bath. Sun bath. Okay. And from morning to evening, I keep you there. Okay. And then in the evening, you go for shower. And when you look at your skin, when the clothes go off, is the color the same or the colors are different? What colors are different? Skin colors are different. Where is light and where is dark? Ah, wherever it is exposed, it's dark, and wherever it's not exposed, it's fair. Is there a difference? Did it happen by sitting the whole day or just went and came and color came? Now, do you know why my color is like this? Because of the sun. Sun, S O N S. Are you following? So you got the information, आता but are you sitting with that information with the sun, S O N? Then your heart gets tanned and you get the wisdom of God, slowly you are turning into intimacy, into relationship, and that's when He gets into the job for you. Otherwise, also He gets into the job, but it is your own unbelief that blocks God from moving on your behalf. आतां चिंतया हांव आनी तूं म्हळ्यार ब्रदर म्हणटा वचून बिचार बसल्यात. तुका आनी म्हाका काय फरक ना. ए ए बाय, कल्ला बाय. ओय बाय, ए. हय. आ, तुका सांगता, तू तुका खाली सांगू आसा. हय, न्ही तुमी सांगला गोरे आसा. फास्ट कलर, आमचं सगळे फास्ट कलर, हे सगळे लाईट. गोरे आसा. चिंतया तुमी वचून त्या सुर्याच्या किरणांत तुमी ते सकाळी जावन सांजे म्हणसर बसल्यात आनी फाटी येताना तुमचो कलर कशें जाता? असल्या बरी आसता गी बदलाता वय गी सुर्याच्या किरणाक लागून. कशें सुर्याच्या कारणाक खंयच्या जाग्यार पुरा आमच्या विश्वाक तो उजवाड पडला या किरण पडला, आमचे बदलावन येता. त्याच प्रमाणे देवाचे उतार म्हळ्यार देवाचो पूत जेजू क्रिस्त जावन आसा. त्या उतर सांगाता तुमकां म्हायत मेळ्ळी, ताच्या सांगाता वेळ करसितना तुमच्या जिवितांत ते बदलावान पळोवंक जाता. So now will you sit with the information or you will write down the information and feel so good? Now for your chartered accountant studies, do you have intimacy with that or you are only reading it and keeping it at the side? Hmm. Reading or studying? Studying. So when the question paper comes, do you remember what to write? In the same way, whatever you're learning over here, you will surely get the test. And that's the opportunity for you to do what you have heard. And to do, you ask God for wisdom. He gives you wisdom generously. So now, are you at a loss or are you at a gain? Gain. So now, has it changed your attitude? Has it changed your feelings? Has it changed your decision? Has it changed your actions? Has it changed your habits? Has it changed your character? It is your character that decides your destination. कशें तुज्या जिवितांत तुवें आतां सी ए शिकोन आसा, chartered Next slide, accountant, please. तांतून कितें इंटिमेसी अन्य संबंध असल्या वरवीं तांतून तूं वेळ कसिताय. त्याच प्रमाणे ह्या संगतींनी तूं वेळ कसिल्यार म्हळ्यार देवाचे उतार म्हायत मेळ्ळा, ताच्या सांगाता बसून दीस रात तो संबंध दवरल्यार तुज्या जिवितान ते बदलावन पळयत जाता. तुजे चिंता बदलता, तुजे भावना बदलतात, तुजी भोगणां बदलतात, तुजे निर्धार बदलता, तुजें कार्य बदलता आनी तुजी आशा बदलता आनी तशें परिपात तुजें जिवन बदलता. Somebody on the computer, can you change the slide? Relationship means knowing a person. संबंध म्हळ्यार आमी व्यक्तीक जाणा जावचें. So when you are saying, "I want to have a relationship with God," it means you want to know that person, not about that person. आमी रिलेशन संबंध म्हळ्यार आमकां देवा ते संबंध आसा म्हळ्यार त्या व्यक्तीक आमी जाणा जावचें, न्ही ताच्या विशयांत. आप आणि अभि. आप आनी माई. माई. माय, अच्छा. आप आणि माय यांच्या 50 वर्ष झाली. का जाऊन का जाऊन 50 वर्ष झाली माय. 50 झाली की ना? कितली वर्ष झाली? खाली 37. 40. हा, म्हाकाच 35 झाली. हा. 47. 47. हा ना, 47 years they are together. पळय, आप पळय. 47 वर्सां तांणी सांगात आसात काजारी. प्रेस गॉड. आता हात धरून येतात. To Now, for all these years, is the communication getting better and better? आतां इतल्या वर्सां जावन तांच्या ते तो संबंध या संपर्क या उलोवणें चड आनी चड उत्तम जावन आसा, बरें जावन आसा. So does communication. My does my know about him or she knows him? ताच्या विशांत जाणा की तो ताच्या विशांत जाणा की तो कितें म्हूण जाणा तो. So are they in intimacy? तांचे ते तो अन्योन्य संबंध आसा. They both are preachers, huh? Let me tell you. ते दोगी देवाचे उतार दिताले. She is also writing, he is also writing. I don't know today, he did not bring his notebook. Notebook हाडूंक ना ह्या फाटी. मागीर आतां कितें बरें न्ही, भितर दवरला. आज कोणे बरोवं ना, तेका जेवण ना. दी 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 नोटबूक दी, नोटबूक दी. हांव धुवेक सांगता फोन करून, तिगे पप्पा कडेन तिगे इसर तेणे नोट्स बरयला केले. ह्या मायनस नोट्स दवरला कुशी, तिका नोटबूक दिना. पाला धूव इसरताना हांवचो आन्सर करता, ताका आन्सर करूंकूच येवचें ना. They both preach what they heard for half an hour, 1 hour, and there is a competition between them. तांणी कितें आयकतात एकामेका वांटून घेतात, तांच्या मध्ये एक स्पर्धा आसता. And as they were sharing and discussing, she used to have blood pressure for many years. Her blood pressure is gone completely. Right? एकामेका तांणी देवाचे उतार शिकले, एकामेका वांटना तिका बीपी असली, आता ती एकदम नॉर्मल जाल्या. So, with that intimacy, the relationship has changed, the atmosphere has changed, everything in their life has begun to change. कित्याक तो अन्य संबंध असल्या वरवीं तांचे वातावरण अरी एक, तांचे परिस्थिती अरी एक बदलल्या. So, what is the meaning of knowing about? ताका जाणा जावचें ताच्या विशयान म्हळ्यार कितें? Knowing about is a person who knows the facts. कितें बरो फॅक्ट वास्तवीक आसा तें जाणा जावचें. The person knows the Bible stories. जावचें बायबलाच्या विशयांत, काणये विशयांत. That person knows if there is a quiz competition, they get good prizes. ते केदाळा बाई क्विज आसता, ताका ताका प्रायज मेळटा तातूंत. They know the doctrines, they know the songs, they know the sermons. ताका डॉक्ट्रीन, सॉंग्स अरी एक ते जाणा आसात. In spite of knowing that and having the information, इतले पुरा कळीत आसा, समजून आसा, मेळ्ळ्या माहीत, the life is still messed up. जाल्यार तांचें जिवीत सारकें ना. Why? कित्याक? No intimacy, no wisdom. कित्याक ते अन्य संबंध नातल्या वरवीं ते जाणवायना. If a person has got all this, जर तर ह्या व्यक्तीक अरी एक हे आसा, but when the test comes, केदाळा ताच्या जिवितांत परीक्षा येता, the person is living by emotions. तो व्यक्ती ताच्या भावाना वयर जियेता. Will he have results? तेदळा ताका फलितांश आसा? So the person who knows about God कोणाक देवा विशांत जाणा आसा, does not have a close walk with God. तो जिजूच्या त्या सांगातपणांत एक लागशिल्ल्यान मेटा काडिना So एकवटान. do you have a close walk with God? केदळा तुमकां देवा सांगता लागशिल्ल्यान तुमी सांगाता मेटा काडटात. Walk, मेटा काडटात. Walk. चलतात. He did not say rest, विशय म्हणना, but walk. तो म्हणटा मेटा काडूंक Do you चलोंक. Walk in two legs or one leg? तुमी चलतना एका पांयार चलतात की दोन पांय उपयोग करतात? So when you come to listen to the word, केदळा तुमी देवाचे उतार ऐक बसून ऐकतात a teaching, आणि शिकवण a sermon, आणि सर शर्माव or spending time आणि वेळ कसितात in the word of God privately देवाच्या उतरांत वैयक्तीक रितीन and spending time over and over again reading the same आणि passage स परत परत वाचलेत देवाचे उतार वाचतात and asking God, can you tell me, give me wisdom or what are you trying to teach me? कित्याक देवा लागीं मागतात, ह्या उतरान जाल्ली जाणवाय म्हाका दी, कितें तूं म्हाका शिकोवंक अशें ताय म्हणून. Remember, God's word will never condemn you, उडास दवरा, देवाचे उतार तुमकां गुन्यांवकार करिना, but it will surely convict you. पूण ताच्या बरोबर तुमकां खात्री करता. It will not judge you and condemn you, तुमचे न्याय करना, तुमकां गुन्यांवकार करिना, but it will show you the mistakes and ask you to make the corrections. तुमची चूक दाखोवन दिता आनी ती चूक तितून करूंक तो तुमकां उत्तेजन दिता ह्या When सांगता. the person realizes his mistakes केदाळा जो व्यक्ती ताची चूक वळखून घेता and he makes those corrections आणि in ती- his thinking, आणि ताच्या चिंतपार तो तितून करता, he says, "Yes, Lord, I now realize I've been making this mistake. वय सोमिया म्हणटा, हांवें म्हज्या जिवितांत ही चूक केल्या. From now on, I will hand over the case to you आतां हांव ही समस्या केस तुज्या आतां सोडटा and I will not live by emotions and feelings, आनी म्हज्या भावान आनी बोगडान हांव जियेना, but now I make a decision पूण आतां हांव एक निर्धार घेता. to live by your teaching. तुज्या उतरा प्रमाणे शिकवण्या प्रमाणे जियेता. When he repents केदाळा तो पश्चाताप होता and he makes that prayer, आणि ते मागणे करता, he has put one leg तो ahead. एक मॅट काडटा. And now that he has repented केदाळा ताणे पश्चाताप केल्ले बगले पावलो and the promise of God which is there, कित्याक देवाची बसवणी थंय आसा he takes the next walk आणि ते अनेक तो मॅट काडटा by using faith आणि भावार्थाची मॅट काडटा in doing what the word of God आणि देवाचे says. उतार कितें सांगता ते करूंक. So repentance, केदाळा पश्चाताप, prayer, मागणे and faith आणि भावार्थ is walking close to God. देवाच्या लागसार वचोंक देवा सांगाता सोलोंक आमकां कुमो करता. If you are listening to the word केदाळा तुम्ही देवाचे उतार ऐकतात and there is no repentance, जर तर ती पश्चाताप ना, the person will never walk with close to God. तो देवा सांगाता मॅट काडोंक लागसिल्ल्यान शकना. The reason you are listening to the teaching is for repentance. कित्याक तुम्ही शिकोवन आयकुचें म्हणल्यार पश्चाताप जावच्या खातीर. What is repentance? पश्चाताप म्हणल्यार कितें? Repentance is you change your thinking and align your thinking to God's word. कित्याक पश्चाताप म्हणचे म्हणल्यार तुमचे चिंताप बदलून देवाच्या उतराक चिंताप एक करचे. That is the first step to recovery. हे जावन आसा पयलें मॅट तुमच्या जिवितांत रिकवरी जावंक. That is the first step to reconnection. परत तो संपर्क जोडूंक ते पयलें मॅट जावन आसा. That is the first step to receive your forgiveness. तुमचे हे जावन आसा तुमच्या देवा जावन ते बोगसणे जोडूंक पयलें That mat is the जावन आसा. first step to use grace. हे पयलें मॅट जावन आसा कृपा घेवंक. That is the first step to operate in faith. भावार्थाची मॅटां काडूंक ही पयलें मॅट जावन आसा. Without repentance, जर तर पश्चाताप पावनात, there can be never reconciliation between God and you. तुमच्या आणि देवा मध्ये राजी संधान जावंक साध्य ना. That reconciliation is a proof that you are being restored. राजी संधान जाल्ल्यावरी तुम्ही पुन्हा जाल्ल्यार So now your life is no longer knowing about God. ते आता तुमचे जिवीत देवा विशांत जाणा जावचें न्ही. You have shifted from knowing about God to knowing God. तुम्ही देवा विशांत जाणा जावन देव देवा विशांत जाणा जावन देवाक तुम्ही जाणा जातात. These are the people हे जावन आसात व्यक्ती who will see their life transformed. तांचे जिवीत बदलले पळयतात. Let's say there's another person, पळया चिंतया अनेक व्यक्ती, same situation, तीच परिस्थिती and that person is saying, आणि तो व्यक्ती म्हणटा, God, can you please get me out of this situation? तो म्हणटा म्हाका ह्या समस्ये जावन तूं भायर काड. God in His love देव मोग जावन आसा and in His mercy आणि त्या काकोलट जावन आसा, gives you the miracle. तो एक अद्भुत दिता. It gets you out of that problem. तो समस्यान भायर काडटा. Just because you got out of that problem, पूण सर, तुम्ही फकत त्या समस्यान भायर आयले देखून does that mean that person life is transformed? ताचो अर्थ न्ही की ताचें जिवीत बदलता म्हूण. The miracle has only changed your situation. कित्याक ते अद्भुत जाल्ले तुजी परिस्थिती बदलूंक, It has only changed the circumstances, तुजी ती वातावरण बदलूंक, but it has not changed your life. पूण तुजें जिवीत बदलना. For your life to change, पूण तुजें जिवीत बदलचें तर the word has to be planted in the heart. तुजे देवाचे उतार तुमच्या खालजान रोमोंक आसा घालूंक आसा. And that word should begin to talk to you. ते उतार तुमच्या लागीं उलयचे. That word should convict you. ते उतार तुमकां खात्री करीचे. That word should lead you to repentance. तुवें उतरा वरवीं तुमी पश्चाताप पावाचे. That word should lead you to do what the word says. कित्याक ते देवाचे उतार कितें सांगता ते करूंक तुमी मुखार सरचे. Then whether the miracle happens or not happens, your life will be surely changed. ते जाल्यार तुमच्या जिवितांत आत्मो जावन दी या जायनासतना तुमचें जिवीत बदलतलें. The level to which your life has changed खंयच्या मापान तुमचें जिवीत बदललां is the level to which you enjoy life in abundance on this earth. कितच्या रितीन तुमी आनंदान आसतात त्या प्रमाण बरो नम तांचें जिवीत अनुभव करतात. This is knowing God. देवाक जाणा जावचें. You know, the Bible says तुमकां कोता पवित्र पुस्तक सांगता, God showed his glory, देव his ताची महिमा miracles to the people दाखयता. Of Israel. Israel प्रजेक ताची देवान महिमा करून अद्भुत कार्य दाखयली. But to Moses, पूण मैजेक he made known his ways. पूण मैजेक तांणी ताच्यो वाटो दाखयल्यो. He made known his ways. ताच्यो वाट्यो ताणें दाखयल्यो. In the same way, त्याच प्रमाणे when I was in the prison केदळा हांव त्या बंद्यांत आसलो and the lawyer would come to talk to me, आनी तो लॉयर येवन म्हजे लागीं उलयताली, I used to tell her, हांवें हांव तिका सांगतालो, please let's not discuss about the case. हांव तिका सांगतालो आमी ह्या केसी विशयांत उलोवचें नाका. Because when you discuss the case जर तर ह्या केसी विशयांत आमी उलयता and when you go, तूं येताय It takes me 2 weeks to rub the words that you speak. कितें तूं उलयले ते दोन हप्ते म्हाका लागतले म्हणजे मनांत हांव काडूंक फसोवन So काडूंक. can we make a deal? त्या देखून आमी एक डील करया की When you come, तूं केन्ना हांगा येताय I don't get people speaking in English. You are the person who speaks to me in English. कित्याक They all speak in other languages except English. केन्ना जाल्यार ते म्हाका इंग्लीश व्यक्ती उलोवचे व्यक्ती कोणी मेळना तूं इंग्लीश उलयताय. So I will tell you what God is doing in my life. हांव तुका सांगता म्हज्या जिवितान देव कितें करना आसा ते. My lawyer was a Muslim. म्हजी लॉयर मुस्लीम जावन आसली. And she said, if that's making you happy, go ahead and talk to me. तर तुका हेंतून खुशी मेळटा संतोष पावता जाल्यार तूं उलोवंक सुरू कर. So I would speak to her for one hour. हांव एक घंटो तिचे लागीं उलयतालो. I did not know that when she would come to talk to me for one hour, I have to pay her 55,000 for one hour of meeting. म्हाका कळीत नासलें ते एक घंटो म्हजे लागीं उलयचे जाल्यार तिका 55,000 हांवें पे करूंक आसले. And it went on for 5 days. अशे पांच दीस जाले. On the sixth day, I told her, हांवें सव्या दिसा तिका हांवें सांगलें, can I say a small prayer for her? For हांवें you? हांवें तुजे पासत एक ल्हान मागणें करीचे की. So I caught her hand and I began to pray. हांवें तिचो हात दवरलो आनी मागूंक सुरू केलें. When the prayer got over, आनी मागणें आखेर जावन आयलें, tears were just rolling down. दोळ्यांत हांव तिच्या दुकां देंवली. And she said, what did you do? वा तूं तूं कितें करना आसाय? Why am I crying? वा कित्याक हांव रडून आसा? I said, because Jesus in me कित्याक loves you. कित्याक म्हजे थंय आसलो जेजू तुजो मोग करता. Jesus loves you. कित्याक जेजू तुजो मोग करता. He has a great plan for you. कित्याक ताणें एक वर्ते योजन तुजे थंय आसा. And she also accepted Christ. आनी तिणें जेजूक स्विकार केलो. Now let me tell you, how did this work for me? हांव आतां तुमकां सांगता हें कशें म्हजे तर्फेन काम करूंक सुरू केलें. Go to Isaiah 54, Isaiah 54 verse number 13 onwards. 13 जावन Isaiah 54. 13. All thy children shall be taught of the Lord. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरस्पर शिकयतलो. Parents, take this scripture and make this scripture your own. वडिलांनो हे उतार काण घेया आनी तुमचे करून घेया. And tell the Lord, Lord, you promised me आनी तुमी सांगा देवाक सोम्या तुवें बसयलाय that my children shall be taught of the Lord. कित्याक तूं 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 तांकां शिकयतले म्हूण. And Lord, no matter what, great is the peace of my children. कित्याक म्हज्या भुरग्यांची शांतीची भरती तांकां बगोवंक मेळटली. Which one is better? खंयचें बरें? That God teaches your children or you teach your children? देवान तुमच्या भुरग्यांक शिकोवचें बरें की या तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकोवचें बरें? So, do you have a promise that God will teach your children? तुमकां देवान ती बसवणी दिला की देव तुमकां तुमच्या भुरग्यांक शिकयतलो म्हूण. What if your children are married? तुमच्या भुरग्यांचे काजार झाला उपरांत काले वय तुझ्या भुरग्यांचे काजार झाले, will still God teach your children after काजार? तुझ्या भुरग्यांचे काजार झाले, will God still teach your children? काजार झाला पण आता शिकयता? काजार जाल्या तुमच्या भुरग्यांचे काजार जाले पैकी जाल्यारय आता देव भुरग्यांक शिकय शिकयता. ते तर लहान भुरग्यांक शिकयतात. तू काजार. So even the grown up children will be taught of the Lord. वाडयल्ल्या भुरग्यांक देव शिकयता. So from now on, what should be your prayer? तर ह्या वेळा जावन आमच्या मागणें कशें जायचें? God, you are in charge of teaching my children. कित्याक तूं जावन आसाय इन्चार्ज भुरग्यांक शिकोवचो. And when you teach my children, केदाळा तूं म्हज्या भुरग्यांक शिकयताय, great shall be my peace. कित्याक म्हजी शांती वरती जावन आसतली. My सोरसपोर सरस्पोर आमच्या भुरग्यांक शिकयता. सरस्पोर आमच्या भुरग्यांक शिकयता की. भुरगीं आसत तुमकां? भुरगीं आसत हे कितली? तांकां शिकयता कोण मागीर? खंत करूंक आसा काय ना? खंत करूंक आसा की ना? हा, आता खंत आयल्यार काय करते? चिन दोन्ही भुरगीं तुका त्रास दितात तर काय करते? Good. So who are you, who is going to teach you, Baba? And will it bring great peace? Yes. And कोण then he तुमकां says, शिकयतलो? सरस्वर देव. ताचे 14, वरवीं 14. तुमकां शांती शांती काय म्हणटात, 14, शांतीची 14. भरती तांकां बघूंक मेळटली. In righteousness you shall be established. नितीवंतपणाचेर बुन्यादीचेर हांव तांकां थीर करतलो. He will bless you with righteousness. तो तुमकां आशीर्वाद आनी बसवलो नितीवंतपणाच्या. That means he'll give you his nature. तसो अर्थ तसो तो स्वभाव तो तुमकां दितलो. And in that nature you shall be established. त्या स्वभावांत तुमी पुनर्स्थापित जातल्यात. Thank God I'm in Mangalore, not in Bombay. हांव वर्गान दिता, हांव कोडियाळ आसा न्ही बॉम्बे. Because in Mangalore, your fridge has got a stabilizer. Fridge. आता हे आसा? ओके. आता हे सगळं आसता. मँगलोरान तशेंच. फ्रीज आमच्या बॉम्बे- स्टेबिलायझर. आमच्या बॉम्बेन कोणाकी गोतू ना what is a stabiliser. मँगलोरांत आमी फ्रीज Mangalore- TV Mangalore, stabiliser the use current will be करता. There आनी ताका अशें लागता ते बल्बा खाली एक फिलामेंट चलता ना जाल्यार तो असो चलता जाल्यार तो फुट्टा बसेल. फ्लक्वेशन फ्लक्वेशन जाता. Ah, that's called Fluctuate. For to keep it constant, what do you use? Stabiliser. So what will happen to you when God begins to teach you? केदळा देव आमकां शिकोवंक सुरू करता. He gives you his nature, तो ताचे स्वभाव आमकां दिता. And because of his nature, ताचो स्वभाव असल्या वरवीं you shall now आता तूं be established, means you shall be established. तूं You become like a establish stabilizer. पुनर्स्थापित जालाय. When the pressure comes, या थीर जालाय. You stop wavering because of the new nature that he has given you. तुज्या वयर दबाव येताना तुजे ते नितीवांचो स्वभाव असल्या वरवीं तूं पुनर्स्थापित जाल्ल्या वरवीं तूं ते ಒತ್ತಡ तसो काय म्हणटात कंट्रोल करूंक नियंत्रण करूंक शकताय. Again and again, again. ठीक आहे, उलय, तू उलय. मुदच बायकाची बॅटरी येतात तुझ्या वसाना. चार्ज कर ना तो. ना okay. Yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I just keep the battery here. Praise God. Praise God. What was I saying? Establish. Established. So if you have thought of the Lord, will केदळा you be stabilized or you will be fluctuating all the time? आमकां देव शिकयता जाल्यार आमी स्टेबिलायज जावन आसता की या So, तेणे तेणे so आलोक धरता. Imagine what should be my condition in the prison. तुम्ही एक कल्पना करा म्हजी परिस्थिती कशी आसली त्या बंदेंत. I was arrested in March Ama- 23rd आमी तर ट्वेंटी थर्डाक म्हाका अरेस्ट केल्लें मार्च. And it was 8th of August. तो ऑगस्ट आठवी तारीख आठ. I had been meditating on these verses. आमी ह्या प्रोसेसर आतां वचून जावन आसा. On the 8th of August, I wrote down on my diary, आनी ऑगस्टाच्या आठ तारखेर हांवें म्हज्या डायरींत बरयल्लें, "Great shall be my peace," great shall be म्हणजे शांती म्हजी वर्ती जावन आसता. because God is teaching me कित्याक His देव righteousness. देव म्हाका शिकयता कित्याक तो नितीवंतपण He's teaching me His स्वभाव ways. कित्याक तो ताची वाटो आमकां म्हाका He शिकयता. is revealing His secrets. तो म्हाका उगडापे करता ताचे गुट. He is giving me His wisdom. ताची जाणवाय तो दिता. And because of which I shall be far from oppression. ताचे वरवीं हांव दगदोण येता न्हू हांव तूं पयस आसतलोय. Baba, what is the meaning of oppression? Operation असो अर्थ कितें? Puja, even if you go and sit on the last chair, I can see still see you. What is oppression? Operation म्हळ्यार कितें? Operation is oppression. Operation. Press, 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 operation. Press. I gave you a hint. What is oppression? Oppression दगदवणी. Pressure, okay. Pressure, correct. But what more about pressure? Rajesh, ah. Being? Crushed by the problem. Okay. Oppression is oppression म्हणल्यार pressure continually applied from outside, try to gain access inside. कित्याक भायल्यान तो ओत्ताड दबाव निरंतर आसा कित्याक आमच्या भितर येवंक. Have you heard depression? तुम्ही ऐकायला की depression. There is oppression and then depression. Operation आणि डिप्रेशन. First comes oppression. पहिले आता operation. That person is still fighting back. तो व्यक्ती झुजता विरोध. When he gets into depression, केदळा तो डिप्रेशनाक येता, the person has no strength to fight back. तेदळा ताका झुजोंक ते बळ आसना सकत. The pressure has taken over his mind, कित्याक तो ओत्ताड ताच्या मनाचेर दबाव घालता. Has control over his mind. ताचे मनाचेर नियंत्रण घेता. That person speaks about defeat. तो सलोने विशयांत उलयता. That person speaks about suicide. तो जीवघात करच्या विशयांत उलयता. That person speaks about giving up. सोडून सोडच्या विशयांत तो उलयता. That person speaks about everything fear and worry. हरी एक भिरांत आणि खंती विशयांत उलयता. He doesn't have his mind stabilized. He is talking rubbish. कित्याक ताचे मन थीर नाटल्या वरवीं कितें तोंडाक आयलें तो उलयता. So first step is oppression कित्याक that पयले leads to depression. कित्याक पयले मॅट जावन तो ऑपरेशन बायलो तो दबाव ताचे वरवीं आमी डिप्रेशनाक वेता. Because you are established in righteousness, oppression has no access to you. कित्याक आमी नितीवंतपणा काल ते थीर जाल्ल्या वरवीं त्या ऑपरेशनाक बायल्या दबावाक आमचेर अधिकार ना. Because of God's righteousness, कित्याक देवाच्या त्या नितीवंतपणा वरवीं you shall not fear. म्हजें ते भिरांत ना. Because of God's righteousness, कित्याक देवाच्या त्या नितीवंतपणा वरवीं even terror कितेंय आकांत आसल्यार shall not come near you. आमच्या लागीं येना. So on the 8th of August, त्या आठ ऑगस्टाच्या आठव्या आठ तारखेर I wrote this verse, breaking into pieces, हांवें हे उतार कुटकेतान And declaring बरयले it. आनी उसारूंक सुरू केले परगटले that through Jesus, जेजू मुखांत्र righteousness has been established in my life. कित्याक देवाचें नितीवंतपण म्हज्या जिवितांत थीर जाला म्हूण. Oppression has no power to put pressure on me. कित्याक ते ऑपरेशनाक म्हजे वयर दबाव घालूंक कसलोच I अधिकार am ना. free from fear and worry. कित्याक त्या देखून भिरांती आनी खंती जावन म्हाका सुटका Even मेळ्ळ्या. terror cannot come anywhere close to me. म्हज्या लागीं आकांत बिलकुल येवंक शकना. 15, 15. Behold. Behold. Behold means behold म्हणल्यार to imagine, ते आमी एक कल्पन करचें जावन आसा, to see, तूं पळोवचें जावन आसा, to visualize, या दर्शन पळोवचें जावन आसा, to think. या चिंतचें जावन आसा. Behold what? कितें? They shall, they shall surely surely. So you see with your eyes तुम्ही त्या देखून तुमच्या दोळ्यांनी तुम्ही पळयतल्यात those things that are coming up against you की are coming together, organized. They are surely gathered. They are surely united, and they are all coming against you. तुझे विरोध ते सांगाता मेळोवन हरी एक तुझे विरोध ते येतले. But, पूण but पूण not by my God. Not by me. So this problem that is coming against you हे कितें तुझे विरोध कितें पुरा समस्या येतात has not been planned by God. ते देवा तावन न्ही येवचे ते. They are planned by devil to destroy you. कित्याक ते देव सैताना जावन येवचे जावन आसा तुझ्या नासा खातीर. But पूण God is on your side. देव तुझ्या सांगाता I आसा. said God is on your side. हांव सांगता देव तुझ्या I सांगाता said आसा. God is on your हांव side. सांगता देव तुझ्या सांगाता आसा. Even when I'm saying God is on your side, you're still, oh my God. हांव सांगून आसा देव तुझ्या सांगाता आसा म्हणटा आनी की तुमी सांग हो my God. I was jumping with joy. हांव ते दाड आसा आनंदान उडी मारली. He's saying, whosoever कोणी Whosoever, कोणी whosoever कोणी shall gather together, सांगाता मेळ्ळ्यारी even if they come together and they've got one vision, one mission to destroy you, that's not come from me. And even if they gather together, सांगाता Against you. मेळून आयल्यार तुजे विरोध आयल्यार they shall surely fail खंडीत and जावन fall only for your sake because I'm with you. Ah. कित्याक अरी एक विरोध Oh, असल्यार Jesus. Hallelujah. I was rejoicing and I wrote that day on the 8th of August and I said, wow, Lord, even though I'm innocent, but now the whole state has accused me for murder. And everything they want to prove that they are right. But Lord, you are on my side. And if you are on my side, you are more than enough than anybody. Even though there's an army on the other side and you are on my side, you are more than enough for me. I have no more care, no more worry, because you are on my side. And you promised me, even if they gather together, even though I have their best plan and best secret mission, it will surely fail only for my sake. God will make them fail. देवाचे उतर सांगता कोण तुजेर आक्रमण करीत 16, जाल्यार 16. म्हजो आतां तूं आसो ना जो तुजेर आक्रमण करता तो तुजे मुखार पडतलो म्हणटा. एक वेळा सत म्हाका कळीत जालें हांव खंयचेय विरोध ताणें म्हजे विरोध कितेंय पास म्हणल्यार हांव धैर्यान आसलो कित्याक देवाचे उतर सांगता तूं तूं हांव तुजे सांगाता आसा तुका तांचे वरवीं कितेंच करूंक सांगचें ना कित्याक तुज्या विरोध आडतले तुजे मुखार पडतले म्हणटा. त्या देखून हांव त्या वेळार संतोशान आनी आनंदान आसलो. The enemy gets access when you start worrying. केदळा आमच्या दुस्मानाक आमच्या जिवितांत येवंक वाट उक्ती जाता म्हणल्यार केदळ आमी खंत करता When तेन्ना the pressure comes, you open your mouth and you start speaking negative words against your own self. केदळा आमच्या जिवितांत ಒತ್ತಡ दबाव येता तेदळ आमी नकारात्मक उतरां उलयता तेदळ When the आमचो pressure नाश comes- आमी आराम करता. When केदळ the pressure comes, केदळ तो ಒತ್ತಡ दबाव येता and if you can't speak faith, जर तर तुमी बावार्थ उलयनात shut your mouth. ताच्या बदलाक तुमी तोंड दांपा. Mm. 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 Open your mouth. Mm. उक्ते करनाकात. Mm. हम्म. If you have to open your mouth, open your mouth and speak his promises. जर तर- Otherwise, shut your mouth. जर तर तोंड उक्ते करतात ताची भवसाणी मात उलया ना तर तुमचे तोंड दांपा. Shutting your mouth is more powerful than opening your mouth and speaking unbelief. It will kill you. कित्याक Now tell me honestly, how many times have you shut your mouth and how many times have you opened your mouth and spoken unbelief? कित्याक तोंड Which one? दामचे आतीक वर्ते बळादीक जावन आसा कित्याक आमी नकारात्मक उलोवच्या की वर्ते जावन आसा आमच्या जिवितांत कितले फावटी आमी तोंड उक्ते करून नकारात्मक ह्या देवाच्या उतरा विरोध असले उलयता. So whatever crisis you have been going through, जावंक पुरो खंयचीय समस्या तुज्या For how many जिवितांत years? आसा कितले वर्सां. 18, 20 years. In 18, 20 years, you have been opening your mouth and speaking about what you are feeling. And yet you are telling God, where are you? Listen, you are taking a gun and firing this way for 18, 20 years. Do you expect God to break through, give you a breakthrough? So who is your biggest enemy? Your own tongue. अठरा वीस You जावन understand? कितें उलोवन आसाय तुका खाले बोगता तेच तो उलोवन आसाय तुजो Before- व्हडलो दुस्मान कोण तुजीच जीब. Before this retreat gets over, you yourself will say, in the coming days, train your tongue to speak what he has promised you. I'm not going to pray. You're going to learn. You're going to do. And out of your mouth will come on Friday, hey, I ate everything. No asthma, no allergy. Everything is over because you're learning how to fix the devil at his game by now using the tools of heaven in the right way. Soldiers, shall we fight? Good. I'm going to teach you, but I'm not going to fire my gun. You got a gun? Your Gun. Tongue is your gun. Show me a gun. I say, asa, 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 only asa. Now begin to use the tongue. Okay? आता तुवें कितें करूंक आसा तुज्या तोंडांत ही जीब म्हणल्यार गन उपयोग करून देवाची बसावणी उलोवंक आसा तुज्या समस्याक आसता माग न्ही तुजे समस्ये हेच्या वरवीं तुज्या जिवितांत तें बरेपण पळोवंक मेळटा. What do you think would have been my condition, Baba? Innocent, in the prison for preaching the word of God and saying 20 years, 23 years locked up in a room. What do you think will be my condition? How much do you think there will be oppression? How quickly I should go into depression? And with the background of having depression, with the background of having going to the psychiatrist, what should be my condition? I should have been lost, totally lost. But God's word kept me going, and it is only the grace of God, the faith of God, the joy of God that is my strength. So, soldier, are you going to be a believer or a beggar? Sure. I want to see on Friday with evidence the head of Goliath. Because I want to teach people, you don't need a preacher to pray over you. You need to learn from a preacher how to exercise your authority, have intimacy with God, and that intimacy with God will kill every demon that is torturing you for years. Rajesh, do you want to be prayed over or do you want to learn yourself? Or next time, again call the preacher. Hey, he's come again. Do you want to be a beggar or a believer, Baba? And remember, every word in the Bible is a word of prophecy. If a man gives you a prophecy, that can go wrong. But this one can never go wrong. So now, yeah, go ahead, translate that, Baba. तुज्या प्रेज गॉड तुज्या जिवितांत हांवें मागचें न्ही हांव कितें हांगा शिकयतां तें तुजे जिबे वरवीं उलोवन तुज्या जिवितांत तुवें कार्य रुपाक घाली जें कित्याक आमची जीब जावन आसा एक गन्ना बरी देवाचें उतार जावन आसा ते बुलेट केदळा ते तूं उपाय करताय देवाचें उतार उलयताय तुज्या जिवितांत आसलें बरेपण तूं पळोवंक मेळटाय. म्हाका जाय लोकांनी हांवें येवन तांचे पासून मागचें न्ही तांकां कशें मागाचें तुमी देवाच्या ते अन्य संबंद आसल्या वरवीं तुमच्या जिवितांत कसलें पुरा बरेपण जाता म्हणल्यार हांव तांकां शिकोवन दितां त्या प्रमाणे तांणी खंडीत जावन तांचो अधिकार आनी भावार्थान तांणी जियेल्यार आनी भावार्थाची मेटां काडल्यार तांच्या जिवितांत तें बरेपण तांकां पळोवंक मेळटा. Rajesh, I'll give you my story, हांव तुका म्हजी काणी सांगता which will help you. तुका एक कुमक करता. From my house to the place where I used to go to listen to the word was 45 to 50 kilometers. म्हज्या घरा धावन देवाचे उतार आयकाचे जाल्यार त्या गांवा त्या जाग्यार पावाचे जाल्यार 45 जावन 50 किलोमिटर पयस आसा. 7 o'clock used to be a mass, 7 वरार मीस and it would get over at 8:30 or 9. 8:30 या 9 वरां भितर जाता. From 7 o'clock to 8:30 or 9. 7 जावन 7:30 8 In या 9 that, आनी त्या there used वेळार to be 1 hour of sermon, तातूंत एक घंटो सरमाव whatever the gospel is. कितें देवाचे उतरा वयर. So I used to go over there, हांव ते येतालो and after the mass, आनी मिसा उपरांत they would be praying over. ते मागणें करताले माथ्यार हात दवरून. So might be there are six or seven of them. ते जावन 6 या 7 जाण आसतले. And priest, the father would say, go to one person. पाद्राप सांगतालो एका व्यक्ती लागीं वसा. Do you know how many people I used to go? तुमकां कळीत आसा की हांव कितल्या सांग लागीं येतालो म्हूण जाणां लागीं? One person or all the seven? एकी ते आसलेले सकट 7 जाणां लागीं. Muna, Muna. Seven ने 14. एक पिढी झाले, my second round येतो. 7 न्ही साताचे डबल म्हळ्यार एक पटी जाले परत सेकंड ट्रीप येतालो 14 पटी. So one of the ladies saw me एका स्त्रियेन म्हाका पळयलें and she said, I saw you in that queue, this queue, this queue. ती म्हणाली हांवें त्या लायनीर ह्या लायनीर तुका पळयला म्हणाली. How come you are coming again and again? करत परत परत कित्याक तूं येताय? I told her, हांवें तिका सांगलें where do you stay? खंय तूं रावताय? Close by. तूं लागीं आसाय. I stay 50 kilometers. हांव 50 किलोमिटर जावन पयस I आसा. come once a week. हांव हप्त्यांत एक पटी येता. That was Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. ते Sunday, Monday. And if at all I'm not able to come next week, I've already taken one week in advance. कित्याक एक हप्तो येवंक जायना जाल्यार पयलींच हांव एडवान्स बुकींग करता. Because in my mind it was, the more they pray over me, my job will be done. म्हज्या मतीर कितें म्हळ्यार कितले चड हांव मागणें करता ताच्या वरवीं म्हजें काम बरें तरेन जाता म्हूण हांव चिंतालो. And I'm only like this, nobody else is thinking like this. म्हज्या बरी कोणी अशें चिंतिनात, हांव मात एकलो तसलो. तू काल चिंतोलय फोटी मार नका. तू काल चिंतोलय सत्य सांग. एक एक पट येतलो लायन. हा, एक पटी येतोलो न्ही लायनी. हय. कित्याक येतोलय? हांव मागल्यार बरें म्हणून. So God began to teach me and said, देवान म्हाका शिकोवन दिवन शिकोवंक सुरू केलें. It is not wrong to go and ask somebody for prayer. Sorry, it एका is good. एकामेका लागीं आमी मागणें इसाचें सूख न्ही. But you will be in that bondage forever. तर तुमी तंदुंत आसल्यार त्याच बॉन्डेजीर आसतल्यात. Your daddy bought a car for you. Sorry. Her daddy brought a brand new car for her. तुका एक बरें नवें कार हाडलें म्हणजे दिया. Will you go for driving license or you will take me as your driver? तूं ड्रायव्हिंग क्लास शिकताय की वचोन या ड्रायव्हराक दवरताय? You won't take me as a driver? आपाक दिवंक पडटा म्हणून. Because of the salary or you want to learn? What if you have a good driver? Will you keep a driver or will you also learn? Why do you want to learn? Okay, you drive, but you got a good driver. No, why you want to learn? Because in emergency, the driver will going home. That time you'll call him or you want to learn driving. So why are you come here? जर तूं कित्याक हांगा आयलाय? आमकां ड्रायव्हर करूंक हॅट हांव येना तुमच्या वटेन ड्रायव्हिंग करूंक. You are here to learn your own driving. कित्याक तुमी हांगा कित्याक आयल्यात? तुमी खुद्द जावन ड्रायव्हिंग करूंक शिकोवंक. So God began to teach me. कित्याक देवान म्हाका शिकोवंक सुरू केलें. I had a recorder, कित्याक म्हणजे ते एक रेकॉर्डर असले पयलें. That is a cassette recorder. ते cassette recorder, Walkman. She doesn't know what is Walkman. You are not seen, you have seen me. I am man and I am walking. Walkman. So I'm Walkman. But I'm walking with a tape recorder so small, which is connected here and there's a headphone. That's why I'm a Walkman. You don't have to hold a big radio in your hand or stereo in your hand. It's a small gadget like. But in that Walkman, there was a recorder. त्या वॉकमॅनान कितें आसलें म्हळ्यार रेकॉर्ड करची एक वेवस्था आसली. So I searched in the Bible all the passages where Jesus doing miracles. अरी एक अद्भुता केली जिजून, अरी एक हांव सोदतालो. Jesus casting out demons. दे जिजू सैतानाक धांवडयतालो. I recorded 45 minutes of reading with my own voice. म्हज्यात ताळ्यांत हांवें ते उलयलेले हांवें रेकॉर्ड केल्ले 45 minutes. And then I put the headphone. आनी ताच्या उपरांत ते हेडफोन hear. घालतालो आयकोंक. Before the cassette could get over, केदळा ती कॅसेट मुग्ध जाताली ताच्या पयलें I would start vomiting. हांव ओंकतालो. And every time I would vomit, केदळा ओंकतालो, there was no food, ते न्हू खाण नाटलें. But a sticky thing would keep on coming out. एक तातूंत खाली स्टिकी एक वस्तू भायर येताली. White like spit, लायक ते आमी थुकता पळय ताच्या बरी. like phlegm. Flame ते काय म्हणटात, कफ कफ. Ah, cough, but it is not cough. Cough. It is white something colour, white colour connected to demonic powers. Demonic power ते white spirit. So it went on for 6 months. अशे 6 महिने अशेच जाताले. But as I kept on doing again and again and again, the understanding of the word became very strong. केदळा हे परत परत केल्ल्या वरी म्हाका देवाच्या उतराची समजणी चड आनी चड बरी मेळूंक सुरू जाली. So then I began to think. तेन्ना हांवें चिंतूंक सुरू केलें. Seven prayed, sorry. Seven people prayed over me. 7 जाणांनी म्हजेर मागलें. I went second service, हांवें परत परत दुसऱ्या पटी गेलो. But nothing happened. कांय जावना. I heard the word केदळ हांवें देवाचें उतर आयकलें and kept on thinking what I heard. आनी कितें हांवें आयकलें तें चिंतूंक लागलो. It would always manifest. तेन्ना म्हज्या जिवितांत तें पळोवंक मेळ्ळें. That day I began to learn. तेन्ना म्हाका कळीत जालें. If I get this word inside me, जर तर हे उतर म्हजे भितर घेतल्यार, that word has power त्या उतराक सकत आसा to deliver me. तो म्हाका सुटका दिवं. So I was set from a bondage हांव एक त्या बंधनेन आसलो. No more running after man of God, आणि देवाच्या मनशा फाटल्यान धांवचो ना, but running only after God. हांव देवाच्या उतरा फाटल्यान, देवा फाटल्यान And running धांवतलो. After God means running after His word. देवाच्या फाटल्यान धांवचें म्हळ्यार ताच्या उतरा That is फाटल्यान why धांवचें. people who come to me त्या देखून जो कोण म्हणजे ते and येता they say, आणि म्हणटात, I tell them, I'll give the recipe, हांव तुमकां रेसिपी दिता, I will pray with you, हांव तुमच्या संगाता मागता, but I'm not ready to pray for you हांव तुजे बसत मागूंक तयार or ना pray on you. आणि तुजे वयर मागूंक हांव तयार You ना. have to learn तुवें शिकोवंक आसा to destroy नाश करूंक what is coming against you. कितें तुजे विरोध येता ते. Did you learn, Baba? तुमी शिकले? Or you want me to pray for you? हांव मागाचे. Pray on you. You will do that? Yeah, that's the soldier. That's the advantage of having the youth in the meeting. They say, "Don't do that. You teach me. I want to fire my own gun. Because once I learn to fire my gun and I destroy it, now I can go and set others free." Praise God. Praise God. Can we have a little extension? We'll finish this and then we can have a break. Because tomorrow, by the time we go, the that continuity will not be there. Please, should I kneel down and ask for permission? Okay. Behold, Behold, again God is saying, begin to imagine, परत begin to सांगता, visualize. Visualise कर या कल्पन कर. I have created a blacksmith. इंग्ल्याचो उजो फुंकूंक आपल्या उपयोग पडटा ते हत्यार करता लोहाराक हांवें रचला लोहार. I have created a blacksmith. हांवें लोहाराक हांवें रचला. So from the time I met this lawyer, केदळ हांवें त्या लॉयराक हांव भेटलो, even today I never call her by her name. हांव तेच्या तिका तिका नांवान आपयना. I tell her, "You are my Lord's blacksmith for me." तूं म्हाका देवान दिल्लो एक ब्लॅक स्मिथ लोहार जावन And I आसाय. explained to her why I'm calling her that. हांवें ताका समजणी दिली हांव I कित्याक said, तुका लोहार when आपयता you म्हणून. were going to law college and you were studying, God had put you there to fight my case. कित्याक देवान तूं त्या लॉ कॉलेजींत कॉलेजींत शिकोवंक गेले म्हळ्यार म्हजे केस झुजचे पसून. So when you are learning your law, केदळा तूं तुजे लॉ शिकतली, God gave you the power to blow the coals in the fire. देवान ती इंग्ल्याचो उजो फुंकूंक तो सकत दिल्ली. Then you put an iron, small piece of iron, आणि एक ल्हान लोंगडाचो कुडको, make it red hot, ते तांबडे करन, and with the iron, with the hammer you forge that steel, त्या मोर्तेल्यान तूं मारता मारन, and you make that scrap steel into a weapon. तातूंत एक आयुध आमी तयार करता. So you are the one तो तूं जावन आसाय who is going forth, bringing forth a document, तूं जावन आसाय म्हजे वयर आसले ते document, an instrument or a document or a weapon आनी weapon for my God's work. देवाच्या कामा खातीर. Now that's not all. Sorry, That is not all. तितले मात्र न्ही. God is saying, I have also created another person, हांवें अनेक व्यक्तीक रचला, the waster, तो वेस्टर विद्वांसाक, to destroy. कित्याक नाश करूं. So I said, "Can you tell me, Lord, why these two different people?" कित्याक हांवें देवा लागीं विचारलें कित्याक दोन वेगवेगळे व्यक्ती? He said, "It's simple. एक सिंपल सादे. The blacksmith can only create a weapon. लोहार फकत खाली हत्यार तयार करता. So the blacksmith created a gun लोहार खाली गन तयार करता and he created some bullets. आणि थोडे बुलेट तयार करता. But I've also created a warrior who will take that gun and press the trigger." हे ट्रिगर दमोंक एक झुजारी हांवें तयार केला. If, trigger दमोंक. if God has created a weapon तर जर तर देवान ते हत्यार तयार केला and there's no soldier to press the trigger, जर तर ते दामोंक ते सैनिक ना तर the bullet is not fired. कित्याक ते बंदूक असले गुळे वचनात. So will that what is troubling you be destroyed? कित्याक तुज्या जिवितांत कितें तुका समस्या हाडून ते नाश So करचे. I wrote on the 8th of August, हांवें ऑगस्टाच्या 8 तारखेर बरयलें, I thank you, Lord, for my blacksmith म्हज्या लोवरा खातीर हांव तुका अर्गां दिता, who has created a document in my behalf. कित्याक म्हजे तर्फेन ताका ते डॉक्युमेंट तयार And करूंक I आसा thank केलाय. you that you have created the judges आनी त्या जजा खातीर हांव तुका अर्गां दिता, who will use that document ते ते डॉक्युमेंट ते उपयोग करून which my blacksmith has created कितें म्हज्या लोवरान तयार केला. And use it against all false accusation कितें म्हणजे विरोध कितें आसा पुरा अपराध कितें आसा तें and nullify all its claim against me. आनी म्हजे विरोध असले पुरा ना करूंक नाफाव करूंक. And because of these two people working on my behalf, because of you, कित्याक तुज्या वरवीं हे दोग व्यक्ती म्हजे तर्फेन काम करच्या वरवीं the result is ताची फलितांश verse number 17. सतरावी जावन आसा. The result is ताचे फलितांश जावन आसा now no weapon formed against me by the enemy, तुजे विरोध वापरून गेले खंयचे सातेर which is दुस्मानांनी against me, तुजे विरोध केल्ले हातेर shall prosper. सुफळ जावचें ना. And every tongue that rise up against me तुका गुन्यांव करता ती हरी एक जीब in judgment you shall condemn. तूं पटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. On that day, आनी त्या दिसा I was questioned and questioned and questioned and questioned for more than 2.5 hours, 3 hours, and I was drilled that I actually fainted, and they had to give me a break for 15 minutes. तांणी म्हाका त्या दिसा दोन या एडेच घंटे सवाला वयर सवाला सवाला तांणी म्हाका दिल्ली. ताच्या उपरांत म्हाका तांणी 45 मिनिट्स ब्रेक दिल्ली. Because I fell down, I fainted म्हाका हांव त्या वेळार पडलो आयकोन आयकोन त्या त्या- त्या देखून under pressure, त्या दबावा वरवीं ओतडा वरवीं and they gave me a break of 15 minutes. म्हाका 15 मिनटां तांणी ब्रेक दिल्ली. My lawyer came and said, "You have done it well, just hold on for some more time." तर म्हजो लॉयर म्हजी लॉयर येवन म्हणाली तुवें एक बारी बरें केलें आनी की इल्लो वेळ अशेंच मुखासून व्हरू. And then after half an hour, they finished my questioning. म्हणजे अर्धे घंटे उपरांत किती सवाला पुरा मुगदाली तांची. Now the prosecutor who had accused me of this, he came. कोण म्हणजे प्रॉसिक्युटर म्हणजे विरोध आसलेलो तो आयलो. And he was demanding severe to severe to severe punishment. तो म्हणजे विरोध कठीण कठीण शिक्षे विशयी सांगू लागलो. He spoke for more than 1.5 hour, 145 minutes, accusing me for so many things. देड या 145 मिनिट्स म्हणजे विरोध तो तूर दुसरो उलयतालो. There was a translator who was translating. तो जो व्यक्ती ट्रान्सलेट करतालो translate. So I told that sister, I don't want to hear the translation. कित्याक म्हाका ट्रान्सलेशन ते आयकोंक नाका. So whatever he's saying is accusing me is actually all false accusation. कित्याक तो कितें सांगून आसा हरी एक ते फटकिरी जावन आसा. So I don't want to hear it. त्या देखून ते म्हाका आयकोंक नाका. So I put my head down म्हणजे हांवें तकली बागयली. And two hands were on my head. दोन हात म्हज्या माथ्यावयर धरले. And underneath, I was speaking this verse. हांवें ताच्या भितर हांव ही उतरां सांगतलो. Every tongue that shall rise against me in judgment, I shall condemn. This is what God has given me the authority. कित्याक तुका गुन्यांवकार करता Put it up, ती put it हर up. एक जी फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतले हे सरस्पत सेवकाचे सुभाग. Put that 17th verse up. म्हजे वरवीं तांकां सोडोवन मेळटली And म्हणटा this सरस्पर. is the heritage of the servants of the Lord. हे सरस्पराच्या सेवकाचे सुभाग जावन आसा. And the righteousness is of me, says the Lord. आता म्हजे वरवीं तांकां सोडोवन मेळटली म्हणटा सरस्पर. I did not know that time, म्हाका त्या वेळार म्हाका ते कळीत नातलें. but I was practicing this scripture, पूण हे अभ्यास करताले हे उतार. Keeping my mouth shut म्हणजे तोंड हांवें दंपलें and believing that God is fighting my battle कित्याक देव म्हणजे झूज सुचता म्हणून and not accepting any lie of the devil, आणि खंयचेय फोटीक हांवें म्हजे भितर येवंक सोडूना सैतानाच्या condemning every false accusation. गुन्यांवकार करते हरी एक ती फटकिरी जीब. And I said, "Lord, this is my heritage, कित्याक म्हणजे हे भाग जावन आसा. This is my birthright, हे म्हणजे एक हक्क जावन आसा. And this is what you have given me, हे कितें तुवें म्हाका दिल्लें जावन आसा. And this is the righteousness of God." हे जावन आसा देवाचें नितीवंतपण. So after some time, तितलो इतलो वेळा उपरांत my lawyer tapped me लॉयरान म्हाका थापडलें and said, "I don't want you to go into worry. हांवें ताका तो म्हणाले तुवें खंत करची गरज ना. I don't want you to go into depression. तुवें डिप्रेशनाची ना गरज ना. I know it's a long train, म्हाका कळीत आसा एक लांबायचे पॉयंट जावन आसा. But I want to tell you, पूण एक सांगता तुका this train does not have an engine." कित्याक ह्या ट्रेनाक इंजीन ना. Do you know what it means? ताचो अर्थ कितें कळीत आसा? Whatever is accusing you, कितें पुरा ताच्या विरोध तांणी सांगून आसात, he has not presented any witness or document to prove his accusation. कितें तांणी सांगतात खंयच्या की तांच्या लागीं साक्ष ना. And whatever he has accused you, कितें I have every document to prove your innocence. हरी एक कितें तांणी सांगून आसात ताच्या विरोध म्हजे लागीं हरी एक डॉक्युमेंट आसा. So I don't want you to worry. त्या देखून हांवें खंत करची गरज आसा no. You are on a strong line. तूं मजबूत स्थितीर आसाय. Then her turn came. केदाळा तांचो वेळ आयलो. For every accusation, she started giving evidence after evidence, and she spoke for 40 minutes. हरी एक ताच्या विरोध उलयले, हरी एकाक तिणे एविडन्स साक्ष दिली. Then the judge said, आणि निमाणे न्याय करताना म्हणलें, "Tomorrow at 5:30, we'll give you the judgment." फाल्यां 5:30 वरार ताचे न्याय तीर्प दितले हांव. What do you think will happen in that next 24 hours? त्या 24 वरार कितें जातलें तुमी चिंतात जाते आसतलें जावन आसतलें? If the judgment comes for me, I'll be set free. जर तर म्हजे तर्फेन आयल्यार म्हाका ती सुटका मेळटा. If the judgment doesn't come for me, जर तर म्हाका ती म्हजे विरोध आसा, I might be in the prison for 7.5 to 8 years because that's what the prosecutor was demanding. 8 years severe punishment with all the expenses of the court and everything to be paid by me. कित्याक 7 या 8 वर्सां म्हाका थंय रावंक पडटलें आनी हरी एक ताचे कर्स कठीण आसले हरी For एक the, बरोवंक for the पडटलें. Investment, whatever they bore the expenses, everything I have to pay, it would be more than 50 to 60 lakhs. जावंक पुरो इतले पुरो कर्स अंदाज 50 जावन 60 लॅक्स म्हणसर ते बरी जे आसले. So do you understand what was the intensity of that pressure? तुमकां कळीत आसला की त्या ಒತ್ತಡचो कितलो प्रमाण आसलो म्हूण त्या वेळार. What I had written on the 4th of August 24, केदळा हांवें फोर्थ ऑफ ऑगस्टार कितें बरयल्लें, on the 20th of May 25, exactly what was written, which I was practicing every day, preaching to myself, on the 20th of May, everything happened as it was written in my notebook. हरी एक कितें बरो बरयल्लें, हरी एक कितें म्हज्या जिवितांत 28 मे हरी एक हांवें तें बरोवन दवरलें जावन आसा म्हज्या जिवितांत जाल्लें. So it is not a fluke game. त्या देखून एक फ्लूट गेम न्ही. You play the game with the skill of God, त्या देखून आमी ते स्किल आमी उपयोग करूंक आसा देवाचे skill, with the faith of God, ते भावा देवाचे भावार्थ practice it. आनी अभ्यास करूंक आसा. And when you know God personally, केदळ आमी वैयक्तीक रितीन ताका जाणा जाता, even though you have not seen Him, जावंक पुरो आमी ताका पळोवंक ना, you will stand in awe. You will stand in awe of Him. तूं ताच्या मुखार रावतले right. And that's exactly what happened. तेच जावन आसा तेतले जाल्ले घडीत. In the midst of the storm, त्या वादळा मध्ये the disciples were totally शीस broken. शीस तुटले. They woke up Jesus. तांणी जिजू कुटयलो. Jesus got up, जिजू उठलो, spoke to the storm, आणि त्या वादळाक उलयलो, spoke to the wind, वाऱ्याक उलयलो, spoke to the waves. ल्हारांक उलयलो. Be at peace. शांत जा, चुप राव. Instantly, everything was at peace. तक्षणच सरी एक शांत जालें. When the disciples saw what happened, केदळा शिशांनी ते पळयलें कितें when the जालें, disciples saw what happened, कितें शिशांनी जालें ते when पळयलें, the disciples saw, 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 saw what happened, कितें शिशांनी कितें पळयलें, they said these words. तांणी ही उतरां म्हणली, What kind of a man is he? कसलो मनीस जायत? Even the wind and the waves, they follow him, they obey him. वारें आनी वादळ सयत ताका ताच्या उतरां खाल जातात. So, in the storm, त्या वादळांत God is not only going to bring you out, तुमकां त्या वादळांत भायर हाडचें मात्र न्ही, but before He brings you out, त्या भायर हाडच्या पयलें it is a season where God is going to reveal to you His character. तो वेळ जावन आसा देव कोण म्हणलो ताचे कॅरेक्टर स्वभाव दाखोवचो So, the वेळ जावन next आसा. time you are in a storm, केदळा तुमी त्या वादळांत आसतात, you got to ask God, तुमी देवा लागीं इसारा, God, I'm so excited. हांव बरी आकर्श आनंदीत आसा It's a उत्तेजीत आसा season of preparation. कित्याक हो तो वेळ जावन आसा तयार असो And you're going to reveal to me तूं ह्या वेळार म्हाका उगडापे करतलो your new character, तुजे नो ते नडते which I don't know. कित्याक म्हाका हें कळीत ना Now, even if Jesus had to say, पूण जावं पुरो जेजून अशें सांगलें I've got power and authority over nature, हांवें ह्या म्हज्या सर्वाचेर म्हाका पृथ्वीचेर हर एक म्हाका अधिकार आसा would the disciples understand it? शिसांक ते जाणा जाल्ले या कळी जाल्ले No. ना But in the midst of storm, पूण त्या वादळा वेळार Jesus did not say, I've got power over the wind and the waves, जेजून सांगू ना म्हाका वाऱ्या वादळा वयर अधिकार आसा म्हणून but he showed them. पूण ताणें दाखयलें And when he showed them, आनी ताणें दाखयलें did the disciples see it? शिसांनी पळयलें So, which one is better? खंयचें बरें To have a knowledge in the classroom or have knowledge in your experience? आमकां खाली नॉलेज खाली क्लासीचे जाय की या अनुभवान जाल्लो तो नॉलेज जाय So, Baba, you want to only study the teaching by writing on the notebook or this 4 days or 5, 4 days, what is there, you want to experience it. That's a soldier. That's what it should be. Lord, I've got a problem देवा and I've म्हाका not come here समज to solve my problem. I've come here because I want to know you, who you are, not about you. हांव म्हज्या जिवितांत समस्या आसा समस्या खातीर हांव हांव येवंक ना हांव आयला तुज्या विशयांत न्ही तूं कोण जावन आसा म्हणून जाणा जावं So now when you're fighting the battle, will you help your auntie also to fight her battle? So will I get a bonus? I will not only get see this victory, I'll get that victory as well. तुज्या झुजा सांगता तुज्या आंटी की तूं कुमो करताय तुझांत हांव म्हाका हे दोनी तुज्या जिवितांत जाल्लें पळोवंक जाय आता पहिल्याचे की नीट असा आता पोटलून धरता की ना पहिलो असो आलो तर हलतेच जायनासलें ना आता असो एक्सप्लेन इन कोंकणी समजलें तिका No, he was bent, no. आं, पयलें तूं बोगो नासलोय So the chest would not वय अर्दे अशें धरूंक जायनासलें पोटलो न्हू असं असं आसलो ना. असो आसलो आता नीट झाला आतां ना नीट जाला न्ही look at the smile, look at आता नीट झालं की ना नीट जाताना आता बरे घट्ट करतो रंग पळस जाता न्ही माय आप जाता की ना आपाकलंच दिसलं प्रेस गॉड प्रेज गॉड हांव ल्हानपण केदाय मस्ती करना प्रेस गॉड या की जोंक कोणाकी क्वेश्चन आसा जाल्यार विचार की कोणाक काही सवाल आसात आता विसरणार ना मी पाला विसरता आता विसरला आमी शिरपोंक वता कित्याक तुका विसरला तुजे आन्सर हे 2 मिनटां एंड जायना चला उभा राहा उबे रावया Violet. Make a prayer of thanksgiving. अर्गान तुका बाप्पा, अर्गान तुका पुता, अर्गान तुका पवित्रत्म्या मोगाळा बाप्पा. आयच्या दिसा सकाळ तावन आतां मुसर तुवें आमकां तुज्या उतरा द्वारी तुका कशें जाणा जावचें, जानवाय म्हळ्यार कितें हाचे विशयांत जायतें आमकां शिकोवन दिलें. तशेंच वादळा मदें आमी कशें तें वादळ पुड करचें ताचे विशयांत आनी वादळाक आमी कशें उलोवचें हाचे विशयान तुमी आमकां शिकयलें. त्या खातीर अर्गान दिता बापा. हें हांव मागणें करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. अर्गान तुका बापा. आयच्या दिसा हांगासर तुवें आमकां तुज्या कशें तुज्या उतरा द्वारी दोशी केलाय, तशेंच हांगा आमकां सगळ्यांक आमच्या आमकां जेवणांनी दिवन ददोशी केल्ल्या खातीर तें जेवण कोणें तयार केलां आनी तशेंच ह्या जेवणान कोणें पुरा हेल्प केलां तांचे खातीर हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नवी, आमेन.